Илгэни эргитээри этиҥнэр этэллэр Ааспыт кэрэтийэн көстөрүн мин итэҕэйэ саныыбын. Ол бүгүҥҥү хартыынаттан тугунан да уратыта суох курдук устан ааһар олохтон дьиктитэ диэн бытархайдар, түһүүлэр уонна тахсыылар суолтата суох үөрүүлэр уонна хомолтолор кэми-кэрдиини кытта сүтэн, өлбөөдүйэн баран аҥардас боччумнаахтара эрэ иҥнэн хаалалларыттан быһыылаах. Күн-дьыл сиидэтигэр сөҕөн хаалбыт түгэннэр, бэлиэ уларыйыылар суолталаахтар история буолаллар. Сэбиэскэй ыччат бары көлүөнэтэ история халыҥ туомугар кэрэ-бэлиэ страницалары суруйбута. Бүгүн бэчээттэнэр дьоҕус сэһэҥҥэ Аҕа дойду Улуу сэриитин тыйыс сылларыгар Саха сиригэр тыыл үлэтигэр сылдьар ыччаттар, комсомолецтар уонна коммунистар бэйэлэрин харыстаммат үлэлэрин, хоту-курааны кытта охсуһууларын, кинилэр үөрүүлэрин уонна хомолтолорун, кэрэ майгыларын, дууһаларын иэйиитин арыйан көрдөрөргө соруннум. Сэһэн геройдара бүгүҥҥү олох үөһүгэр сылдьар билиҥҥи аҕа саастаах дьон. Эдэр сааспар эрэллээх аргыс сүбэһит буолбут Ленинскэй комсомолум албан ааттаах алтуон сааһа туолуутугар аныыбын. Автор Уот кураан саба сатыылаан турар, арҕааттан ааһан араҕан биэрбэт курас тыал уҥуох ытыһынан сир ийэ сиигин симэһинин ньылбы хотон ааһар. Алаас саҕатыгар турар кырдьаҕас хатыҥ сэбирдэҕэ уолбут ынах синньин курдук харбыйан түспүт. Лоҥкур тииттэр лабаалара ас көрдүүр дьүдэх оҕолор тарбахтарыныы кубарыйа иинэн хатан барбыттар. Күөрэгэй чыычаах ырыатын оннугар аата-ахсаана биллибэт аһыҥка кынатын сыыбырҕас, оботтоох тыаһынан туолбут, туоххаһыйбыт алаастар үрдүк хордоҕойдоро түүн буолла да диэннэр сөрүүдүйэн көрбөттөр, сип-сибилигин оһохтон тахсыбыт чугууну хаппахтыы уурбут курдук буһурук түүннэр дьон утуйар уутун көтүттүлэр. Ыанньык ынахтар алаастан тахсар сиикини, маары, өрө батан иһэннэр сайылыктарын диэки таҥнары хайаан киһи уйулҕатын кутун-сүрүн хамсатар гына хобдохтук ис-истэриттэн мэҥийэн туран маҥыраан лаҥкынаталлар. Ханнары бэрт ыраах эбэтэр чугас турбут уоттар буруолара сорох сарсыарда күнү көрдөрбөттөр, умайбыт сир сыта киһи күөмэйин кычыгылатар, тыынар салгынын кыаратар, Тыал хоту үүрүллэн кэлбит хоруо халлаантан таҥнар саккырыыр. Бу сай ортото. Бу сэрии буолбут иккис сайына. Дьон кыайар-хотор эдэр чэгиэн өттө сэриигэ барда. Сайылыктар оҕо чаҕаархай саҥатын, кыыс лыҥкынас күлүүтүн истибэт буоллулар. Арай оннук да баара буоллар кыс ортото кыталык ырыатын истибит кэриэтэ дьикти буолан иһиллиэх курдук. Урут ыччат мустан оонньуур, көрүлүүр кырдала, үгүс ыһыахтар ыһыллыбыт түһүлгэлэрэ иччитэхсийдилэр, Көтөхтөрбүт киһи иэдэһинии ииннилэр-хаттылар. Икки атаҕы иэдээҥҥэ умса аспыт идэмирдээх сэриини кытта мэҥэстиһэн бу тыа сирин алаастарыгар уһун кураан, сут сибикитэ илэ-бааччы билиннэ. Чугдаарыйа алаас ыала үгэһинэн эрдэ уһуктар, хойут утуйар, аһыҥка кугас ынах тириитин тэлгэтэ уурбут курдук кыһыл тараҕайдаабыт хордоҕойдо хордоҕойдоох алаастарын ууларын кытыытын охсо мунньа сатаатылар да, үлэ түбүгэ үөтэлээбэтэ, дьон оттообут ото кута-сүрэ чэпчэки соппоҥ. Ол иһин үрэхтэр бастарыгар токур хотуур умсубатах сөкүлэригэр дулҕа сиэлин, талах быыһын кэрдэ таҕыстылар. Биир сарсыарда Чугдаарыйа алаас ыалын биирин да матарбакка сэргэх сонун тилийэ көттө. Ол Сэриигэ барбыт учуутал уол оннугар учуутал кыыс кэлбит диэн этэ. Ол сонуну ким сэргиир сэргээтэ, сорох сэҥээрбэтэ. Баа буолуо дуо, оччо түбүгүрэр, аралдьыйар үлэ-хамнас баар. Оҕолуун оҕонньордуун олорон турбат үлүгэр. Барыларыттан үрдүү сатаабыттыы алаас илиҥҥи эҥээринээҕи сылгы арҕаһын курдук Мөлдьөгөйгө түөрт кылаастаах саҥатык оскуола сарайа суох дьоҕус дьиэтэ көстөр. Кэнники кэмҥэ олус сэдэхтик ат бааллар буолбут онон-манан ордон хаалбыт остуолбаҕа икки ыҥыырдаах ат төбөлөрүн умса анньан тураллар. Түүннэри ыраахтан айаннаан илистэн кэлбит көрүҥнээхтэр оскуола дьиэттэн өлгөм кыллаах дэйбиирин нотуруускалыы кэппит кырдьаҕас оҕонньор киһи акыҥнаталаан тахсыбытыгар айан аттара иҥэрсийэ чөрбөлдьүһэ түстүлэр. Чэ мин ньэмсик киһи айанныым дуу, үчүгэйдик үлэлээ Кэнниттэн атаара тахсыбыт эдэр кыыска оҕонньор күтүр улахан ытыһын куду анньан кэбистэ. Эн үчүгэйдик айаннаан дойдугар тиий, Сомсоон. Дьоммор сурукпун тиийээт да тиксэрээр. Атаарааччы да, арахсааччы да бакаата быраһаайа суох дьон түбэстилэр, оҕонньор олус наҕыллык дулҕа төбөтүгэр кумуччу туттан утуктуу олорор лооҥуу чөкчөҥө саҥа хамсатын ороон таһааран, уобан баран ыарахан сыҥаахтарынан хам ытыран кэбистэ, биир атын холбонон аа-дьуо хаамтаран ходьото турда. Айталина Агеевна арыылаах аба, Оҕо-уруу өтөрүнэн тэпсибэтэх эрээри, күкээрийэн көстөр иинэҕэс оттоох тиэргэҥҥэ икки илиитин хардары-таары тоҥолохторугар өйөөн, тоҥмут курдук кумуччу туттан турбахтаата. Ыраатан эрэр оҕонньор киҥинэйэн ыллыыр саҥатын дорҕооно симэлийэн барда. Саҥа учуутал кыыс кэҥэс алааһы кэриччи субуспут дьиэлэри, оскуола анныгар баар тула өттө үрүҥ төбөлөөх лэбин отунан бүрүллүбүт күөлү уонна киһи уҥуохтаах үрдүк халдьаайыны тэһииркээбит харахтарынан одууласта. Кыыс тоҕо эрэ дьигиһийэн ылла. Биһиги алааспыт саас олус тупсааччы этэ. Бу күөлтэн кус бөҕөнү өлөрөөччүлэр, манна сир аһа баҕас дэлэй, ол кэрии тыа саҕата кып кыһыл буолуор диэри хаптаҕас үүнээччи, оттон ол үрэҕи бара таҕыстахха моонньоҕон, сугун, отутуттан тахсыбыт дьахтар учуутал кыыс аттыгар ыкса чугаһаан кэлэн туран төрөөбүт-үөскээбит сирин дойдутун билиһиннэрдэ. Айталина Агеевна сэргэхсийэн хайдах эрэ субу аттыгар бэрт чугас, эрэнэр киһитэ баар буола охсубутун курдук санаата. Күүһүрэн, көтөҕүллэн барда. Арыылаах абабуос туорас Мааппаны аан бастакы көрүөҕүттэн сөбүлүү санаата, бэрт аҕыйах тылы кэпсэтээт, бииргэ үөскээбит эдьиийдии, балыстыы кэриэтэ олус чугасаһан хаалбыт курдук буоллулар. Ардыгар дьон икки ардыгар сыһыан итинник судургу буолааччы. Оннооҕор биһиэхэ эр дьоҥҥо итинник түгэннэр тоҕооһор буолаллар, оттон кыыс-дьахтар өттүгэр тута бүтэйдии өйдөһүү, хардарыта ытыктаһыы сыһыана ордук күүскэ сайдыбыт буолуон сөп. Саҥа учуутал остуораһынаан хаһаайыстыбаларын көрдүлэр, Быйыл оскуолаҕа уонна интернакка улахан өрөмүөн барыа суох. Оһохтор былырыын көтүллэн саҥалыы тутуллубуттар, испиэскэлэммиттэр. Быһата сууйуу-сотуу, чэбдигирдии кырааскалааһын үлэлэрэ эрэ барыыһыктар диэн түмүккэ кэллилэр. Фроҥҥа барбыт учуутал кэлэр саҥа үлэһиккэ анаан сурук хаалларбыт эбит. Ол суругу Мааппа киэһэ аһаан бүтэн утуйаары олорон санаата. Кинилэр истиэнэҕэ ыйанан турар күлүүс тылларын туппутунан учительскайга хачыгыраһан киирдилэр. Остуорас муннукка турар мас туумба күлүүһүн туора күндү кылааты аһардыы сирэй өттүнэн эргитэ тарта, Мааппа кимиэхэ да аата ырыстамматах кэмбиэри сулбу ойутан таһааран учуутал кыыска туттаран кэбистэ. Арыылаах аба түннүк сырдыгар кыһайа тутан суругу аахпытынан барда. Ытыктабыллаах табаарыс, мин Чугдаарыйа начальнай оскуолатын сэбиэдиссэйэ Сергей Николаевич Толбонов Ийэ дойдум кыһалҕалаах кэмигэр бэйэм баҕа өттүбүнэн фашистскай халабырдьыттары утары сэриилэһэ бардым. Сир үрдүгэр хааннаах сэрии саҕаламмыта төгүрүк сылын туолара чугаһаата мин курдук эдэр уонна доруобай киһи ийэ дойдутун өстөөх хааннаах иһэҕинэн тэпсэ турдаҕына хам бааччы бүгэн олорорум олус сааттаах кыбыстыылаах. Чэ ити тохтоотун. Табаарыс, эйиэхэ саҥа киһиэхэ мин манныктары этэбин. Быйылгы үөрэх дьылыгар өрөмүөнү ыытыма, көннөрү сэргэхситэр үлэ бардаҕына да уолдьаһыа. Дьоп курдук чахчы бүччүм оскуола оҕото быйыл түөрт аҕыс буолуоҕа, үс оҕо күһүҥҥүлээх. Ону сурунаал иһинээҕи туспа бэлиэтээһинтэн көрүөҕүҥ. Оскуола аннынааҕы бааһынаҕа кыра моркуоп, луук, хортуоппуй баар. Ону Мааппа Николаевна дьаһайар. Интернакка быйыл 25 миэстэни көрдүлэр, ити сөп. Улахан кыһалҕа тирээтэҕинэ хайыахпытый интернат миэстэтин отукка диэри тардыахха сөп. Миигин кытта үлэлээбит биир учуутал кыыс дойдулаабыта, аҕата өлбүт, аны кэлбэт. Оттон Фекла Ивановнаны сөтөллөөх диэн оҕоҕо чугаһаппаттар. Онон баҕар бары саҥа дьон түмсэн үлэлиэххит. Колхуоһун председателэ Николай Илларионович Кустуров, сельсовет исполкомун председателэ партийнай тэрилтэ секретара Иона Даниловна Иона Данилович Чэчиирэп иккиэн үтүөкэн дьон, эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Мантан инньэ ас-таҥас кэмчитийиэҕэ, онон оҕуруоккутун хаалларымаҥ, бүөбэйдээҥ. Туох боппуруоска ыарырҕатаҕын даҕаны аан бастаан эдьиий Мааппаны кытта сүбэлэс. Үлэ-хамнас балаһыанньа бэйэтэ сирдээн иһиэҕэ. Бу дойду дьоно-сэргэтэ олус аламаҕай, үөрүнньэҥ, күүс-көмө буолуохтара. Бука диэн бырастыы гын, өскөтүн мин эҥин-дьүһүн буолар түбэлтэбэр биллэрии оскуолаҕа кэлиэҕэ. Мин кимим да суох. Кыракый малым, кинигэлэрим Мааппаҕа хааллылар. Үлэҕитигэр бары ситиһиилэри баҕарабын. Быраһаайдарыҥ, этэҥҥэ көрсүөххэ диэри. Ысын Толбоноп ыам ыйын 21 күнэ 1992 сыл түүн 2 чаас 40 мүнүүтэ. Арыылаах аба суругу ааҕан баран саҥата суох түннүк нөҥүө налыйан турар үрүҥ түүнү одууласта. Сибилигин ааҕыллыбыт суругу Айталина куолаһын оскуола, дьиэ хайа эрэ муннугар ким эрэ сибигинэйэн хатылыырга дылы. От. мас хамсаабат, чугастааҕы тыа тиит мастарын өргөстөрө саҕахха кыһайа көрдөххө улам үрдээн, уһуктанан бардар бара тураллар. Кэннигэр сэмээр ытыы сибики биллибитигэр Арыылаах аба Мааппа диэки хайыһа түстэ. Мааппа былаатын уһугунан хараҕын уутун сотунна, долгуйбутун аһараары сатамньыта суохтук мичээрдээбитэ буолла. Сэргэй тулаайах үөскээбитэ, кыра эрдэҕиттэн эрэйдээхтик иитиллибитэ, ол туһунан хаһан даҕаны ахтыбат үгэстээх этэ. Кини сүрдээх баай, дьоллоох киһи курдук туттааччы. Аҕыс саастааҕар бырах барбыт бандьыыттар ийэлээх аҕатын түннүгүнэн ытыалаан баран, түүн дьиэлэрин уоттаан кэбиспиттэрэ. Ол киэһэ уолчаан дьолугар эһэтин аахха сорукка баран, онно хонон хаалаахтаабыт. Кини суоч соҕотох, ол иһин мин эмиэ соҕотох киһи кинини өрүү быраатым курдук чугастык саныыбын, Мааппа киэҥ хара харахтара чараас халтаһаларын эмиэ кытаран уунан туоллулар. Айталина Агеевна бу бастаан көрдөххө хайдах эрэ тоҥкуруун, истибитин барытын мэлдьи утары этэ сылдьан сөптөөх холустук хаампыт симпит дьүдэх дьахтар олус номоҕон, өссө наһаа тупсаҕай көрүҥнэнэн хаалбытын бэлиэтии сэргии көрдө. Мааппа сэриигэ барбыт уолун санаан утуйбакка эрэйдэнэ сытан баран туран кэлбит кырдьаҕас ийэни санатара. Кини бэйэтин туһугар бэрт кыратык кыһаллар, оттон атын сүрэххэ туоххаһыйбыт дууһаҕа тугунан эмэ көмөлөһө, эрэл кутаатын оттон күүдэпчилэтэ сылдьарга ананан төрөөбүт киһи буоллаҕа. Итинник дьон өрүү тоҕо эрэ сэргэ курдук соҕотох буолааччылар. Арыылаах Мааппа кырыылаах санныгар илиитин уурда. Мааппа Николаевна, кини хайаан да эргиллиэҕэ, сотору суруга кэлиэҕэ. Этэҥҥэ эргиллэрэ буоллар, бэйэтин дьоло буолаахтыа этэ, үтүөкэн ыччат. Манна дьон-сэргэ улаханнык суохтаата. Кини барыаҕыттан оскуола бүтүн дэриэбинэ чуҥкуйда. Чэ, Айталина Геевна, чэй иһэ түһэн баран утуйуохха дуу? Мааппа наһаа минньигэс сүөгэйдээх хойуу чэйи сөбүлүүр эбит. Сэбиэдиссэй уонна остуорас аргыый сипсиһэн өргө диэри утуйбакка сыттылар. Колхоз бырабылыанньатын дьиэтигэр тиэргэнигэр ыҥыырдаах аттар бааллан тураллар. Арыылаах аба кэнсэлээрийэҕэ сулбу-халбы хааман киирдэ. Ньукулай Дарыбыанабыс үрэххэ баар хотоннору таарыйа көрөн киирдим. Ити күһүн дьиэтин уонна хотоннорун сөргүттэххэ быстарбыт дьон быр курдук кыстыыр дойдута турар. Бу эҥэртэн босмуосунан хас да сыл туһа тахсыбата буолуо. Кырыыстаах үөн баара сор хааммыт сордоон эрэр. Үрүҥ баттахтаах оҕонньор киһи бэрт наҕыллык астына туттан хамсатын соппойор да буруота тоҕо эрэ көстүбэт. Кини буруону утары ыйыстан иһэрэ дуу, кураанах хамсаны итиччэ иҥсэлээхтик оборорор обороро бэйэтэ эбитэ дуу. Ынах сүөһүнү көмүс сиригэр кыстаттахпытына эрэ ыал буолар дьон буоллубут. Ааспыт күһүн эбэтэр бу саас өртөөбөккө хааллыбыт напрасно дьыала буолла. Били Дьуонабыт эриллэ эргиллэрэ чугаһаата, туох диэн тыллаах-өстөөх киһи кэлэр, остуол уҥуор олорор үрүҥ кубархайдыҥы сирэйдээх кыырыктыйан эрэр баттаҕа өрө адаарыйбыт ыарыһах көрүҥнээх, бөдөҥ уҥуохтаах киһи Айталина Агеевнаны көрөөт илиитинэн оҕонньорго бэлиэ биэрдэ, кини кырыылаах иэдэһэ ураты сытыы сырдык харахтара чараас мичээр толбонунан дуйданнылар, бэйэтэ үлтү күөрэлинэн адаарыйан туран кэллэ. «Дорообо, табаарыс сабыадыссай, алҕаһаабатым ини Дорообо, Николай Илларионович, дорооболоруҥ. Арыылаах аба дьиэҕэ баар аҕыйах дьону кытта илии тутуһан дорооболосто. Төһө бэркэ айаннаан кэллиҥ, хаһаайыстыбаҕын кытта хайы-үйэ билсиһэ оҕустуҥ дуу? Маладьыас. Сергей Николаевич биһикки бэркэ тапсан үлэлээн испиппит. Биһиги кэм аҕай дьон үчүгэйи Ааспытын кэннэ өйдүүрбүтүнэн бэппит, чэ, Айталина Геевна аҥаар кырыытыттан анньыһан ис, бүгүн сыыһыаҥ, сарсын табыаҥ, биһи барахсаттар тириибит халыҥаабыт дьоммут таас дьүлэй да, алыс сэргэх да буолуон туруохпутун сөп, ону эн намаанньаҕар уурума, оннук буолбат дуо, Никон Саабыс били маҥан баттахтаах оҕонньорго хайыста ха-ха босмуосуна олоххо эҥин дьүһүн ханна барыай ону биир сүнньүн булан айанныыр баҕайы Биригэдьиир оҕонньор долу соҕустук бөлүһүөктээн баран кураанаҕынан хатан баҕайытык хахсайан ылла. Чэ-чэ оҕону напрасно кыбыһыннарыма, айыы дьоно буоллахпыт эбээт. Арай пасыыстар баҕайылар биһигини кыайаары сордоннулар. Оо, арыы эдэр да буолбатаҕым баар, дьиикэйдэр сут-кураан тыыннаахтара ситээри, Никон Саабыс кыбдьырынан ылла. Бу олордохторуна аһаҕас турар аанынан уончалаах оҕо чачархай баттаҕа күн уотугар сандаарыйбытынан дьиэ ортотугар көтөн түстэ, уолчаан аҕылыы-аҕылыы «Ньукулай Дарыбыанабыс Күүдьээйи өтөҕөр уот турда. Диэбитигэр дьиэ иһэ уһуутуу түһээт өрө адаарыйан турда, Дарыбыанабыс соруннаҕына олус түргэн туттунуулаах киһи эбит, ким хайа иннинэ сэргэҕэ бааллан турар атын үрдүгэр олоро түстэ да ханна эрэ субурус гыннаран хаалла. Онтон сотору буолбата төттөрү ойутан кэлэн уйуһуйбут атын хантаччы тарда сатыы олорон «Айталина Геевна, Никон Саабыс дьону мунньуҥ, уокка барыҥ!» Арыылаах аба ол уот барбыт өтөҕө ханан буоллаҕай диэн тыа саҕатынан одууласта. Ыраас салгын ыраас халлааҥҥа чугас көстөр тумул тыа кэтэҕиттэн үрүҥ күдэри коргуйан тахса турар эбит. Никон оҕонньор арҕаа ыаллар диэки сүрдээх нэс кырдьаҕас атын миинэн саппыкылдьыта турда. Киһи тиэтэйбитэ сүрдээх быһыылаах, икки атаҕа эймэҥэлээн олорор, оттон көлөтө ити айаныттан эппэт да көҕүрэппэт да чинчилээх. Айталина Геевна оскуолаҕа сүүрэн тиийдэ Мааппаны кытта ыаллара ыалларга таарыйан тыллыы-тыллыы уот турбут алааһыгар сүүрдүлэр. Дарыбыны Дарыбыанабыстаах хайы-үйэ уоту кытта охсуһан кулупаайдаһа сылдьаллар эбит. Хахыйах маһы тосту тардан ылан үлтү сыбыыллар оччоҕо уот намырыйбыкка дылы хаптайан хаалар онтон эмиэ күөдьүйэн сириэдийэн тахсар. Тыаҕа тахсар өттүн бопсуохха, лаппаакынан сир кырсын тиэриҥ! Дьон ырааҕынан кэккэлии туран өтөх көпсөркөй кырсын түөрэ баспытынан бардылар. Уот хайы-үйэ хотонноох балаҕаны эргийэ көтөөт, өрө барчалаабытынан барда. Ирээтим чааһым бу диэбиттии уот сүрүн күүһэ өтөххө туһаайылынна. Дьон итини тута өйдөөн уоту быһыыга туттумахтаан хааллылар. Бөһүөлэк диэкиттэн баһыттан таҕар диэри кыыда маҥан таҥастаах арбайан хаалбыт үрүҥ баттахтаах уһун бытыктаах оҕонньор сүүрбүтэ буолан такыныйан иһэрэ көһүннэ. Дьон саҥата суох ол дьикти киһини одуулаан турдулар. Оҕонньор аҥар илиитин өрүтэ ууналыыр, тииһэ суох айаҕа оҥоҥнуур да саҥата иһиллибэт. Ол эрээри кини сири хоротор эбит. Куома оҕонньор эрэйдээҕи дьон арбы-сарбы көрүҥнэннилэр. Оҕонньор сүүрэн эймэҥэлээн кэлэн умайа турар дьиэ иһигэр дьылыс гынан хаалла, дьон соһуйан тугу да гыммакка турда. Умайан күлүбүрүү турар хотонноох дьиэ ынырыктыйан көһүннэ, өр-өтөр буолбата дьиэ кыараҕас түннүгүнэн туохтар эрэ кыырайдылар, дьиэ иһигэр хас да киһи ыстанна. Умайа турар дьиэ иһиттэн мас кытыйалар, чорооннор дьон атаҕын аттыгар түһүтэлээтилэр, киһи төбөтүн саҕа удьурҕайдар төкүнүстүлэр. Дарыбыанабыс такыччы уҥмут оҕонньору көтөҕөн намылыҥнатан таһаарда, ону кытта даҕаспытынан дьиэҕэ киирбит уолаттар сулбурута көтүөлэһэн таҕыстылар. Оҕонньор хонууга сытыаран эрдэхтэринэ дьиэ үрдүн дьулааннык барчаламмытынан ньим гына сууллан хаалла. Сууллубут дьиэ тула кыым өрө үллэн таҕыста, дьэ иннигин ыллым ээ диэбиттии уот кыһыл төлөн тарбахтара дьиэ үрдүн Халтаҥ отун устун дьиэрэҥкэйдээтилэр, ким эрэ хантан эрэ ууну баһан аҕалла, куома сиригэр ууну куттулар, оҕонньор сыппахтаан баран күөхтүҥү сырдык харахтарын көрөн кэллэ. Кини өрүһүспүттүү ууну ыймахтаата уонна тураары хачыгыраста. Дьон сытыарар мөккүөрдэ, онтон куома турар дьүккүөрдэ. «Бээ, доҕоттоор, туруоруҥ бу!» уол оҕолуу чаҕаархай эрээри дорҕоонноох куолаһынан үмүөрүспүт дьону силэйэ анньан кэбистэ. Куома аргыый олордо уонна умайа сытар дьиэни дьону кэрийэр көрбөхтөөтө. Онтон кини аттыгар сытар төкүнүк удьурхайы бэйэтигэр сыҕарыта состо. «Удьурхай көстүбэт ээ, бу үс сыл устата муспут эрэйим. Эн Дарыбыанабыс бэйи аны кыһын сыарҕа сыҥааҕын аҕал диэн көрөөр, хотоҥҥо уонча ат сыарҕатын сыҥааҕа баар буолуохтаах этэ. Арыый эрдэ кэлиминэ оҕонньор чахчы уйадыйбыт көрүҥнэннэ уонна ис таҥаһынан бар дьон ортотугар олорорун дьэ өйдөөн умса көрдө. Үрүҥ төбөтүн илгистэн кэбистэ, хайалар эрэ куома эрэйдээҕи сонунан саба бүрүйээт оҕо курдук көтөҕөн тэлиэгэҕэ илдьэн олордон кэбистэ. Куома уһанар тэрилин быыһаабыт малын-салын барытын хас да куулга симэн тиэйэн биэрдилэр. Оҕонньор умса туттубут үрүҥ арбаҕар төбөтүн дьон ытыктыы, аһына саҥата суох батыһа көрөн хаалла. Табаарыстар, Дарыбыанабыс сирэйэ хара хоруо буолан, эмпэрэлээх сүүһүн аннынан харахтара эрэ килбэчиһэллэр. Быйыл саас хаар ууллуоҕуттан ыла уоту сэрэнэн туттуҥ диэн төһөтө кэпсэттибит. Бу кытаанах дьылга күҥҥэ үлэ диэни үлэлээбэккэ уоту кытта охсуһартан Ордумаары гынныбыт дии, ким уоту ыытта? Дьон суугунаһан хамсаан ылла. Ким уоту ыытта диибин эбээт, баһылык куолаһа кураанах кыстыкка өтүйэнэн саайбыт курдук кытаанах ыйыллаҕас буолла. Дьон ортотугар турар мүлтүгүр сарыннаах, сынтаҕар муруннаах кыра оҕонньор көхсүнэн типпэхтээтэ, тутан турар баата бэргэһэтин туомун мускуйбахтаата. Дарыбыанабыс ити мин, ити көрүө оннун охсоору түптэлээн айгыстаммын, хайыыгыт оттон? Оо, кэм буолаахтыа, дьон ботур-ботур кэпсэттилэр, ити быыһыгар онно-манна симик күлсүүлэр иһилиннилэр. Умнуганынан аатырбыт ааттыын да умнуган Уйбаан эрэйдээх дьон иннигэр тахсан көрөн-истэн чэмэлиҥнэтэ тураахтаата. Уйбаан, мин эйиэхэ соҕотоҕун сиргэ сылдьыма диэн хаста эппитим буолуой? Дьэ үчүгэй дэрэйдээх киһигин бу түүн уоккун манаан хон Чэйиҥ, тарҕаһыаҕыҥ, председатель быһаарыта быһаччы буолла. Арыылаахова Мааппалыын дьиэлэригэр кэлэн сууннулар-тарааннылар. Ити Куома оҕонньор бу дойдуга баар, суох ууспут, дьиэ бөҕөнү туппут киһи. Бу оскуоланы ити кэнсэлээрийэни, ол балыыһаны, былыр чугас эргиннээҕи нэһилиэктэр таҥараларын дьиэтин кини тутара үһү. Үйэлээх сааһын тухары кэргэнэ суох, билигин үлэни-хамнаһы кыайбат буолан таах сытыахтааҕар ону-маны мындырдаан уһаммыта буолар. Үлэ диэн баран утуйар уутун ыалдьар этин умнубут оҕонньор, мин көрүөхпүттэн итинник. Ааттаах ырыаһыт үһү, оттон ити умнуган Уйбаан эрэйдээх көрүҥүн курдук тугу, туга да суох эрэйдээх, мааҕын аһынан өлө сыстым. Дарыбыанабыс даҕаны улаханнык аһынна, бу саас соҕотоҕун оҕотун хара суруга кэлбитэ, онтон ыла оҕонньордоох эмээхсин букатын иэдэйдилэр, кинилэргэ сылдьыбатах ыраатта, бээ сарсын бара сылдьыам этэ, Мааппа дьүөгэтигэр кэпсии олордо. Айталина Агеевна утуйуон баҕарар эрээри уута кэлэн биэрбэтэ, итиитэ да бэрт. Кини бүгүн Чугдаарыйа алаас дьонун кытта билсиһиитэ саҕаланна. Дарыбыанабыс чахчы бу дойду бас-көс киһилэрэ быһыылаах, саҥата-иҥэтэ олохтоох, салайар үлэҕэ уһуннук үлэлээбит киһи дьүһүнэ-бодото баар. Ньыыкан оҕонньор Бөлүһүөгүмсүйэр, эҥинниир бэрт дьээбэ оҕонньор ээ, бадаҕа. Хас саҥардаҕын ахсын босмуос уонна напрасно диэн нууччалыы тыллары кыбытар. Онтугайын саамай сөптөөх түгэҥҥэ киһи өйдөөбөт гына туттар. Удьурҕайтан арааһы чочуйар Куома оҕонньор кыыда маҥан таҥаһа кыыс хараҕар кылбаҥнаан көһүннэ. Эрэйдээҕиҥ баара, баһаар буолтун букатын хойут истээхтээбит быһыылаах, оттон умнуган Уйбаан кырдьык да киһи аһынан өлүөх киһитэ. Бу дьон бэйэ-бэйэлэригэр букатын маарыннаспаттар, ол эрээри кинилэри холбоотолуур, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэр туох эрэ уопсай кистэлэҥ күүс, өй-санаа баар. Арыылаахова күнүскү сылаата охсон хараҕын симэн улам утуйан барбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Айталина Агеевна Мааппалыын оскуола үөс өттүгэр сытар уһун синньигэс бааһынаҕа үлэлээбиттэрэ бүгүн хаһыс да күннэрэ хортуоппуйга лэбиннээх күөлтэн уу баһан таһааран куталлар. Далаһа тумсугар биэдэрэ улам тимирбэт буолан барда. Ол курдук күөл биллэ-көстө уолла, ол иһин Мааппа тимир күрдьэҕинэн балыы былыыгы баһан үөс диэки өттүн дириҥэтэ хорон биэрдэ. Бааһынаҕа сыыс ото Сыыс от өлгөмнүк үүнүөҕүн Мааппа арахсыбакка үлэлэһэн арыый чөллөөх, киһи кэтэһэр үүнүүтэ кэлииһи. Чэ, олоро түһүөх абытай. Оо, ардах да кэлбэт буоллаҕа Мааппа чанчыгын устун ороҕочуйан түспүт көлөһүнүн ытыһын тилэҕинэн ньылбы отунна. Халлаан арҕаа саҕаҕар бэҕэһээҥҥитэ бэҕэһээҥҥиттэн арахпатах үрүҥ куударалаах төбө курдук былыттар адаарыһан хамсаабакка хамсыстан тураллар. Айталина Геевна ийэлээххин-аҕалааххын дуо? Мааппа хайдах эрэ симиктик туттан олорон ыйытта. Бу дойду буоругар үктэммитэ син балачча буоллар эрэ дьүөгэлиилэр ити туһунан өссө кэпсэтэ иликтэр. Аҕам промкомбинакка бухгалтардыыр ийэм учуутал, биэс бырааттыыбыт. Мин ортолоробун. Педучилищены икки сыллааҕыта бүтэрбитим, онтон оройуон киинигэр үлэлээбитим. Эһиги кэм ханыылаах эбиккит, биэс киһи диэн сыалай аармыйа буоллаҕа дии, соҕотох куһаҕын, мин ону улаатан эрэ баран өйдөөбүтүм, ханыылаах буоллахха хайдаҕын да иһин санааҥ кытаанах, туохха эрэ тирэхтээх буолуохтааххын эбээт. Мааппа быйыл хортуопуйбут эрэ абырыыһы, Арыылаахаба кэпсэтии хайысхатын уларытта. Сөпкө этэҕин, быйыл сайыҥҥы кураан наһаалаата. Былырыын күһүн Сергей Николаевич өрөбүл күннэргэ балыкка сылдьан Аспытыгар эбиммиппит, урут муҥхаланар дириҥ күөллэр уоллулар, бу саас оҕонньоттор куйуурдаан собону кыайбыттара. Быйыл кыһын хайдах туоруур дьон буоллубут, тулаайах хаалбыт элбээтэ, интернат оҕото эбиллэрэ чахчы. Быйыл кыһын сүөсүһүттэр ити сии, от сии, көмүс сиригэр көһөллөрө буолуо. Кинилэр оҕолорун эмиэ көрдөххө, хаайдахха, харайдахха табыллар. Итинник кэпсэтэ олордохторуна сиэҕэ тырыттыбыт ырбаахылаах уончалаах уолчаан бүтэй үрдүгэр тахсан туран «Эй, итиннэ учуутал баар дуо? Дьуона Дьайыҥлабы сыҥыттарар, бара охсуоҥ үһү» диэн хаһытаата. Айталина Агеевна ол кимий диэбиттии Мааппа диэки көрдө. «Сэбиэт Дьуона бөөлүүн көмүс сириттэн кэлбит сурахтааҕа. Эн бар, мин да сотору бүтэн дьиэлиэм». Таһырдьа төһө да уот куйаас кутаалаатар, сэбиэт хонтуоратын дьиэтин иһэ сөрүүн, боруҥуй этэ. Киирэр киһиэхэ кырыылата тардыллыбыт остуолга эмиэ кыырыктыйбыт чанчыктаах хонтоҕор муруннаах үрдүк сүүстээх киһи бөдөҥ адаархай буочаранан сурук суруйа олорор. Дорообо Айталина Геевна олорон кэбис, исполком председателэ тоҕо эрэ илиитин биэрбэтэ, аан бастаан көрөр үлэһитин атыттар курдук айхаллыы көрсүбэтэ, эдэр учууталы чинчилиирдии да кыҥастаспата. Үгүстүк кэпсэтэн хал буолбут киһитин курдук сэниэтэ суохтук саҥарда, утуйбакка кытарбыт халыҥаабыт халтаһаларын түргэн-түргэнник симириктэтэн ылла. Оскуолаҥ үлэтин-хамнаһын кытта билистиҥ дуо? Аа, билсэн. Үчүгэй. Аны биир учуутал ыытыахтара. Ол хаһан кэлэрэ биллибэт өссө була иликтэр. Быйыл кыһын үс учуутал буолан үлэлиэххит этэ. Ону баара киһи суоҕунан баҕар иккиэ да буолуоххут. Комплектованиеҕа үс учуутал көрүллүбүт этэ. Ыыталлар ини. Сельсовет председателэ иннигэр турар чэрэниилэ бытыылкатын халбарыччаста. Дойду балаһыанньатын истэ-билэ сылдьар инигин биирдии бэйэбит биэстии киһи үлэтин үмүрүттэхпитинэ сатанар кэмэ тирээтэ. Манна эмиэ фронт Быйыл сайын биһиги алаастарбытыгар хотуур түһэр кыаҕа суох буолла. Туох эмэ күөх быгаархай диэн быгаарай диэн кэтэһэн көрдүбүт да туһа тахсыбата. Хата ону кэтэһэн олорон биэрэ сыстыбыт. Дьоммут арыы кыахтаах өттүн көмүс сиригэр көһөрөр буолан олоробун. Партия оройуоннааҕы комитетын бюротун уурааҕа таҕыста. Онон оскуола уонна интернат дьаһалтатын бэйэҕит илиигитигэр ыллаххытына табыллар буолла. Иона Данилович куолаһа бүтэҥи эрээри хайаан да утары этитэр кыаҕы биэрбэт курдук чиҥээн ыйыллан иһилиннэ. Быйыл оскуола да интернат да дьиэлэригэр өрөмүөн барбата буолуо, оттук маска хайдах эмэ көмөнү оҥорор инигит. Иона Данилович учуутал кыыһы субу көрбүттүү саҥата суох батары көрөн олордо Айталина Агеевна бу кыраҕы ымыттыбат дьэбир киһини иһигэр чахчы сөбүлээбэтэ. Сельсовет председателэ бөдөҥ модороон тарбахтарынан остуолга сытар суот туорааҕын баһырҕатта. Айталина Агеевна мин ити вопроска эйигин кытта сөбүлэһээри гынабын. Оттук мас туһунан хайы-үйэ толкуйдуу, төбөҕүн үлэлэтэ сылдьар эбиккин. Үчүгэй, Иона Данилович эмиэ саҥата суох олорбохтоото уонна сымнаан хаалбыт куолаһынан «Айталина Геевна, эн комсомолка инигин?» Арыылаахаба бу вопрос кэпсэтиини сүнньүн эмискэ уларыппытыттан соһуйбучча «Ээ, комсомолкабын» диэтэ. Дьэ бэрт сөп, табыллыбыппыт көхсүн этиттэ. Айталина Агеевна биһиги комсомольскай тэрилтэбит бас, бастыын эһиннэ диэххэ сөп. Сэрии иннинэ сүүрбэччэ чилиэннээх комсомольскай тэрилтэ баар этэ, үгүс ыччата сэриигэ барда. Партия билигин тыа сиригэр комсомольскай тэрилтэлэр үлэлэрин сөргүтэр, чөлүгэр түһэрэр уонна ыччат политическай активнаһын өрө көтөҕөр туһунан боппуруоһу туруорда. Маҥнайгы сүһүөх партийнай тэрилтэ иҥин уонна комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлэтэргэ рекомендациялыыр. Секретарынан үлэлиэх айылаах эйигиттэн атын сөптөөх киһи суох. Бүгүн сарсын ыччаттар тарҕаһа иликтэринэ комсомольскай мунньаҕы ыытарга диэн сүбэлэһэн олоробут. Мин саҥа киһи эмискэччи секретарь буолан табыллыа дуо, Иона Данилович, оскуолам интернатым да үлэтэ үксэ бэрт буолсу. Үлэ үгүс, онно мөккүөр суох. Айталина Геевна эн ыччаты түм, тэрий, бары үлэни былааннаан уонна дьүөрэлээн ыыттаххытына кыаллыаҕа. Төһө күүспүт кыайарынан бары көмөлөһүөхпүт. Арыылаахаба балачча эмэ саҥата суох турбахтаан баран аарай оннук буоллаҕына диэтэ. Бу остуол уҥуор олорор аҕамсыйбыт киһи сыныйан көрдөх хайдах эрэ ис киирбэх, бигэ-таҕа, иһэ-таһа суох туох баарынан сылдьар туруору майгылаах киһи буолуон сөп эбит. Айталина Геевна маннык дьон хаһан да эппит тылларын кэспэттэрин, ыараханы кыайарга күүстээх дьулуурдаахтарын билэрэ. Айталина аҕата Агей Федорович Арыылааха бэрт уһуннук Уһун сылларга промкомбинатка директорынан үлэлээбитэ. Билбэт дьон Агей Федоровиһы эмиэ тыйыс, кытаанах салайааччы дииллэр оннук буолбатах. Кини аҕата дьоҥҥо амарах сүрэхтээх, сылаас дууһалаах киһи. Агей Федорович пенсияҕа тахсан үлэтиттэн тохтообута. Онтон сэрии буолбута, урут үлэлээбит тэрилтэтигэр бухгалтердаа диэн көрдөспүттэрэ. Чэ сөп, Айталина Геевна итинник кэпсэттибит. Иона Данилович кыыска илиитин ууммутунан туран кэллэ. Бэрэ эн аҕаҥ Агей Федорович дуо? Аа, кини. Билэн-билэн Агей Федорович оҕото эбиккин дии. Пенсияҕа таҕыста этэ дуу? Промкомбинакка бэрт өр үлэлээбит. Өрдөөҕүтэ Рафакка бииргэ үөрэммиппит ээ. Дьоҥнор суруйдахтарын, дьоҥҥо суруйдаххына миигиттэн эҕэрдэтэ тиэрдээр. Айталина Геевна биһиги биһиэхэ сылдьа турар буолаар Илин уһукка олоробут, букатын кыбыстыма. Арыылаах аба үөрдэ, долгуйда. Бу туран кини биир тутаах боппуруоһун таһыччы умнан эрэрин өйдүү биэрдэ. Иона Данилович, маспыт соҕотуопканан хайдах диэн кэпсэттибит. Ээ, арба даҕаны биирдии ыалынан кыахтарын көрөн сордох түһэриэхпит. Тыаттан киирбит мас эрбээһинин субуотунньук күүһүнэн быһаарарбытыгар тиийэбит. Ити үлэҕэ ыччаты күүскэ туруоруохха, оскуола арыый бөдөҥ оҕолорун да туһаныахха сотору исполком мунньаҕа буолуоҕа, онно эн оскуола оттук маһын бэлэмнээһинин туһунан быһаарыы бырайыагын киллэриэҕиҥ. Сөп, Иона Данилович, бу сырыыга аны арыылаах аба дьоҕус намчы илиитин аҕа киһиэхэ уунна. Айталина Геевна совет исполкомун хонтуоратыттан хайдах эрэ санаата көтөҕүллэн. чэпчээн таҕыста, кубарыччы хаппыт тиэргэн аһыҥка кынатын сыыбырҕас тыаһынан туолбут, күн бэйэтин суоһуттан ханна эмэ күлүк-хахха сири көрдүүрдүү арҕаа диэки санньыйа түспүт. Колхоз бырабылыанньатын хонтуоратын тиэргэнигэр ампаардар күлүктэригэр эмиэ ыҥыырдаах аттар бааллыбыттар. Көлүүр аттара бүгүлэхтээн кэҕилдьиһэллэр, өтөр-өтөр барылаччы тыбыыраллар, элэр уһуу өттүлэрэ сири табыйаллар, бааллан турар сэргэлэрин тула холоруктаһаллар. Хонтуора ааны тэлэччи аһыллыбыт. Таһырдьаттан иһдьэ киирдэххинэ табах буруота дьон төбөтүн үрдүнэн күөлгэ уста сылдьар босхо кута курдук күөгэлдьийэ, халалдьыйа хамсыыр. Николай Илларионович дакылааттаан бүтэн кумааҕытын сааһылыы тута олордо. Син балачча эмэ кэҥэс хос иһигэр чуумпу сатыылаата, онно-манна олох мастар кыычыгырастылар, дьон көхсүлэрин этиппэхтээтилэр. Аһаҕас аанынан биир күлүмэн көтөн киирэн, онон-манан өлбүт кумаар сыстыбыт үгэс, үгүс самалыктаах кирдээх түннүккэ тиийэн сааллар тыаһа иһилиннэ. Мунньаҕы салайан ыытааччы Ньыыкан Саабыс оҕонньор ытыран олорор хамсатын эһэ охсон ылан, остуол анныгар бэлэм турар силлиир иһиккэ синньигэс утаҕы чыр гыннарда. Хайа, кимиэхэ боппуруос баарый, барыта чуолкай дуу? Эмиэ ким да саҥарбата. Бээ-бээ, оччоҕо мин ыйытыым. Дьуона Дайыылабыс баран кэлбит сирин туһунан бэйэтэ кэпсээтин, чахчы көдьүүс тахсыыһы дуо? Ити этэр курдук, киэҥ харахтаах уһун синньигэс сирэйдээх киһи туран иһэн, эмиэ тоҕо да чобуоххайдым диэбиттии төттөрү олорунан кэбистэ. Оттон, доҕоор, ити Ньукулай Дарыбыанабыс быһаарда буолбат дуо, үрэххэ от ханнык эмэтик үүммүт диэн. Өрүмүөннээтэххэ хотон уонна дьиэ эмиэ баар, дьыл-күн ыраатта, найыланан олоруохпут дуо? Ити этэр курдук эһиил эмиэ ол түбэҕэ тахсар балаһыанньа үөскүөҕэ. Никон киһи ыйытыытыгар бэйэтэ эппиэттээтэ. Чэ сөп, ити курдук сүөһүбүтүн-аспытын көһөрөбүт диэн буолла. Кырдьык балаһыанньа ыарахан. Оттон доҕоттоор, бу биһиги үөрэнэр оҕолордоох дьон хайдах буолабыт? Оҕолорбут эрэйдээхтэр үөрэхтэн маталлар дуо бу? Бүөтүр Оргунуоп диэн от охсооччу, мас кэрдээччи киһи туран кэллэ. Ньыыкан Саабыс бу боппуруоһу быһа дьаһайан кэбиһэр кыаҕа суоҕун билиннэ быһыылаах, сэбиэтин председателин диэки көрбөхтөөтө уонна айаҕын бүөлэтэн кураанах хамсатын болточчу уобан кэбистэ. Иона Данилович тутан олорор харандааһын уһугунан остуолу тобугуратта. Эн ити саамай сөпкө ыйыттыҥ. Оскуола оҕотун 100% үөрэтиэхпит, оскуола саҥа салалтатын кытта өссө сүбэлэһэн, толкуйдаан көрүөхпүт. Үһүс уонна төрдүс кылаас оҕолоро бастаан утаа дьоннорун кытта барсан эриэхтэрэ, онтон күһүн оскуола аһыллыытыгар киириэхтэрэ. Билигин интернат миэстэтин эптэрэр туһунан кэпсэтии бара турар. Арыылаах аба манна олорон Толбооноп учуутал суругун санаан кэллэ, ол иһин да сөпкө сэрэппит эбит. Быһа барыллаан ааҕан көрүүнэн интернакка быйыл күһүн отучча оҕо аа-дьуо киирэр балаһыанньалаах уопсай сүөһүнү дьыл таһаарар кыһалҕатыгар суола-ииһэ суох үрэх оҕолорун бастакы уочарат интернатынан хааччыйыахтаахпыт, онно ханна да көрүллүбэтэх ас-таҥас наада эбит. Ньыыкан, ыл миэхэ тылла көҥүллээ эрэ, кылгас үрүҥ баттахтаах модьу-таҕа төрөл көрүҥнээх Дьэрэмэй тыаһытап олорон эрэн илиитин көтөхтө. Чэ, Дьэрэмэй, туран эт. Сэрии буолбута иккис сылыгар барда. Боруоҥҥа биһиги дьоммут кыа хааннара тохтон, үгүс өлүү-сүтүү тахса турар. Оттон манна эдэр чэгиэн өттүбүт сэриигэ баран түбүктээх үлэҕэ сылдьабыт. сылдьабыт. Ону бары бэркэ билэбит. Хомуньуус партия салалтатынан кыайыы биһиэхэ буолуоҕа диэн халбаҥнаабат эрэллээхпит. Сэбиэскэй норуот бүттүүн турунна. Мин саныырбынан итинник күүһү утары өстөөх туруулаһар кыаҕа суох буолуохтаах. Биһиги дьыалабыт кырдьыктаах, өрөгөйдүөхпүт диэн баартыйа этэр. Тыыл үлэтигэр эмиэ, этэргэ дылы боруон. Биһиги үлэбититтэн сэрии дьылҕата улахан тутулуктаах. Онон хайдахтаах да ыарахан балаһыанньа буолтун иһин, бу олорор дьон уопсастыбаннай уонна кэтэх сүөһүнү этэҥҥэ кыстатар соруктаахпыт. Мин төһө да кырдьаҕаһым иһин бэйэм идэбинэн кыайарбынан эмиэ туора туран хаалымыахпын баҕарабын. Үрэх баһыгар кыстыы тахсар дьоҥҥут испииһэгэр миигин киллэрбэтэххит, кырдьык кырдьаҕас диэтэххит буолуо. Ити тахсан кыстыыр, билигин оттуур үрэххитин хайаҕытыттан да ордук мин үчүгэйдик билэбин диэри гынабын. Сирэ-уота былыр сырыыны сылдьар эрдэххэ үчүгэй дойду буолара. Отон үөл, үрэҕин туоратыгар киэҥ алаастардаах дойду. Оттон былыр алтан көмүс баай байан-тайан аатыран арбанан олорбут түбэтэ буоллаҕа дии. Кырдьык даҕаны, Дьэрэмэй бэркэ билэр дойдута. Онон мин күһүн тахсан дьоммун кытта олохторун булларан киириим диэн этиилээхпин. Булт-алт тохтообут. Буоллаҕына, баҕар, бултуом да этэ. Ол эмиэ эбилик буолуохтаах. Эмээхсиним уонна биир кыыһым бэйэлэрэ да олорон эриэхтэрэ. Мустубут дьон Дьэрэмэй оҕонньор этиитин бэркэ сөбүлээтилэр. Николай Илларионович оттуу барар, күһүн кыстыы көһөр дьон испииһэгин хос ааҕан иһитиннэрдэ. Элбэх оҕолоох дьону быстах тохтотон эрэргэ диэн эбии этии киллэрдилэр. Ыарахан кэллэ диэн ычахтаһамыаҕын, ычахтаамыаҕыҥ. Ити курдук биир сүбэнэн соргунан, ким төһө күүһэ кыайарынан көмө-ньыма буола сылдьыҥ. Оттуур дьон сарсыҥҥаттан хомуммутунан барыахтааххыт. Оттон сүөһү аны уонча хонугунан үрэххэ көстөҕүнэ табыллар. Чэ манан күннээҕи мунньах бэбиэскэтэ бүтэр. Эһиэхэ туох баарый? Эйиэхэ туох баарый, Иона Данилович? Дарыбыанабыс сэбиэт председателин диэки хайыста. Комсомол чилиэннэрэ уонна партийнай бюро састааба манна хаалар. Билигин үргүдьү комсомольскай мунньах буолуоҕа. Чэйин комсомолецтар инники ыскамыайкаларга олортоон хас киһи баарый? Аҕыс комсомол чилиэнэ ахсыан бааллар. Бүгүҥҥү уопсай комсомольскай мунньахха бюро састаабыгар эбии чилиэни талыы уонна агитационнай маассабай үлэ тустарынан боппуруостар киирэллэр. Эһиги билэргэ курдук биһиги нэһилиэк комсомольскай тэрилтэ ахсаанын өттүнэн аҕыйаата. Урукку секретарь быйыл саас сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Колхоз бырабылыанньатын уонна партийнай тэрилтэтин быһаарыытынан комсомольскай бюро састаабыгар үһүс киһинэн табаарыс Арыылаахова Айталина Геевна оскуола сэбиэдиссэйин туруорарга этии киирэр. Табаарыс Арыылаахова манна баар. Кини 1922 сыллаахха төрөөбүт 1939 сылтан комсомол чилиэнэ Аналлаах орто педагогическай үөрэхтээх билэргэ курдук табаарыс Арыылаахова манна кэлбитэ ый аҥара буолла. Чэ, кимиэхэ табаарыс Арыылааховаттан ыйытыы баарый баһаалыста, Иона Данилович эдэр дьону биир-биир кэриччи көрүтэлээтэ. Суох, киирдин. Састаапка киирэрэ сөп, манна баар киһи секретарь буоллун. Чэ, оччоҕо табаарыс Арыылаахова Айталина Геевнаны комсомольскай бюро састаабыгар киллэрэргэ диэччилэр илиигитин уунуҥ, Иона Данилович чочумча турбахтаан баран утарыта Туттуммут суох. Онон табаарыс Арыылаахова комсомольскай бюро састаабыгар биир санаанан киирэр. Табаарыстар партийнай бюро табаарыс Арыылаахованы комсомольскай тэрилтэ секретарынан туруорарга этии киллэрэр. Билиҥҥи кэмҥэ олохтоох нэһилиэнньэ да, ыччат да ортотугар иитэр, өйдөтөр, тэрийэр маассабай үлэни киэҥник дьоҥҥо тиийимтиэ гына ыытар наадата тирээтэ. Комсомольскай тэрилтэни үөрэхтээх партия билиҥҥи политикатын буола турар быһыыны-майгыны чуолкайдык өйдүүр уонна ону киэҥ маассаҕа көҕүлүүр эдэр дьон салайаллара табыгастаах. Онон ити этиини туох диигит? Ээ, бэрт сөп. Киниттэн атын киһибит суох. Этиччэтигэр утары куолас суох буоллаҕына Айталина Геевнаны комсомольскай тэрилтэ секретара буолбутун эҕэрдэлиэҕин уонна бу эппиэттээх үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Мустан олорооччулар көхтөөх ытыс тыаны эҕэрдэлээтилэр, онуоха дьиэ иһэ сэргэхсийэргэ дылы гынна. Чэ, мин мунньаҕы салайан иһиим дуу, билигин нэһилиэк комсомолецтар агитационнай маассабай үлэҕэ кыттыыларын туһунан боппуруоһу дьүүллэһиигэ киирэбит. Информацияны агитационнай маассабай үлэҕэ эппиэтинэстээх табаарыс Иванова Татьяна оҥоруоҕа. Ээ, арба даҕаны күннээҕи мунньах боротокуолун суруйарга секретары талыахпыт этэ. Кимиэхэ этии баарый? Шура Петрованы секретарь оҥоруохха. Ээ, мин ааспыт мунньахха эмиэ секретарь буолбутум. Атыттар суруйа үөрэнниннэр, хара куудара баттахтаах кыысчаан тыл кыбытта. Буочара үчүгэй, сотору нэһилиэк суруксута буолуо, төгүрүк сирэйдээх кыараҕас харахтаах Максим Данилов уол дьээбэрэн тылын быттах гыннарда. Шура секретарь буолан диэччилэр куоластааҥ. Мунньах председателин эбээнин толорооччу тиэтэйдэ, чаһыытын хостоон ылан остуолга уурда. Таня чэ, бэттэх тахсан ыыппыт үлэҕин билиһиннэр. Татьяна Иванова кэпсээниттэн иһиттэххэ, нэһилиэккэ агитационнай маассабай үлэ син балачча эмиэ барар эбит. Саас бурдук ыһыытын үлэтигэр хас да агит-культ биригээдэлэр тэриллэн үлэлээбиттэрэ анаммыт агитатор, комсомолецтар уонна ыччаттар үлэлэрэ кэнники кэмҥэ уота-күөһэ суох буолбут. Ити курдук комсомолецтар инники үлэлэрин-хамнастарын туһунан киэһэ хойукка дылы кэпсэтэн саҥа соруктары быһаарсан тарҕастылар. Шура уонна Таня тиэргэҥҥэ тахсан Айталина Агеевнаны күүтэн турдулар. Айталина Агеевна секретарь буолбуккунан эҕэрдэлиибит, кыргыттар килбиктик туттан саҥа учууталы эҕэрдэлээтилэр. Арыылаахова кыргыттар киниэхэ чугаһыыр дьүөгэлэһэр санаалаахтарыттан улаханнык үөрдэ. Үһүөннэрин олорор дьиэлэрэ Чугас-чугас эбиттэр кыргыттар тоҥолохторуттан ылсыһан хара буорунан тэбиллибит суолу ойоҕолуу, дьиэлэрин диэки хаамса турдулар. Манна почта ыйга иккитэ кэлэр, Арыылаах эбэ дьонуттан икки суругу тэҥҥэ тутта, фроҥҥа сылдьар убайыттан сурук кэлэ турар эбит. Ийэтэ кыралаан ыарытыйар үһү Арыылаахова кэлбит хаһыаттары сиһилии аахта, онтон киэһэ активы мунньан фроннааҕы балаһыанньаны сэбиэскэй норуот тыылга үлэтин туһунан киэҥник ырытан бэсиэдэ оҥордо. Фроҥҥа балаһыанньа ыарахан. Өстөөхтөр Севастополь куораты ылбыттар. Биһиги сэриилэһэр армиябыт Харьков аннынааҕы кыргыһыыларга улахан сүтүгү көрсүбүт. Билигин өстөөх сүрүн күүһүн Волга кытылыгар туһаайбыт советскай армия геройдуу кыргыһар. Сүөһү үлэһиттэрэ уонна өссө да көһө илик отчуттар үрэххэ тахсыы сүпсүлгэнигэр баттатан сырыттылар, сыарҕа оҥоһуута оттуур тэрили ситэрэн кыай ситэрии кыайтаран биэрбэтэ. Үлэ дьоно бэрт кыратык харахтарын симэ түһэн ылаллар. Уруккутун курдук халлаантан биир да таммах уу түспэтэ, алаас уонна сайылык сирдэригэр сүөһү уулуур уута быһынна, туох барыта куурда-хатта үүнээйи сай ортото кэхтэн барда. Арыылаах Ама Мааппалыын оҕуруотчуттартан арахс оҕуруотчуттартан арахсыбаттар, күн ахсын уу кутар түбүгэр сырыттылар, далаһа тумса дьэбэрэнэн көрбүтэ ыраатта. Күөл оннугар олорон хаалбыт бадарааҥҥа сиэрдийэлэри кэккэлэччи быраҕан күөл ортотугар ордубут кыймаҥнас үөннээх ууну тоҕус кыһалҕанан сөҥүрдэн хомуоһунан баһан куталлар, өрө күдээрийэ турар үрүҥ түүнэн түүнэн бүрүллүбүт лэбин от улам үөс диэки үмүрүччү үүнэн киирэн иһэр. Айта чэ, сынньан, аҕыйах биэдэрэни бэйэм баһыам. Мааппа туох диэн эттэҕиний? Этэҕин, өрүү миигин харыстаан аһынан тахсаҕын, мин эйигиннээҕэр эдэрбин доруобайбын. Мааппа аны итинник гыныма дуу? Айта бу сырыыга Мааппаны утары саҥарда. Мааппа умса көрөн турбахтаан баран, Чэ, Айта, ити мин таах. Ити кэмҥэ үрүҥ баттахтаах, уһун бытыктаах акыйбыт оҕонньор тайахха тэптэрэн кэлэн бүтэйгэ өйөнөн турара кыргыттар киһини эмискэ көрөн соһуйдулар. Мааппа «Куома» диэн аргыый сибигинэйдэ уонна «Дорообо, убаай, ханна бардыҥ, туох сонуннааххыный?» Куома оҕонньор кыбылла-кыбылла бүтэйэ тахсан кыргыттарга кэллэ. «Хайа тукаларыам туох эмит быгар дуо?» «Бу, көр эрэ, һэ-һэ, син көхтөөхтүк сэрбэйиэх эбит ээ. Бээрэ Мааппа, ууну маннык куньааска күнүс куппат баҕайы ээ. Онтон оҕонньор Арыылаахабаҕа туһаайан, «Дорообо тукаам, учуутал оҕо кэллэ диэн эрэллэрэ ээ, ол эн буоллаҕыҥ дии» оҕонньор хатырбыт уоһун салбанан кэбистэ, тайах маһынан хаппыт буору дьөлүтэ аста. «Тукаам, бу мин эйиэхэ наадыйан кэллим. Санаабын быһаччы этиим дуу, бука диэн миигин иһит. Түөһэйэн да эрдэҕим буолуо, саас ыраатта быйыл күһүн тоҕуонум буолуо, туолуом. Дьэ тукаам былыр-былыргыттан дьэ бу ньиэмэс баайа сэриитимсийбит аххан омук, өрүү кини баппат аатырар. Улахан үөрэхтээх, культуралаах омукпут буолан киэбирэн эрдэҕэ. Бу сэрии уһуур буолла, суругу көрөр харахтаах дьон эһиги билэн-көрөн сырыттаххыт. Убаай, олорон сынньана түспэккин дуо Мааппа оҕонньор анаан-минээн кэпсэтэ кэлбитин билэн сыыс от быыһыгар сытар дүлүҥ ыйда. Ээ, суох тукаам, туос иллэҥ оҕонньор туохха илистиэм буоллаҕай Эн, Мааппа да өйдөөн иһит, былыр-былыр эмиэ уот кураан үс төгүрүк сыл тухары саба сатыылаан ааспыта онуоха эбии улахан ыарыы турбута диэн кэпсииллэр. Сутаан өлбүт киһи уонна сүөһү уҥуоҕа өтөх ахсын дэлбээбитэ дэһэллэр. Үс кыһын тэтимнээх буруо тахсар дьиэтэ аҕыйаабыт дьон тар уонна аһы тар диэн аһы хаһааммыттар. Ол аһы аһааннар тыыннаах ордон өҥ-быйаҥ сылларга үктэммиттэр. Саха омук аан дойдуга суох тыйыс айылҕалаах условияҕа бэйэ үйэлэр тухары олорон баччаҕа кэллэҕэ улахан сут буолла. Дойду кыһалҕата да элбэх. Бу учуутал оҕо эн билигин туох ханнык иннинэ уһаатта буллар, ол иһиттэргэ тарда хаһааннар. Тар баар, үтүө ас. Быйылгы кыстык киһиэхэ даҕаны, сүөһүгэ даҕаны ыарахан буолуо. Субу аҕыйах хонугунан холкуос сүөһүтэ ыраах үрэх баһыгар көһөөрү олорор. Күһүн эйиэхэ оҕо бөҕө кэлиэҕэ. Барыларын үөрэтиэххин, аһатыаххын уонна таҥыннарыаххын наада буолуоҕа. Холбуллубут үүтү билигин ньирэй иһэр, сороҕо тохтор. Ыанньыксыт дьахталлары түмэҥҥин ити үлэни саҕалаа. Чэ, тукаам, ити мин эппиппин толкуйдаан көр. Айыы айыкка. Ээ, мин бардым. Арыылаах абы тайахха өйөнөн турар ытык кырдьаҕас сөҥүдүйбүт ыарахан тылларыттан этин сааһа ылынна. Кини оҕонньорго харда буолар биир тылы кыайан саҥарбакка хаалла. Айталина Агеевна илиилэрэ тутан турар биэдэрэлэрин ыһыктан кэбистилэр. Кини кулгааҕар улахан сут кэллэ, тарда хаһааннар диэн тыллар сибилигин да иһиллэр курдуктар. Арыылаах аба ол тар диэн аһы төрөөн баран көрө илик. Эгэ, амсайбыта кэлиэ дуо? Оттон сахаҕа оннук ас баарын истэр да билэр да этэ. Уой, Мааппа, Куома оҕонньор тылыттан салынным даҕаны эчи тыла-өһө кытаанаҕын, Айталина Агеевна ыраатан эрэр оҕонньору кэнниттэн көрөн турда. Ытык кырдьаҕас үрүҥ баттаҕын курас тыал үрэллэҥнэтэрэ, Куома аа-дьуо тайах маһынан көмүс ураҕастыы далбаатанан киирэн эрэр күнү утары бара турда. Оҕонньор бу үгүс эрэйдээх-буруйдаах ийэ буор үрдүгэр аҥардас үтүөнү, кэрэни уонна үйэлээҕи тарҕата сылдьар ураты аналыттан эбэтэр күн саралҕаннаах сыдьаайыттан эбитэ дуу, эдэр учуутал хараҕар хобдох кураан сайын бары хартыынатыттан чуо-бааччы туналыйа сырдаан көһүннэ. Дьүөгэлиилэр ууларын баһан эмиэ күөллэригэр киирдилэр. Куома оҕонньор эппитин курдук оҕуруокка ууну күн уота өлбүтүн кэннэ киэһэ эбэтэр сарсыарда эрдэ эрдэ кутарга сүбэлэстилэр. Куйааска кутуллубут уу буорга иҥмэккэ тута паар буолан салгын көтөрүн дьэ өйдөөтүлэр. «Мааппаа, ити Куома оҕонньор сөпкө эттэ дии саныыбын ээ. Эн туох диигин ээ?» Айталина Геевна дьиэлээн иһэн санаан сылдьыбыт санаатын дьүөгэтигэр быктарда. «Мин да сөбүлэһэбин, мааҕын оҕонньор этиэҕиттэн ол санаа төбөбүттэн тахсан биэрбэтэ ээ. Тар хааһыта диэн үчүгэй ас буолааччы, мин дьонум бэркэ сөбүлүүр астар этэ. Тары сутаабыт эрэ киһи ас оҥостубат, ол от охсор, мас мастыыр дьон куйааска тары тута сылдьан өйүө оҥостор үгэстээхтэр. Сатаан дьаһаннахха билигин да ас-үөл ханна барыай, холбуллубут үүтү ньирэ иһэ турдаҕа, эбэтэр сиргэ таах тохтон эрдэҕэ. Хантан уһаат көстүөй Мааппа? Мас уһаат өтөх ахсын буолунай сыттаҕа дии, хата ону өрөмүөннүүр сахсыйбыт сахсыйбытын дьиппинитэр наада. Кыргыттар итинтэн ыла соччо тугу да кэпсэппэтилэр, дьиэлэригэр кэлэн саҥата-иҥэтэ суох сылдьан сууннулар-тарааннылар, онтон киэһэ аһылыктарын бэлэмигэр түстүлэр. Мааппа таһырдьа элэс гынан хаалла уонна бэрт начаас үөрэн сирэйэ-хараҕа сырдаабытынан төттөрү ыстанан киирдэ. Кинилэр үлэлии сырыттахтарына почтанан таһааччы оҕонньор кэлэн барбыт. Оҕонньор фронтан кэлбит суругу таһаара дьукаах ыалга хаалларан баран төннүбүт. Арыылаах абаҕа сурук суох, хаһыат кэлбит. Мааппа саҥата суох суругу Айталина Геевнаҕа туттаран кэбистэ. Арыылаах аба суругу тутаат тоҕо эрэ долгуйда, онтон биллэримээри бөдөҥ буочарынан суруллубут илииһи остуолга тэниччи ууран аахпытынан барда. Эдьиийим кэриэтэ саныыр киһим Мааппа Николаевна дорообо, бу суругу саллаат киһиэхэ бэрт кэмчитик түбэһэр кылгас сынньалаҥым кэмигэр олорон суруйабын. Төрөөбүт уонна иитиллибит Сахам сирин бу олорон ахтан санаан уйарҕаан ылабын. Мин кадровай чаастан фронт кэнники инники кирбиитигэр киирбитим ый аҥарыттан эрэ орто рота командирабын. Улуу Ленин куоратын өһөгөйдөөх өстөөхтөн көмүскүүбүт. Мин саха киһитэ итинэн муҥура суох киэн туттабын. Фашистар бастаан утаа сүрдээх суостаах-суодаллаах бараммат кыахтаах туохтан да чаҕыйбат күүстээх курдук көстөллөрө. Оттон кимэн киирэн кинилэр бөҕөргөтүнүүлэрин ханан тоҕо көттөххө, немец саллааттара уонна офицердара өйдөрүттэн тахсыахтарыгар диэри куттаммыт сирэйдэрэ-харахтара көрүөҥ этэ. Ол ахсын кинилэртэн өссө кэлэйиэх, кинилэри өссө абааһы көрүөх санаан киирэр. Мааппа бу күннэр миэхэ уһулуччу үөрүүлээх буоллар мин партия чилиэнинэн ылылынным уонна младшай лейтенантан өрө тахсан лейтенант аатын биэрдилэр. Улуу нуучча норуота уоттаах сэриигэ урут да кыайыылааҕынан тахсара билигин да булгуччу кыайыа биһэ кыайыы биһиэнэ буолуохтаах. Хамнаспын ылларбын эрэ харчы ыытыам эһиэхэ тыылга олох хайдахтаах кытаанаҕын үчүгэйдик өйдүүбүн оҕолор барахсаттарга ас таҥас наада кинилэргэ кинилэр тустарыгар ийэ дойдубутун көмүскээн кыргыһыы уотугар сылдьабыт. Мааппа Николаевна эһиэхэ туох сонун баарый оскуола сэбиэдиссэйинэн ким ананна сайын Оккут, бурдуккут үүнүүтэ хайдаҕый биһиги чаастарбыт босхолообут биир дэриэбинэлэригэр Оноопур Куйаарабы көрсө түһэн ааспытым. Нууччалыы билбэт буоламмын эрэй бөҕөҕө сылдьабын, бэйэҕэ ыл диэн көрдөспүтэ. Манна киһи таптыырынан сылдьыбат сирэ, хайдах гыныахпыный уоскута сүбэлии сатаабытым да ылыммат, ол курдук арахсыбыппыт. Бары билэр дьоммор истиҥ итии эҕэрдэтэ тиэрт, онтон бу биир суругу оскуола аһыллар күнүгэр иһитиннэрдиннэр. Эйигиттэн үгүс сонуннаах суругу күүтэбин, Ысын Толбооноп от ыйын 12 күнэ 1942 сыл. Эчи үөрдэхпин, чэпчээтэхпин, айта, таһырдьа тахсан хаамсыах эрэ Мааппа мэктиэтигэр сирэйэ-хараҕа сырдаан, иҥин хаана тэтэрбиккэ дылы буолла. Дьүөгэлиилэр күнүскү куйаас суоһа өссө да сойо илик тиэргэн устатыгар устун аргыый ботур-ботур кэпсэтэ-кэпсэтэ өргө диэри хаамса сырыттылар. Айталина Геевна сарсыарда эрдэ холкуос хонтуортугар тиийдэ. Ааны тэлэччи аһыллан турар сарсыардааҥы сөрүүн салгыны Салгынынан туолбут дьиэ иһигэр ким да суох, остуолга турар табах күллүүр иһиккэ эрийии бөппүрүөскэ тоһоҕосторо буруолаан тыргыһаллар. Ити бөппүрүөскэлэр хаһаайыннара бэрт соторутааҕыта ханна эрэ тиэтэйэн тарҕаспыт чинчилээхтэр. Үрэххэ көһүү сүпсүлгэнэ утуйар ууну, сынньалаҥы, олоҕу бэйэтин сөрүү кууһан дьону хара сарсыардаттан икки атаҕар туруорбута быданнаата. Бу ыгыла ыгылааннаах күннэр нэһилиэк салалтатын көлүүр оҕуһун курдук таҥнары мииннилэр. Дьону кытта кэпсэтии, тылы ылыннарыы манан аҕай дьыала буолбатах. Тиэргэҥҥэ дьон кэпсэтэр саҥалара иһилиннэ. Дарыбыанабыс Никон оҕонньордуун субуруһан киирэн кэллилэр. Бэрэссэдээтэл сирэйин уҥуоҕа кырыыламмыт, кини мэктиэтигэр эбии уһаабыкка өссө нүксүйбүккэ дылы буолбут. Хайа били Бүөтүр тугу биллэрдэ? Төрүт тугу да биллэрбэтэ, этэҥҥэ эрэ буоллар бүтэрэллэрэ чугаһаабыт дьон булуохтаах Илдьит киһи кэлиэхтээх оо, доруобай Талина Геевна, эһиги эмиэ түбүк-садьык бөҕөҕө сылдьаҕыт ээ, сураҕа. Биирдэ эмэ быыс булан эһиги. диэки таайдарбын дии саныыбын да кыаллыбата. Дарыбыанабыс сонун сиэбиттэн элбэх күлүүс тылын хостоон остуолун дьааһыгын аһан халыгыратта. Николай Илларионович эйигин көрсөөрү кэлэн турабын. Хата куоттарбатым. Биһиги Ньукулайбыт маннык бэйэлээх кыыс оҕоттон куота оонньуу сылдьыа дуо? Ньыыкан хамсатын оборон кураанахтыы да буоллар уобан кэбистэ. Дьэ туох наадалааххыный истэбин. Николай Илларионович хантан эрэ биир-икки үс уһааты булбут киһи. Дарыбыанабыс өрө хорос хонос гына түстэ. Учуутал кыыс уонна туох да кыһалҕата суох логлойон олорон Ньыыкан Саабыс диэки көрбөхтөөн ылла. Туох диигин? Өйдөөн истибэтим ээ. Уһаатта диибин. Бэй, ол туун уһаатай, уу кутар иһитиҥ тиийбэт да. Суох, мин фермалар көһө иликтэринэ үрүҥ ас хаһааннарыам этэ. Дарыбыанабыс уонна Ньыыкан оҕонньор Арыылаах абаны тиит төргүү мутугар тахсан олорор тииҥ курдук өрө көрөн олордулар. Кыыс кыбыстан тарбаҕын мускунна. Дьэ, хата бу үчүгэй дьыала буолаарай, Дарыбыанабыс? Бээрэ тукаам, эн тар оҥоттороору гынаҕын ээ, быһыыта, хоҥ мэйии баара мин өрүү өйбөр киллэрэ-киллэрэ умнан умса сытыйан иһэбин ээ. Хата бу оҕо саамай сөпкө толкуйдаабыт. Күн сарсыҥҥыттан ферма дьахталларын бука барыларын үүтү оргуттаран тар оҥоһуутугар туруоруохха. Үрэхтэн дьиэ тэрил бүттэ диэн илдьит кэллэ да сүөһүнү туох баарын көһөрөбүт. Никон Саабыс хамсатын ылан табаҕы симиннэ. Айталина Геевна интернатын миэстэтэ биллэр буолла. Үрэххэ тахсан кыстыыр ыаллар үөрэнэр оҕолор бары эйиэхэ хаалаллар. Ону туох көстөрүнэн аһы-үөлү кичэйэн хаһааныахха наада. Хортуоппуй, оҕуруот аһын үлэтигэр эбии оҕолору туруоруҥ син балачча үүннэ диэн эрэллэр. Ол тары кыра да бурдукка булкуйдахха үтүө ас буолааччы. Олус тотоойу үлэ-хамнас киһитигэр өйүө бастыҥа ас. Доҕор, Никон, бүгүн Сарсын көһөөрү олорон саҥа уһааты оҥотторор кыаллыа суоҕа, муҥар баар-суох ууспут Куома оҕонньор бэҕэһээ ыалдьан сыппыт сурахтааҕа. Оттон Лэгэнтэй оҕонньор сыарҕа оҥоһуутуттан ордубат. Арба да ол оҕонньорго эбии киһитэ биэриэххэ, сыарҕа элбэх оҥоһуллар. Ыаллартан хаалбыт өтөхтөртөн эн Никон уһаатта хомуйтар, сууйдахха-хоттоххо ууга хоннорон дьиппиниттэххэ мас уһаат барахсан иһит бэрдэ буоллаҕа дии. Чэ ол уһаат көстүөҕэ. Өйүүн Дүгүрдээх ферматыгар тугу буларбын тиэрдиэм. Тукаам полка ол аһы хайдах уонна киминэн оҥотторору бэйэҥ кэпсэтэргэр тиийэҕин. Дояркалар миигин абааһылаах ынах курдук көрөллөр. Хаһан эрэ тутан ылан таһыйаллара буолуо. Дьэ, оччоҕо биригэдьиир оҕонньоргутуттан малыйаҕыт. Ама, мин сырыттаҕым ахсын били Никон оҕонньорбут барахсан ханна түһэн хаалла диэн суохтууллара-ахталлара бэрт дии. Айталина Геевна бөһүөлэккэ баар оҕолору хомуйан ылан көмөлөһүннэр, уу баһыытыгар, мас булуутугар баҕа баҕас улгум дьон буолуо. Чэ итинник, мин бүгүн отчуттарбар бара сылдьыам, ыкса киэһэ кэлэрим дуу, хонорум дуу. Дырабыанабыс малын-салын хомуммутунан барда. Үһүөн хонтуораттан сулбу-халбы тахсан үс аҥыы бардылар. Арыылаахова эбиэт кэнниттэн Дүгүрдээх ферматыгар бара сылдьарга быһаарынна. Дьиэтигэр кэлэн кини Мааппаны кытта үлэтин былааннаата сүбэлэстэ, Мааппа көмөҕө оҕо хомуйа барыах буолла. Иккиэн бүөмнээн олорон Толбоонопко сурук суруйдулар. Дүҥүрдээх сайылыга бөһүөлэктэн үс биэрэстэлээх дулҕа, хомус бүөлээбит обургу күөл илин өттүгэр турар ферма соҕуруу өттүгэр муҥур от үрэх кэлэн анньыллар сылгы төбөтө ыйаммыт кырдьаҕас тиит мастаах аарыма тумул хоонньугар былыргы үйэтинээҕи ампаар ортотугар диэри дьөлө түһэн тимирэн хаалбыта көстөр. Айан суола бу тумулу быһа көтөн сайыҥҥы фермаҕа тиэрдэр. Айталина Геевна Мааппа булан аҕалбыт Сөдүөт диэн уончалаах уолун сирдьит доҕор оҥостон сайылыкка айаннаан иһэр. Сөдүөт хайы-үйэ сиппит-хоппут киһилии аа-дьуо хааман лэппэрдэтэлиир. Онон-манан сэрдээх күлтүгүр төбөтө лэкээриҥниир. «Федя, үөрэниэххин баҕараҕын дуу?» «Суох, букатын баҕарбаппын». «Ноо, ол тоҕо?» «Сэрии бүттэҕинэ үөрэниллэ. Колхуос сүөһүтүн ким көрүөй, харайыай? Миигин көмүс сиригэр, үрэххэ сүөһү көрүүтүгэр таһааран кыстатарга сүбэлэһэн тураллар». Сөбүлэһэн тураллар. «Кимнээх?» «Кимнээх диэн?» Оттон Тарыбыанабыс уонна Даниловыс. Сөдүөт уолчаан оскуолаҕа киирэр күһүнүгэр ыалдьан хаалан үөрэммэтэҕэ, былырыын эмиэ өрөөбүтэ, онон быйыл үөрэхтэ үөрэхтэн мас-таас курдук аккаастанар санаалаах сылдьар. Кини биир саастыылаахтар хайы-үйэ үһүс кылааска үөрэнэллэр. Ааспыт сайын Сөдүөт уол дьонун кытта субан сүөһү турар Ойбон күөл диэн сиргэ кыстаабыта. Ол Ойбон күөлү билигин Сөдүөт улаханнык ахтан иэдэйэ сылдьар. Күһүн ичигэс саҕана Быыс-арыт булан мас көтөрүгэр куобахха туһах иитэн сохсо туруоран балачча эмэ бултуйбута, оҕус иччитэ буолан аҕатын кытта мас-от тиэйиитигэр сылдьыбыта. Онон Сөдүөт үөрэммэтэх да киһи айаҕын ииттиэн сөп эбит диэн түмүккэ кэлбит ыраатта. Ити курдук аргыстыылар оччо-бачча тыл-тылларыгар киирсибэккэ иһэннэр наадалаах сирдэригэр кэлэн хааллылар. Сөдүөт хайа ыалга киирэрбит ордук буолуо ээ Хайа ыалга киирэрбит ордук буолуой, ээ? Суолу-ииһи, дьону-сэргэни бэркэ билэр киһи сиэринэн саҥата суох дьиппиэрэн иһэн баран Сөдүөт уол «Наака Өрүүнэлээххэ киирэр ордук буолуо, оҥоробун» диэтэ уонна бэйэтэ бастаан тиэргэн соҕуруу өттүгэр кураанах тииттэр анныларыгар турар саҥа тутуллубут туруорбах дьиэ диэки дьулуруйда. Дьиэҕэ киирдилэр, дьиэлээхтэр уһун субурҕа остуолу тула ыга симсэн чэйдии олороллор. «Дорооболоруҥ!» «Дорообо!» Онно-манна симик саҥалар иһилиннилэр. «Дьиэлээхтэр тугу кэпсээтигит?» «Суох, эйиэхэ Биһиэхэ да соччолоох онун суох. Нохоо, Өдүөр, бу ханна бардыҥ? Дьонуҥ хайдах олороллоруй? Алтан сылабаарынныы олорон эриэн сиидэ сырбаахлаах, икки чанчыгынан сүүрэн түһэр көлөһүнүн үрүҥ былаатынан сотто олорор үчүгэй сэбэрэлээх эдэр дьахтар дорҕоонноох куолаһынан ордоотуур курдук ыйытта. Ээ, бу, учууталы аҕаллым, дьонум үчүгэйдик олороллор. Кэлэн чэйдэ иһиҥ, утаххытыгар сонуҥҥун Тоҕо тардан кэбис, боруоҥҥа дьыала хайдаҕый, ырыган өкүллүбүт сааһыра барбыт киһи чэйдээн бүтэн, саппыйатын хостоон хамсатыгар табаах симиннэ. Хаһыаппыт бэҕэһээ кэлбитэ фроҥҥа балаһыанньа өссө да ыарахан диэн суруйаллар. Билигин фашистар сүрүн күүстэрин Сталинград куораты көҥ көтөн киирэн ыларга уонна бөҕөргөтүнэргэ уураллар. Советскай армия саллааттара биир да хардыыны чугуйбакка диэн лозунунан күнүстэри-түүннэри кыргыһаллар. Сүүһүнэн тыһыынча рабочайдар уонна колхозтаахтар Сталинград куорат оборонатын бөҕөргөтүүгэ үлэлииллэр. Урут трактор оҥорор заводтар билигин танкалары, пушкалары оҥорон өстөөҕү утары охсуһууга киллэрэллэр. Оо, буолаахтаамына. Били Куонаан оҕонньордоох Киэсэлэр ити куорат көмүскэлигэр сылдьабын диэн суруйбут сурахтааҕа. Барахсаны даа. Эчи суостаах дьыала буолуо ээ, сэрии диэн биһиги манна олорон арбур дэһээхтиибит. Онно холоотоххо биһи олохпут диэн көр буоллаҕа дии. Биир ынах ыама хойутаатаҕына миигин тутан сиэри гынаҕыт. Били көтөх уһун киһи тоскутун биэрдим ээ диэбиттии ымах гынна. Сиэминэ билигин туох баары барытын норуо боруон туһугар, кыайыы туһугар диэн үлэ-хамнас бара турдаҕына эн ыам ахсын түөртүү-биэстии ынаҕы эмньик ыытаар гынаҕын дуо? Сылабаар таһыгар олорбут дьахтар бостуук киһи диэки хайыста. Ээ, ити Сэмэкээ Гитлер диэки буолара буолуо. Эһэ оччоҕо Сэмэк курдук кыттыгастаах буоллаҕына Гитлер арааһа биһигини кыайыыһы буолбат тоҕотуйдаар. Дьахталлар күлсэн уҥа таала бараллар. Сол, уһун хатыҥыр киһи кыыһыран ойон турда. Бу дьахталлар киһини сатаан үлэлэтэллэриттэн аастылар. Ыл, учуутал иһит, миигин Гитлер үспүөнэ дииллэр. Дьэбэлэйдиибин. Уу, хаһан үрэххэ көһөнгүт миигин сынньатаҕыт? Киһи кыл дэйбиирин харбаат аһаҕас турар аанынан таһырдьа суурас гынан Дьахталлар күлсэ хааллылар. Ээ, ити эрэйдээҕи эмиэ тоҕо сордоотугут, аһыыр да солото суох сылдьаахтыыр ээ. Сайылыкпыт курааннаан ынахтар мээнэ хаамар буоллулар. Сэмэкээ истибэтигэр эттэххэ киһитэ кини киһи ньүдьү балай буолан күнүстэри түүннэри сылдьаахтыыр. Үүппүт хата оччо-бачча түспэккэ турар. Күөх сэбирдэх ойуулаах куопталаах уһун хара суһуохтаах сырдык сэбэрэлээх эдэрчи дьахтар чэйдээн бүтэн аһыыр иһити хомуйа туппутунан барда. Ити бу ферма баһылыга Өрүүнэ Унаараба этэ. Арыылаах аба тоҕоостоох кэми мүччү тутуом аны наадабын эппэккэ хаалар киһи буоллум ээ диэн бэркэ ыксыы олордо. Өрүүнэ унаар аба чааскалары сото туран учуутал кыыс диэки хараҕын быраҕан хаста да көрөн ылла. Ити кэмҥэ дьахталлар тураары сорохтор тыал тыыллаҥнастылар, сорохтор дьааһыйдылар, сорохтор былааттарын бааннылар. Уой кыргыттар быыкаатык утуйа түспүт киһи баар инии, хотуйдаар хайа үүппүтүн сүүрдүө этибит дии. Бэй бу Ньыыкап Оҕонньор ханна дьөлө түһэн хаалла. Муоча, туохха бэһэрдиҥ ол абааһы оҕонньоругар? Албын оҕонньор диэбэккит тоҕотуктар. Миэхэ ынах быатын хатарбар сиэл аҕалан биэриэх буолтар. Ону биир ый буолла. Мыс курдук модьу кыыс олоппоһугар мөхсөн ылла уонна лаһыгыраччы күллэ. Ол оҕонньор бэйэтэ сиэ бэйэтин сиэлэ даҕайаата ини. Ону эн билэҕин дуо? Ээ, ити балыыҥканы хаалларыҥ. Хата быйыл кыһын хайдах кыстыырбыт быһа баһа биллибэт. Үгүстэр оҕолоро интернакка хаалар буоллулар. Оҕолорбун ахтан сордонуох киһи буоллаан буолуо, уһун хатыҥыр дьахтар туран остуолу сотто. Көмүс сирэ наһаа үчүгэй дойду дииллэр, өйөнсөн-убансан хайдах эмэ кыстыахпыт. Сэрии үрдү Сэрии үрдүгэр буор ыспат, Өрүүнэ унаар аба эмиэ арыылаах аба диэки көрөн ылла. Бээрэ, быйыл интернакка төһө оҕо кыстыыр буолла, биһиги ферматтан түөрт оҕо үөрэнэр. Арыылаах аҕа мантан ордук тоҕоостоох түгэн бэйэтинэн аны кэлбэт диэн өйдөөн долгуйбутун кыатана сатыы-сатыы аргыый туран кэллэ. Үөрэх салаата быйыл интернакка 30 миэстэни көрдө. Олохтоох салалтаны кытта сүбэлэһэн наада буолар, буоларынан көрөн өссө биир эмэ миэстэни эппит киһи диэн сүбэлэһэ сылдьабыт. Эһиги манна үгүскүт ийэлэр бааргыт биллэрин курдук быйыл кыһын ыраах үрэххэ кыстыы көһөрө олороҕут. Үөрэх саҕаланара ыйы кыайбат кэм хаалла, ас-таҥас кырыымчыгын бука бары бэйэҕит билэ-көрө сылдьаҕыт. Нэһилиэк уонна холкуос салалтатын кытта сүбэлэһэн баран эһигит ни кытта биир боппуруоска быһаарсаары кэлэн олоробун. Ферма көһө илигинэ төһө кыалларынан үрүҥ аста хаһааныахха диэн сүбэлэстибит. Кыһын оҕолорго хайаан да наада буолуоҕа дииллэр. Арыылаах аба дьахталлары кэриччи көрүтэлээтэ, ким да саҥаран быстыбата. Ол аата биһиги тар оҥорор буоллахпыт дии. Оннук. Субу көһөөрү олорон ол эмиэ туохпутуй? Урут тугу санаабыт, хана сылдьыбыт дьонуй? Хайа, үүтү оргутары. Оргутарга маһыҥ. Туох иһиккэ ол аһы оҥоробут? Ким ону булар? Ол кэм үлэ дьонуттан үлэ хаһан арахпыта баарай? Бээ тохтооҥ, эмиэ мээнэ-мээнэ тыллаһан эрэҕит. Бу оҕо бэйэтин туһугар кыһаллан кэлэн олорор дуо? Аны кыһын хайа бэйэҕит оҕолоргут абыраныахтара турар дии. Холбуллубут үүттээх туох да туһата суох тохто турар. Үчүгэйдик наллаан быһаарсыаҕыҥ, Унарова иһитин сотон бүтэрбэккэ эрэ олорунан кэбистэ. Уһааты төһө көстөрүнэн сарсын эбэтэр өйүүн Никон оҕонньор аҕалтарыаҕа уонна мас булууга бу Федя уонна аны икки оҕо кэлиэҕэ наада буоллаҕына мин да көмөлөһүөм. Тары төһө кыалларынан элбэхтик хаһаанар наада онно туох да уустуга суох иһит эрэ баара быраап. Баччааҥҥа диэри баара-суоҕа биллибэккэ хаҥас ороҥҥо олорбут Балбаара эмээхсин чаҕаара түстэ. Кини Өрүүнэ иитиллибит ийэтэ. Өрдөөҕүтэ тар хааһыта диэн бастыҥ ас баара ол умнууга хаалла. Хайа, Онон туох диэн быһаарсабыт, Өрүүнэ дьүөгэлэрин тиэтэттэ. Бары саба түһэн бэлэмнээбитинэн барыаҕыҥ, биһирээтэхпитинэ эһиил сайын өссө оҥоруохпут. Чэйиҥ оччоҕуна инньэ диэн быһаардыбыт сарсыҥҥаттан ити үлэҕэ турунуоҕун. Көмүс сиригэр көһөр да бу кэллэ. Унарова кэпсэтиини түмүктээтэ. Муоча, тапталлаах Никаныҥ сарсын уһаат бөҕөнө таҥкыччы тиэйэн кэлииһи дии. Ээ, кэлэн ахтан да иэдэйдим, сиэл аҕалбатах буолан көрдүҥ эрэ бэйэтин баттаҕын кырыйан быа хатыам. Дьахталлар күлсэ-күлсэ таһырдьаны былдьастылар. Арыылаах аба Өрүүнэни кытта титииккэ барыста, онно сылдьан кинилэр өссө чугастык билсистилэр, билистилэр. Ити курдук Айталина Геева бүгүҥҥү сүрүн соругун ситэн үөрэн-көтөн ыкса киэһэ дьиэтин булла. Көмүс сириттэн киһи киирдэ. Күрүө-хаһаа сорох сиринэн саҥалыы оҥоһуллан сороҕо сөргүтүллэн бүппүт, Ыанньык ынах кыстыыр хотонун акылаата түспүт, субан сүөһү туруохтаах хотонун өрүмүөнэ өссө да саҕалана илик үһү, үлэһиттэр олорор дьиэлэрэ дьиэлэрэ эрэ бүппүт, сорох дьиэлэр оһохторо оҥоһулла иликтэр диэн буолла, отчуттар үрэххэ кыстыыр оту оттооторбут дииллэр үһү, сөкүтэ улаҥхата бэрт буолан үлэтэ ыарахан ол да буоллар оттооһун хаамыыта түмүгэ дьон санаатын көтөҕүөх курдук эбит. Дарыбыанабыс уонна Данилабыс оройуон салалтатын кытта кэпсэттилэр, партия райкома сүөһүнү көһөрүҥ диэн дьаһал биэрдэ. Бастакы хаһыҥнар түстүлэр, от-мас күнүскү сыралҕан куйааһа айылҕа түүҥҥү тыынын тулуйбата, алаас саҕатыгар турар хатыҥнар чүмэчи курдук сырдыы туналыстылар, үлэ дьоно барахсаттар айан көтөрдөрүн курдук суһаллык судургутук тэринэн туох баар баайдарын иннилэригэр үүрэн көмүс сиригэр көһөн хааллылар. Кинилэр үлтү нарылаан барбыт суолларын иистэрин көтөҕө Хагдарыйбыт сэбирдэх бөрүйдэ, ферма сайылаабыт алааһын иһэ курустук чуумпурда. Нэһилиэк уонна колхоз салайар үлэһиттэрэ оскуола аһыллар күнүн нэһиилэ баттаһа көмүс сириттэн төнүннүлэр. Кинилэр үлэһиттэри ньир-бааччы олохтоон киирдилэр. Дьиэлэр күлүктэригэр хаһыҥ кырыата хас үктээтэх ахсын хачыргыы түһэр. Бу сарсыарда дьиэлэр оһохторо эрдэ буруолаатылар оскуола дьиэ тиэргэнин хоту өттүгэр баар кубархай быллаардар түөстэригэр сэбирдэхтэрэ суйдана охсубут бөдөҥ хатыҥнар лабааларыгар хаһыҥ кырыалара кылабачыһа-кылбачыһа умуллан хааллылар. Күн бэлиэр сойо охсубут ийэ сирэ сиргэ сэниэтэ суох сырдык сардаҥаларын тохто оскуола тиэргэнигэр киирии ааркаҕа саҥа үөрэх дьылынан күндү оҕолор диэн плакат тэтэрэ кыыспыт оскуола дьиэ үрдүгэр сааллыбыт кыһыл былаах хотуттан үрэр тымныы сиккиэргэ уйдаран тэлимнии хамсыыр Данилабыс уонна Дарыбыанабыс оскуолаҕа тиийэн Айталина Агеевнаны уонна бэҕэһээ киэһэ айаннаан кэлбит учуутал кыыһы саҥа үөрэх дьылын эҕэрдэлээтилэр. Үөрэнэр кылаастар сэргэхтэр барыта уурбут-туппут курдук ып-ыраас. Айталина Агеевна интернатын миэстэтин 35-кэ тиэрдэр инигин Иона Данилович быыс булан өссө да чочулла илик бэркэ кыһалла сылдьар боппуруоһун ыйытта. Хайдах гыныахпыный оннук буоларыгар тиийэр. Мааппа Николаевнаны интернат сэбиэдиссэйинэн аныахха остуораһын хайы-үйэ булан турабыт. Бу Евдокия Ивановна саха уонна нуучча тылын учуутала, өссө биир учууталы күүтэбит. Иитэр үлэ, хаһаайыстыбаннай дьаһалта өттүн бары көмөлүөх буолан сүбэлэстибит. Үчүгэй, хайа били оҕуруоккутуттан тугу эмэ туһанныгыт дуо? Дарыбыанабыс хаһаайыстыбаннай боппуруоһу ыйытта. Моркуоп, луук син балачча эмэ баар, хортуопуйбутун хостуу иликпит, оҕолору көмөлөһүннэриэхпит. Кэлин бириэмэ букатын бокуойа суох сырыттыбыт, уонча куул хортуоппуйу ылларбыт диибит. Оо, ээ, ол да бэрт. Бээрэ, били дүҥүрдээх сайылыгар хаһааннарбыт аспыт хайаата буолла. Иллэрээ күн Мааппа Николаевна баран көрөн кэлбитэ, биэс уһаата тобус толору оҥорбуттар. Итини кини бэйэтэ билэр. Уһааттары муостата суох сөрүүн ампаарга уган барбыттар. Мааппа кэпсэтиигэ кытынна, кини сырдык ойуулаах уһун былааччыйаны кэппит этэ. Билбэт киһи кинини бу учуутал сылдьар дииһи. Дарабыанабыс хонтоҕор муннун имэриннэ уонна тоҕо эрэ мүчүк гынна. Ити икки ардыгар оҕолор уонна төрөппүттэр кэлитэлээн бардылар, тиэргэҥҥэ саҥа иҥэ элбээтэ. Чэйиҥ бириэмэ кэллэ. Айталина Геевна чаһыытын көрүнээт аан диэки дьулуруйда. Ыраас, чэмэлкэй күн үүммүт, күн хайы-үйэ халлаан үрдүкү өрө үрдүк өрөһөтүн диэки дьулуспут. Үрүҥ күн киһи көхсүн угуттуу сылытар, тула сып-сырдык сырдык өҥ мунньуллан-мунньуллан баран күн бүгүн сири уонна халлааны сандаарыччы кууспут курдук. Тыаһа суох көтөҕөтө суккуруу тохто турар күһүҥҥү тыа уонна ол көстөр быллаардар сырдык өҥү иҥэринэ сатаан баран дуоһуйбут көрүҥнээхтэр. Оҕолор сирэйдэрэ мичээринэн сырдаабыттар, манна Саха сирин биир бүөмчү алааһын саҕатыгар олох сырдык күнэ өрөгөйдөөтө бүгүн. Бу алааска үйэлэр тухары күөх тыллыы күһүн кэлэн өлгөм сырдыгын күлүмнэтэн ааһыаҕа, чуумпу киэһэлэргэ хаһан эрэ эдэр кыысчаан киэҥ далайга сулустар сууллар тыастарын этинэн-хаанынан билиэҕэ, күн тахсар дьикти намылҕаныгар саҥа төрөөбүт оҕо эһэ эһэйинньиктээн ытыаҕа, олох Дархан өрүстүү улуутуйа уста туруоҕа, үгүс сыллары, үйэлэри уҥуордаан, сырдык өҥ төлкөтө оннук. Күндү оҕолор, аҕалар уонна ийэлэр, күндү эһэлэр уонна эбээлэр, эһигини Чугдаарыйа начальнай оскуолатын коллективын аатыттан 1942-13 сыллардааҕы үөрэх дьыла саҕаламмытынан балаҕан ыйын маҥнайгы күнүнэн ис сүрэхтэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Арыылаах аба долгуйарын кыатана сатаан чочумча тохтуу түстэ уонна сөрүүн чэбдик салгыны эҕэрийдэ, дьон ытыстарын көхтөөхтүк таһыннылар. Дьон сэргэхсийбит, үөрбүт сирэйин көрөн Арыылаах аба санаата күүһүрдэ, холкутугар түстэ. Оҕолоор, эһиги бары билэргит курдук биһиги тапталлаах Ийэ дойдубут өстөөҕү утары кыргыспыта биир сылтан орто. Ити кэм устата советскай норуот геройдуу охсуста өйдөөҥ оҕолор. Ийэ дойдубут үгүс үтүө дьонун сырдык тыыннара быһынна, үгүс куораттар уонна сэлиэнньэлэр күл-көмөр буоллулар. Билигин фашистскай халабырдьыттар сүрүн күүстэрин улуу нуучча өрүһэ Волга кытылыгар турар Сталинград куоратыгар иһин уурдулар. Ол эрээри советскай армия сэриилэрэ өстөөх үгүстүк арбаммыт байыаннай чаастарын тоҕута сынньаллар, урусхаллыыллар, өстөөҕү чугутан Волга өрүс кытылыттан киэр илгэр иһин кырыктаах кыргыһыылар бара тураллар. Оҕолоор, манна мустубут төрөппүттэр, кыайыы биһиэхэ буолуоҕа. Мин билигин эһиги тапталлаах учууталгыт билигин гвардия старшай лейтенана Сергей Николаевич Толбоонов эһиэхэ анаан суруйбут суругун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ханна да сырыттарбын өрүү күндүтүк саныыр оҕолорум биир дойдулаахтарым. Мин эһиэхэ бүгүн фронт инники кирбиититтэн суруйабын. Кыратык бэйэм туспунан, дьоҕустук бааһыран эмтэнэн баран атахпар туран кыргыһыы хонуутугар иккистээн эргилинним. Оҕолоор, эһиги кытаатан үөрэниҥ, үлэлээҥ. Бу икки тыл билигин күдээринэ этиллэр тыллар буолбатахтар. Ийэ дойдуттан өстөөҕү үүрэр үтүйэр күн кэллэҕинэ үөрэхтээх, үрдүк культуралаах дьон бастакы уочарат наада буолуохтара. Олох сайдыы, оттон ол олоҕу иннин диэки хаамтарааччылар эһиги ыччаттар буолуоххут. Билигин сэрии толоонугар сылдьар аҕаларбыт, убайдарбыт оннугар үлэ үөһүгэр саамай быһаарыылаах учаастактарга сылдьаргытын мин эһиги учууталгыт үөрэ истэбин уонна эһигинэн киэн туттабын. Бука барыгытын биир-биир төбөҕүтүттэн сыллаталаан ылыахпын баҕарабын. Айталина Гиевна куолаһа титирээн ылла. Оо, барахсаны даа, Сергей учуутал, дэһэр саҥалар иһилиннилэр. Оҕолор кэккэлэрэ кыратык хамсаан ылла, обургу оҕолор көхсүлэрин этиттилэр, уолаттар киэпкэлэрин имиттилэр. Эһигини күндүтүк саныыр, ахтар үөрэнээччилэрбин, саҥа үөрэх дьыла аһыллар үөрүүлээх күнүнэн истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин. Бука барыгытыгар үөрэххитигэр ситиһиини, кытаанах чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Арыылаахова соругу салгыы ааҕан барда. Эһиги тыылга баар дьон саллааттар бөҕө тирэхпит, өстөөҕү охсор ыарахан сутурукпут буолаҕыт. Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн чугаһатар туһугар күүскүтүн-күдэххитин, дьулуургутун харыстаабат сураххытын долгуйа иһиттим. Быйыл сайын дойдуга бүтүннүүтүгэр даҕаны улахан кураан буолла. Общественнай баай-дуол этэҥҥэ туруутугар күчүмэҕэйдэр үөскээтилэр. Итини барытын эһиги Мин биир дойдулаахтарым кыайыылаахтык быһаарыаххыт диэн эрэнэбин. Үлэҕэ-хамнаска буһуугут-хатыыгыт, дойду иннитигэр бэриниигит ханнык да ыарахаттарга кыайтарыа суоҕа диэн бигэ санаалаахпын. Күндү биир дойдулаахтарым, эһиги хас биирдиигит төһө да бу орудиелар ньиргиэйдэрин уонна буомбалар этиилэрин истибэтэххит этиилэрин истибэтэххит иһин син биир дойду саллааттара буолаҕыт. Ити курдук үлэҕэ-хамнаска өрүү инники буолар үгэскитин салгыы туруҥ. Сидьиҥ өстөөх биһиги илиибититтэн тиһэх тыына быстыаҕа, оччоҕо бука бары үтүөкэн олоҕу олоруохпут, үөрэн-көтөн көрсүөхпүт, аны хаһан да арахсыбат курдук олоруохпут, аймахпыт бэйэбит төрөөбүт норуоппут иннигэр эһиги таһаарыылаах үлэҕит биһигини охсуһууга өрө күүрдэр өстөөҕү хара суо харса суох үлтү кумалаан иннибит диэки барарбытыгар суолу солуур. Күндү биир дойдулаахтарым, билигин даҕаны биһиги букатыннаахтык кыайыыны ситиһэрбит ол элбэх сыранан, үгүс сиэртибэнэн кэлэрин бигэтик өйдүөх тустаахпыт. Өссө таһаарыылаахтык үлэлииргитигэр уонна бары дьоллоох-соргулаахтык олороргутугар баҕарабын. Гвардия старшай лейтенана С.Н. Толбонов. Арыылаахова суругу ааҕан бүтэн бүк тутан баран сельсовет председателигэр Иона Даниловичка туттарда. Сурук ис хоһооно сүрүн сыала дьон дууһатыгар чахчы тиийдэ быһыылаах. Саҥа үөрэх дьыла аһыллыбытынан эҕэрдэлээн Николай Илларионович тыл эттэ. Кини холкуоска сайыны быһа үчүгэйдик үлэлээбит оҕолорго истиҥник махтанна, инникитин үөрэхтэригэр ситиһиини баҕарда. Бэрэ тукаамыл миэхэ тылла көҥүллээр ас Сатанар дуу, сатааммат дуу этэн көрүүм. Сайыны быһа үрэххэ от үлэтигэр сылдьан баран бэҕэһээ киэһэ үс оҕото оскуолаҕа киирэр буолан кэлбит Соппуруон Көмүстүүрэп дьон ортотуттан тахсан Николай Илларионовы кытта кэккэлэһэ турунан кэбистэ уонна көхсүнэн типпэхтээтэ. Мин инньэ бу сайын бастакы хотуур саҥатыттан үрэх баһыгар оттоон баран бу кэлэн турабын. Аны даҕаны бу турар чыымчаах Миитээм Маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирэр буолан кэллим. Хойут оҕом үөрэхтээх киһи буоллаҕына, аҕам мин оскуолаҕа киирэрбэр кэлбэтэҕэ диэн хомойо сылдьыа буоллаҕа дии. Ону санаатым да бэҕэһээ сарсыарда түһүнэн кэбистим. Онно-манна дьон күлүстүлэр. Чыычаах Миитээ муннугар кэлбит убаҕаһы өрө сыҥан кэбиһэ-кэбиһэ аҕатын диэки көрөн чаҕылыҥната турда. Дьэ итинник табаарыстар. Табаарыстар, эһиги бука бары иһиттигит, биһиги учууталбыт Советскай Армия апысыара Сергей Николаевич Толбоонов суругун өйдөөҥ эрэ оҕолор, сэрии будулҕаныгар да сырыттар, биһиги учууталбыт үөрэппит оҕолорун, биир дойдулаахтарын биир да мүнүүтэ умнубат эбит ээ. Доҕоттоор, ити суругу истэн баран мин санаам күүһүрдэ, өйүм ырааһырда. Табаарыс Толбоонов ыҥырыытыгар кырдьык даҕаны көрдөрүүлээх үлэнэн эппиэттиэҕин, колхуоспут ыарахан балаһыанньаҕа ылларбытын бары билэ-көрө сылдьабыт. Быйылгы кыстык сүрдээх ыарахан буолара күүтүллэр. Мин быйыл кыһын саамай ыраах сиртэн түөрт көлөнөн от тиэйэргэ сорук ылынабын уонна бэйэм көмүс сиригэр көһөбүн. Туох диигин, Ньукулай Дарыбыанабыс, эн? Сөпкө этэбин да? Оокси, Соппуруон маладьыас, ытыс тыаһа Ытыс тыаһын тохтотоору Соппуруон бэргэһэлээх илиитин өрө көтөхтө. Табаарыс Толбооновка нэһилиэк ыччаттарын холкуостаах ыччаттарын холкуостаахтар ааттарыттан харда сурукта суруйуоҕун. Хаамай сөп. Суругу Дьуона Данилович уонна Айталина Геевна суруйан ыыттыннар. Бэрт сөп. Бастакы чуораан тыаһаата оҕолор үгүстэрэ үгэстэринэн үтүрүһэ-үтүрүһэ оскуола иһигэр дьулустулар. Арыылаахаба нэһилиэк салалтатыгар махтанна. Кэлэ сылдьыбыккытыгар бука барыгытыгар улахан баһыыбаларыҥ Иона Данилович уонна Николай Илларионович бэйэбит да сүрдээҕин үөрдүбүт, улаханнык сэргэхсийдибит. Хата бэйэҕэр улахан баһыыба. Иона Данилович истиҥник мичээрдии-мичээрдии хардарда. Сарсыарда Николай Илларионович көмүс сиригэр эмиэ төннөр. Оо, оччоҕо мин Шура кыыска сурук ыытыам этэ, онно баар комсомолецтар усунуостарын хомуйан тиксэриэхтээх Үлэтин былаанын эмиэ чэ бээ, ону сурукка бэйэм суруйуом. Өрүүнэ Унарова биһиги ааппытыттан улахан баһыыбата тиэрдиҥ Арыылаахова ыксаабыттыы чаһыытын көрдө. Көрсүөххэ диэри Айталина Геевна, Иона Данилович уонна манна баар Э, Иона Данилович манна баар, бары боппуруоһу кинини кытта быһаарсыаҥ. Николай Илларионович урут хаһан да илиитин биэрбэт бэйэтэ улуу илии тутуһан үөрэн-көтөн барда. Арахсаары туран комсомольскай тэрилтэ секретара хаһан кэлэр диибин? Оо, Николай Илларионович, билигин хайдах да барар кыах суох, бэйэҥ билэҕин. Мантан инньэ балаһыанньаны көрүөхпүт, оҕолорго этээр, хайаан да күүттүннэр. Иона Данилович уонна Николай Илларионович сэргэстэһэ хаамсан хонтуораларын диэки бара турдулар. Бу икки сааһырбыт дьон бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаһар курдуктар. Дьүүл дьүһүннэринэн, майгыларынан, сигилилэринэн кинилэр бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар туох эрэ маарыннаһар баар. Арыылаахова кинилэри батыһа көрөн турбахтаан баран аһаҕас турар аанынан иһирдьэ атыллаата. Бастакы чуораан, бастакы уруок, саҕаланна үгүс түбүктээх элбэх саҥаны. Сонуну күүттэрэр үөрэх дьыла. Түннүгүнэн мүччү ойон киирбит күн уота кырааскалаах муостаҕа биллэҕэ түһэн аргыый ибир хамсыы сытта. Кини хайдах эрэ өссө да сурулла илик тэтэрээт ыраас илииһин санатара. Чугдаарыйа оскуолатын сэбиэдиссэйэ Айталина Агеевна Арыылаахова үөрэтэр кылааһын аанын аһан иһэн сылаастык сымнаҕастык мичээрэн, күлүм аллайбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Күһүнү быһа инчэҕэй сиппэрэҥ күннэр кэннилэриттэн кыстык хаары хаара ыгыччы түһэн кэбистэ. Сир-дойду кыыда маҥан таҥаһы бүрүнэ тардынна, ону эрэ кэтэһэн турбут курдук халлаан тоҥорон кычыгыратта. Күөллэр турдулар, кырдьаҕастар эһиил баҕар өҥ эргийэ диэн ботур-ботур кэпсэттилэр. Бу кэмҥэ үлэ-хамнас кыратык да аҕырымнаан көрбөтө. Нэһилиэк салалтата сороҕор оройуоннуур, өтөр-өтөр үрэххэ кыстыы тахсыбыт дьоннорун билсэн киирэр. Арыылаах эбэ бүгүн биир бөһүөлэккэ полит-үөрэх салайааччытынан ананна истээччинэн бионча киһини испииһэктээтилэр. Итиннэ ыччат, кырдьаҕас диэн араарыы суох буолла. Политзанятие бука барыларыгар наада. Старостанан Данилов Максим уол уолу таллылар. Максим уҥуоҕунан кыра, кыым курдук сытыы, хас занятие ахсын үгүстэрин кэриэтин аҕалтаабыт буолар. Итинник биир сарсыарда Куома оҕонньор өлбүт диэн сурах иһилиннэ. Мааппа баран оҕонньор эрэйдээх тэһэ хайанын тэрилигэр сылдьыста, тыл этэн бары сиэри-туому, сиэри-майгыны тутуһан Куома оҕонньор эрэйдээҕи үрдүк халдьаайы быарыгар көмөн кэбистилэр. Айталина Агеевна Куома оҕонньору кытта бырастыылаһан кэллэ. Оҕонньор үтүө киһи барахсан лоп курдук тоҕуон сааһын туолуутугар буолаары буолан ыкса күһүн буор өссө дэриэнэҕэр өлөөхтөөтө диэн дьон хайдах эрэ сэргээбит курдук кэпсэтэллэрин Арыылаах дьиктиргии санаата. Оҕонньор бэйэтин тула сырдыгы ыһа бар дьонугар өрүү сүбэ-ама буола, өссө да үгүс сыллар усталарыгар сир үрдүгэр олоруо этэ буоллаҕа. Ити курдук Арыылаахова үлэлии кэлбит нэһилиэгин үөрүүтүн-хомолтотун аҥаар кырыытыттан үллэстибитинэн барда. Эдэр учууталы оччотооҕу олох бэйэтин хоччоххо илиитинэн сиэтэн, дэллэритэн дьон ортотугар киллэрэн кэбистэ. Мааппа 35 оҕолоох интернат сэбиэдиссэйэ киһи күҥҥэ олорон турбат. Кини Арыылаах абалыын киэһэ сарсыарда көрсүһэллэр. Мааппа күнүн бүтүннүүтүн интернат дьиэ иһигэр барыыр. Ас астааһына, таҥас сууйута, араас дьаһалта. Мааппа ону барытын көрөн эрэ аһарбат. Үлэһит дьахталларга аҥаар кырыытынан саба түһэн көмөлөспүтүнэн сылдьар. Кини кыайбата, сатаабата диэн ончу суох, бу үлэҕэ ананан төрөөбүт курдук. Мааппа киэһэ уһуннук сэлэһэ олорор бокуойа суох оронугар сууллар, сарсыарда халлаан сырдыыта ааны тыаһа суох аһан үлэтигэр барар. Кини ити үгүс түбүгүттэн өссө эдэригэр түспүккэ дылы буолла, хаана-сиинэ сырдаата, тубуста. Айталина Геевна кинини көрө-көрө бүтэйдии үөрэ сырытта. Үлэ киһини тупсарар, киэргэтэр диэн норуот муудараһын итэҕэйдэ. Мааппа эрэ этэҥҥэ буоллун. Кини олоҕо бүүс-бүтүннүүтэ дьоҥҥо эрэ анаммыт курдук сир үрдүгэр билигин да дьоло суох эрэйдээх-муҥнаах элбэх, ким ыалдьыбакка, санаата түспэккэ Мааппа тиийэр сүбэ-ама күүс-көмө буолбута эрэ баар буолар. Кини эчи истигэнэ, көрүгэһэ, билигэһэ да бэрт, Күнү быһа ийэ буобура курдук түбүгүрэн тахсар да хата Мааппа нэһилиэк уонна оройуон сонунун бастакынан истээччи. Биир киэһэ Мааппа дьиэтигэр ыксаан аҕай харбыалаһан киирэн кэллэ. Айта, иһит эрэ бэҕэһээ ыкса киэһэ Куйаарап Оноопур Куйааран Оноопур дьиэтигэр кэлбит истэҕин дуо? Кимий Куйаара Куйаарап диэн? Оттон оттон Сергей Николаевич суругар ахтыбыт киһитэ били Филя уол аҕата. Да, Айталина барах суох ол киһиэхэ дьон мустан эрэллэр. Арыылаах аба сонун үрдүгэр түспүтүн бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Дьүөгэлиилэр дэриэбинэ илин уһугун диэки тыа хоонньугар турар Дьиэни көрдө-көрбүтүнэн умса-төннө түһэн сырса турдулар. Мааппа саарыы барбакка иһирдьэ көтөн түстэ. Оноопурдаах дьоҕус дьиэлэрэ хайы-үйэ дьонунан туолбут дьиэлээх хаһаайын оһох иннигэр атаҕын оллоонуу ууран баран дьороллон олорор үүт-үкчү олоҥхоһут киһи курдук. Куйаарап Мааппалыын Мааппаны көрөөт ымах гынан уһуктаах сэҥийэтин хамсатта уонна дорооболосто. Кини арыылаах абаны быччаарыйбыт сабыс сабыстыгас халтаһалаах. Харахтарын симириҥнэтэн балачча эмэ батары көрөн олорбохтоото, онтон киэр хайыһан баран тииһин быыһынан уумайа турар уокка чыыр гына гыннара силлээтэ. Айталина Агеевна итинник олуона быһыыны иһигэр сөбүлээбэтэ. Кини тоҕо эрэ Мааппа өттүгүн иккитэ хаста имнэннэ. Дьэ, инньэ гынан төһө өр өйө суох сыппыппын билбэппин, куоспуталга балай хаан ортотугар сытар этим. Оо, ыксиэ буолаахтаамына, бу эрэйдээҕи дойдутун булар быатыгар, дьолун дьоллоох, мин сорум кыһалҕам итинэн бүппэт улаханнык араанньы буолбут киһи ууну иһиэн баҕарара диэн туох да иэдээн куоспуталга уу кэлиэ дуо, киһи миигин ньигин нууччалыы кыайан билбэт сордооҕу ол дойдуга дьаалайдаабаттар, илии-атах бааһырыытын улахаҥҥа уурбаттар. Бу хаҥас илиим үс тарбаҕа ханна хаһан хаалбытын бэйэм да билбэппин. Эчи ынырыгын, айакка да. Онтон хамыыссыйалаатылар, оччолорго уҥа атахпынан эмиэ дугуммат этим. Саамай кылаабынайдара тарбаҕа суох хаҥас илиибин көрөөт сапсыйан кэбистэ. Бүттэҕим ол. Тонуктаах эрдэхпинэ дойдугун бул диэтилэр. Тобуктаах тонуктаах. Ол сылдьан маннааҕы Толбооноп учууталы элэгэс көрөн ааспытым. Хата киһим билимээри гынан баран биллэ, оо, онно абарбыппын. Манна хааман-сиимэн дьаарбаҥнаабыта ханна да суох, дьүдьэйии бөҕөтүн дьүдэйбит дьон кэнниттэн соһуллар. Миигин билэн баран оҕолуу ытаан маккыраата, оо, кэм даҕаны кэнэн сахалар биһиги буолан иһээхтиибит ээ. Ааранан дэлби кыбыстыы бөҕөнү кыбыһынным. Ээ, буолаахтаамна, дьон ортотуттан эҕэлээх саҥа иһилиннэ. Чэйиҥ, бүтүөҕүҥ, мантан киэһэ балыыт санаатыйа. Ньыыкан оҕонньор баара-суоҕа биллибэккэ олорон хамсатын уоппутун өрө күөдэллинэн туран кэллэ. Оноопур эн сарсын Дьуона Данилабыһы көрсөр инигин, киһи аҥара да буоллун, биһиэхэ наада кэмигэр олоробут. Эби киһи аҥара да буоллун, биһиэхэ наада кэмигэр олоробут. Биригэдьиир оҕонньор таһырдьа дьулуруйда. Мааппалаах Айталина Геевна Никаны уопсубутунан таҕыстылар, сатыы эрэ киһи сылдьар суолун устун кинилэр саҥата суох субуруһан истилэр. Никон оҕонньор нүксүйбүт көхсө тугу эрэ буһара иһэр быһыылаах, борук-сорукка кинини хамсатыттан Ыһыллар кыымнар бэйэтин тула ыһыллаамахтаан баран умуллан хааллылар. Суол арахсыытыгар кэлэн баран оҕонньор көхсүн этиттэ уонна хамсатын ылан уоттара майыдыры эргэрбит саҕынньаҕын сиэбигэр батары аста. Ити дьиккэр кэпсии-ипсии олороҕун олордоҕун көр эрэ. Бу арыый эдэрим буоллар сирэйин үлтү түнэлиэм түнэлээн тахсыам этэ. Сэргэй Ньукулаайабыһы араастаан баһааҕырда олордоҕун көр эрэ, ыт сырай. Ньыыкан сиргэ силлээтэ уонна Куйаараптар дьиэлэрин диэки сапсыйан кэбистэ. Чэ, тукалаарыам, мин дьиэлээтим. Арыгылаахаба Мааппаны кытта дьиэлэригэр кэлэн аһыы түстүлэр уонна кулуупка ыстаннылар. Сарсыныгар Куйаарап хонтуораҕа кэллэ. Синиэлин саллаат ыарахан саппыкытын кэппитинэн сылдьар. Иона Данилович кыргыһыы толоонуттан аан бастакынан эргиллэн кэлбит саллааты үөрэ-көтө айхаллыы көрүстэ. Куйаарап иһигэр итинник истиҥ сыһыаны киниттэн күүппэтэҕэ. Куйаарап кэпсэппэхтээн баран үлэ-хамнас туһунан кэпсэтэ кэллим. Манна тыылга син биир боруоҥҥа курдук киһи наадата биллэр. Сөпкө этэҕин. Дьэ, бу докумуоннарбын көр, сорохтор баҕар эҥин араастаан өйдүөхтэрэ, үөннээх, күрдьэҕэлээх элбэх, Куйаара буолугун сиэбиттэн күөдэл курдук элбэх кумаҕаны, араас киниискэлэри хостоон остуолга сахсас гына бырах гыннара бырахта. Данилабыс муннугар буораах, мохуорка сыта уонна билбэт дойдутун кураххай салгына охсуллан ааспытын биллэ. Сэбиэт председателэ Куйаарап докумуоннарын налыччы кэрийэн, сирийэн көрдө. Данилабыс бу буорах сыттаах Сырыыга айаҥҥа улаханнык илистибит докумуоннарга ытыктабыллаахтык сыһыаннаһарын биллэрэн, аа-дьуо сааһылыы тутан хаһаайыныгар төттөрү уунна. Дьэ тугу үлэлээн көрүөҥүй, Оноопур Уйбаанабыс. Куйаарап остуол сиригэр икки илиитинэн тайанан олорон аа-дьуо, оттон инбэлиит киһиэхэ сөптөөх үлэтэ. Киһитэ итини эрэ кэтээн олорбуттуу хаҥас илиигинэн көдьүүстэммэт буоллаҕыҥ. Эчи һуох. Куйаарап мас чааркаан курдук чап гыннарда. Дьэ буоллаҕа, Данилович чочумча саҥата суох умса туттан олордо. Оноопур Уйбаанабыс туох баар сүөһүбүт көмүс сиригэр кыстыы таҕыста. Көлүүр ат барыта онно түмүлүннэ. Куонньуктаан көрүөҥ буолаарай? Туох даа, Куйаары Куйаарап дьигиһис гына түстэ. Быраастар төрүт. Туттумаар илиигин көннөрү кимнээстикэтэ оҥорон хамсата сырыт диэбиттэрэ. Куонньук үлэтэ табыгастаах буолуо диэн этэбин ээ. Бай, доруобай бүтүн да киһи кыайбат үлэтин сыҥалаатын дии. Кырата буоллаҕына түөрт биоһун көлүүр ата баар. Хайдах гыныаххыный, гыныаххытый? Оноопур хааһын түрдэһиннэрэн аллараа уоһун өһөстүк өрө тутан олорбохтоото. Кини икки чабырҕайын тымырдара күүрэн таҕыстылар. Эһиги Куйаарап быһаарыта суох бабыгыраат бэрибээскилээх хаҥас илиитинэн Даниловы Даниловыс остуолун охсон кууһуннарда. Манна тыылга олорон эһиги дойҕоххут ырааппыт сорох ийэ дойдутун иннигэр тыынын толук уурарын кэрэйбэккэ хаан бөҕөтүн тоҕор, оттон сорох сылаас дьиэҕэ сыламныыр. Эһиги маны сэбиэскэй буойуну атаҕастыаххыт баттыаххыт суоҕа. Мин ийэ дойду саллаатабын. Оттон эн кимҥиний Куйаарап ойон туран кыараҕас хонтуора иһигэр хааман тиргилиннэ. Бэрэбээски быыһыттан өрө чоройон тахсыбыт кирдээх сөмүйэтинэн Данилович сирэйин дугдуруйда. «Эн кимҥиний диибин эбээт, ыыт, эт эрэ!» Куйаарап илиитэ-атаҕа босхо баран салыбырас буолла. Иона Данилович саҥата суох умса көрөн олордо. Куйаарап киһитэ тас таас төрөөн дьиппиэрэн олороруттан өссө барда. «Мин этэбин дуо, эһиги кимнээххитин?» Эһиги эмискэ остуол тыаһа хабылла түһээтин кытта өһүөннээх уотунан сирэлийбитинэн харахтарынан утары көрөн Даниловыс туран кэллэ, олоппоһу тыастаахтык сыҕарыччы аста. «Куйаарап, эн мин киммин бэркэ билэр буолуохтааххын, өссө истиэххин баҕардаххына этэбин. Манна партия туруорбут олохтоох былаас бэрэстэбиилэтэ бэрэстэбиитэлэ буолабын. Мин партия саллаатабын. Табаарыс Куйаарап, эн биһиги манна муннукка ыган ээхпитин этитээри кэлбитиҥ дуо?» Даниловыс дьыала ис хоһооно дириҥэ дириҥээри гыммытын сэрэйдэ. Кини балачча эмэ аргыый умса көрөн турбахтаан баран, «Куйаарап, эн өссө да өйдө өйдөммөтөххүн». Иона Данилович ыараханнык тыынаат олоппоһугар олордо. Кини сүүһүн уҥа илиитинэн өйөөн умса туттан уһуутаан кэбистэ. Куйаарап ол диэки көрбөхтөөтө, биир сиргэ тэпсэҥнээтэ, онтон тыаһа суох хааман кэлэн остуол утары турар олоппоско нук гына олорон биэрдэ. Хос иһигэр ыарахан чуумпу сатыылаата. Даниловыс ити мин алҕаска, ньиэрбэбин кырыыстаах сэрии сиэтэ, Куйаарап икки илиитинэн тобуктарыттан тайанан саппаҕыран олордо. Биирдэһэ ити тыллары истибэтэ быһыылаах, Куйаарап кэллэҕэ Эҕин киэһэ кэргэнэ Настаа киниэхэ дойдутун туһунан элбэҕи кэпсээбитэ, ол иһигэр үгүс тылы нэһилиэгин салалтатыгар махтанарын туһунан эппитэ. Оскуола оскуолаҕа үөрэнэр уола интернакка ылыллыбыта, фронтовик кэргэттэрэ буолан бурдугунан, маһынан бастакы уочарат хааччыллыы олорбуттара. Мааҕын Настаа Даниловска баһыыбалаан кэлээр диэбит саҥата Куйаарап Куйаарап кулгааҕар иһилиннэ. Оноопур муоска оҕустарбыт кунан курдук төбөтүн быһа илгиһиннэ буугуначчы тыынна. Даниловыс бырастыы гын акаартык быһыыланным. Иона Данилович төбөтүн өрө көтөхтө, утары олорор киһитин саҥа көрбүттүү сыныйан одуулаата. Ньиэрбэбин сэрии сиэтэ диигин, сымыйа. Эн дьону сэниигин, дэбдэҥ киһиргэс киһигин, туох ханнык иннинэ бэйэҥ иннигин көрүнэргин ордук тутар үгэстээххин. Оҕолоргун харыстыаҥ этэ, хойут эйигиттэн аҕаларыттан саата кыбыста сылдьыбат гына. Дьон кырдьыгы уонна сымыйаны араарбата буолуо дии саныыгын дуо? Сергей Николаевич Толбоонов туһунан ити тугу кэпсии сылдьаҕын сааппаккын даҕаны, ким итэҕэйиэн баран. Соторутааҕыта Толбоонов нэһилиэк ыччаттарыгар анаабыт суруга кэлбитэ. Эн кэлиэҥ иннинэ интернакка харчы бөрүбүөттээбит сурахтааҕа. Атын дьону хараарда холонноро, оттон бэйэҕин өрүү арбана сылдьаҕын. Биһиги нэһилиэкпит 54 киһи армияҕа барбытыттан 14 түөттэрин хара суруктар кэллэ. Манна ас-таҥас кырыымчык, кыстыкпыт аһары ыарахан. Аны билигин фроҥҥа анаан ичигэс таҥас, ас-үөл хомуура ыытыллар. Кэтэх уонна уопсай сүөһү ахсаанын сарбыйар укааһынан бобулунна: «Доҕоор, Оноопур, эн бэйэҕинэн бэйэҕин тупсарынан кэпсии сылдьыма, үлэлэспитинэн бар. Дьонуҥ-сэргэҥ өйдүөхтэрэ. Кырдьык да үлэлиэм этэ», Куйаарап улгумнук саҥарда. «Чэ ол куонньук үлэтэ кыайтарбат буоллаҕына кыладыапсыктаан көр, фроҥҥа ас таҥас хомуура, колхуостаахтар дохуоттара эн илиигинэн эн илиигинэн ааһыаҕа. Оттон кыладыапсыктыам этэ. Өссө уруккун курдук уһаты-туора туттар буоллаххына, сэрии бириэминнээҕи кытаанах эппиэккэ тардыллыаҕыҥ, сэрэтэбин. Өйдөөтүм, урут да өйдөөн турабын. Оччоҕо үчүгэй. Эйигин кэлигэс-барыгас, дьону кытта сатаан кэпсэтэр булугас диэн ити үлэҕэ аныыбыт. Оччоҕо бэрт. Онно-манна буккуллубакка сылдьыаҥ этэ. Өйдүүбүн, Куйаарап тугу эрэ этээри саараан турбахтаан баран киирбит киирбитинээҕэр быдан сылбырҕатык таһырдьа элэс гынан хаалла. Иона Данилович киһитэ сабан тахсыбыт аанын тобулу көрөн турда. Быйыл күһүн Дьэрэмэй тыаһытап оҕонньор табыллыбата. Хара күһүҥҥэттэн биир да тайаҕы туруорбата. Үрэххэ кыстаан олорор сүөсүһүттэр астара-үөллэрэ быстан олорор сураҕын истэ-истэ тыаһытап күнү-күннүктээн чэй да испэккэ хааман көрдө да мэлийдэ. Мэлийии өссө сыаната кыра, Дьэрэмэй улахан ночооттоох хаалла. Оҕонньор баар-суох ыта бэйэтэ ииппит саа айатыгар таптаран өллө. Онон улахан булка соччо-бачча үөрүйэҕэ суох иккиэйэх ыттаах хаалла. Дьэрэмэй бу сарсыарда халлаан саҥардыы сырдаан эрдэҕинэ туран мэлийэ сылдьар киһи сиэринэн аа-дьуо үүтээнин оһоҕун отунна, бэҕэһээ өлөрбүт уларын этин тобоҕун тиниктэһэ олордо, миинин сылыта уурда. Булчут сылбырхай хатыҥ үөһэ барбыт чэйин сыпсырыйда, оҕонньор бүгүн кустуур үрэҕин өрө батар санаалаах. Урут баччаларга тайах үрэх толоонугар киирэр буолар этэ, тыаһытап онно табыллыбатаҕына дьонугар төннөн киирэр дии быһаарынна. Күнү-дьылы кубус-кураанах сылдьан мээнэ ыытар табыгаһа суох. Үлэ дьоно кинини күүтэрэ, эрэйдэнэрэ да бэрт. Дьиҥэр Дьэрэмэй оҕонньор бар дьонугар кураанах киирэриттэн кыбыстан бачча өр тардылынна. Өктөөп бырааһынньыга да чугаһаата, сүөсүһүттэргэ киирэн балбаах тоҥордоҕуна ол туһа. Тыаһытап бу олорон ити итии күһүн Кустуур үрэҕин мас аппатын төрдүгэр тыатааҕы арҕах хастыбытын саныы биэрдэ. Кыстаата эрэ ханна эрэ дьаадьыйда буолла, муҥур уһукка тиийдэххэ ол дойдуну өҥөйөн көрүллүө дии диэн санаалааҕа. Саатар улахан ыта өлбөтөҕө буоллар. Бу икки ыт эһэ диэни харахтаан көрбөтөх баҕайылар. Баҕар Байанай мичик гыннаҕына бултуйан да хаалыахха сөп. Тыатап 32-лээх субуйааҥкы саатын улар хабаҕын сыатынан сууйда-сотто, налыччы олорон кэрчиэс итиннэ булчут өйүөтүн чэйдиир иһитин сүгэн таһдьа таҕыста. От-мас чоҥкуйа кырыарбыт, бөөлүүн чараас, сымнаҕас кыраһа түһэн ааспыт икки ыт утуйа сытан, аан аһыллыбытын тыаһыттан уһуктан дьаһайа-дьаһайа тыыллаҥнаһан туран кэллилэр. Тугу эмэ өл хабаайабыт диэн албын иҥсэлээх харахтарынан уоран көрө-көрө иччилэрин тула көттүлэр. Халлаан лаппа сырдаабыт, тыаһытап үүтээнин аанын маһынан баттата ууран туран уура туран үрэҕи өрө уҥуоргу кэриигэ урут суох хара боруоран турарын бэлиэтии көрдө. Булчут хамсаабакка туран ол боруоран көстөрү сыныйан одууласта, бороҥнугу хара күлүк хайдах эрэ дьигис гынан хамсыырга дылы гынна. Дьэрэмэй ыарҕа үрдүнэн элбэх салаалаах муос адаарыс гына түспүтүн чуолкайдык көрдө. Ити муостаах тайах ойоҕоһугар үс-түөрт кыыл бэриһэн тураллар. Тыаһытап оннуттан хамсаабакка туран ыттарын көрдө. Ыттара аһыыртан атын өйдөрө-санаалара суох, эрэйдээхтэр, кутуруктарын купчутан систэрин уҥуоҕа бөгдьөһөн тураахтыыллар. Кинилэр иччилэрин диэки кылап-халап көрө-көрө салбанан кэбиһэллэр. Булчут үүтээнин аанын тыаһа суох сэгэтэн ыттарын иһирдьэ киллэртээтэ уонна ааны баттатан кэбистэ. Дьэрэмэй сүгэһэрин устан тиэргэҥҥэ уурда, ити кыылларга ханан киирэн ытарын толкуйдаата. Лиҥкинэс тииттэрдээх үрэх халдьаайы өттүнэн үөмэн киирэрэ төрүт табыгаһа суох буолсу, үүтээн туһунан үрэххэ иһирдьэ киирэн дулҕанан сыылан чугаһаан көрөргө быһаарынна. Тыаһытап халлаан лаппа сырдаан барбытыттан улаханнык сэрэхэдийдэ. Тайахтар өр туруохтара суоҕа, хаампытынан барыахтара. Дьэрэмэй тыаһа суох чөм-чөм үктээн хойуу ыарҕаҕа киирэн сүтэн хаалла. Эргэ таба арбаҕаһа холто буолбут тииҥ бэргэһэтэ киһини оту-маһы кытта симэлитэн кэбистэ. Тыаһытап сыылан иһэн тоҥон эрэр сири либиргэччи охсор тыаһа тыаһы иһиттэ. Онтон уһуутуур курдук саҥа Дьыбардаах салгыҥҥа сатаарыйда, ыарҕаны тосту тэпсэр тыас хачыгыраата, Дьэрэмэй ити быһыыны-майгыны эндэппэккэ биллэ. Лөкөй ойоҕоһугар иккилээх дуу, үстээх дуу атыыр тайах баар быһыылаах. Оччоҕо кырата үс-түөрт тыһы тайах киирэн турар буолуохтаах. Аарыма Лөкөй эдэр атыыры чугаһатымаары суос бэринэр быһыыта ити. Бу бириэмэҕэ эмискэ киһи ходьох гыныар диэри сарылыыр саҥа иһилиннэ. Ити дьиикэй хаһыыны үрэх халдьаайытыгар турар кураанах тииттэр хабан ыланнар, кэккэлэһэ хоту диэки түһэ турар үрэхтэр мырааннарын диэки атааран кэбистилэр. Булчут хойуу ыарҕаны сирэйдэнэн аа-дьуо атаҕар туран салгыы үөмтэ ыарҕа быыһынан барар ыллык тыытыллыбатах сымнаҕас хаанын батары. батары үктээн үөмэн истэ. Чугаһаатым ээ бадаҕа дии санаата тыаһытап. Арбаҕаһын иһинэн бааммыт бадарантааһыттан үс ботуруону ылан хаҥас ытыһыгар тутта. Хойуу ыарханы тэҥнэһэ аргыый төбөтүн өндөттө, сүүрбэччэ хаамыылаах сиргэ үс кыыл турара көһүннэ. Кинилэртэн уонча хаамыы тэйиччи элбэх салаалаах, муостаах атыыр тайах хамсаабакка ханталлан турар. Ыарҕа быыһыттан дьоҕус муостаах эдэр тайах төбөтө көстө-көстө сүтэр. Дьэрэмэй үөһээ тыынан холкутуйа сатаата, суох уоскуйан биэрбэтэ. Уҥуоҕа халыр босхо. Тыаһытап оҕонньор үйэлээх сааһыгар бултаата ини бултаабата ини бачча сүрэҕэ тэппитин, сүһүөҕэ хамсаабытын өйдөөбөт. Сордоох кырыйдаҕым, санаам кылгаатаҕа, дууһам чычааһырдаҕа дии санаата булчут. Тыаһыта бэйэтиттэн бэйэтэ кыыһыран быыппастан турда. Булчут саатын сомуогун тыаһа суох бэйэтин диэки тарта, киниэхэ ойоҕоһунан турар саамай бөдөҥ тыһы тайах өҥүс баһын кыҥаат чыыбыһын тардан кэбистэ. Саа чуордук чускуйаатын кытта тыас өрө тигинии түстэ, тыаһыта хаҥас ытыһыгар бэлэм тутан турбут ботуруонун саатыгар батары биэрэн эрдэҕинэ биир тайах киниэхэ утарыстанна. Дьэрэмэй ол тайах уолугун үүтүн көрөөт ытан хабылыннарда, кыыл ойон иһэн умса хоруйа түстэ, лөкөй оччо уолуйбута биллибэт сүүрэн атаралаан халдьаайы саҕатыгар тиийэн толоон диэки хайыһан турунан кэбистэ. Ити кэмҥэ эдэр Атыыр ыарҕаны үрдүнэн көтөн соҕотох хаалбыт тыһы тайахха чугаһаан истэҕинэ саа тыаһа эмиэ өрө хабылынна. Эдэр атыыр кэдэрис гынаат, куула диэки ойо турда. Соҕотох хаалбыт тыһы тайах эргичиҥнии түстэ, эдэр тыһы иэдээн буолбутун дьэ өйдөөтө быһыылаах, Дьэрэмэй тутуу былдьаһан тайах холун диэки туһаайаат саатын чыыбыһын тарта, кыыл умса хоруйан тиийэн кырдьаҕас тыһы тайах үрдүгэр суулунна. Дьэрэмэй тыаһытап «Алакыы, бар дьонум барахсаттарга баай байанай мичик аллайда» диэбитинэн саалаах илиитин өрүтэ ууналаата уонна турар сиригэр үҥкүүлээн бэдьэйэн ылла. Кырдьаҕас булчут сүүрэн тиийэн төбөтүн өрө көтөҕө сатыы сытар тайах сүнньүн быһаҕынан аста. Саатыгар ботуруон уктан эдэр атыыр ойбут сирин диэки барда. Тайах ырыы-ыраах ойон ыарханы туораабыт, онтон куулаҕа тахсыбыт. Охто сытар тиити үрдүнэн ойон иһэн кыыл эрэйдээх сууллан түһээхтээбит. Дьэрэмэй тыаһытап сып-сылаас тайах үрдүгэр олорон бэргэһэтин уһулла. Булчут тириппит төбөтө дьыбардаах сарсыарда умайан эрэр уккунньах курдук буруолуу олордо, арай соҕотох хаалбыт аарыма лөкөй халдьаайы сэндэгэ тыа быыһынан атаралаан бэрт аҕыйахтык күлкүс гынаат сүтэн хаалла. Эһиил өссө элбэх үөрдэ мунньунаар диэн кырдьаҕас булчут иһиллэр гына саҥаран хаалла. Үүтээн иһигэр ыттар үрэн моргуһар саҥалара иһилиннэ, Дьэрэмэй ыттарын үүтээҥҥэ хаайбытыттан иһигэр махтана санаата. Табыллыбыт булчут өр олорбото, күүстээх үлэттэн күн ахсын ыран дьүдэйэн иһэр дьонун санаан, агдатын иһэ ыарыылаахтык нүөлүйдэ, кини толоону ортотунан үүтээнин диэки тиэтэйэ-саарайа тэтимнээхтик хааман бара турда. Дьэрэмэй булдун астаан, охторбут сиригэр холбукалаан кэбистэ, бэйэтэ көмүс сиригэр олорор дьонугар кэллэ. Сүгэһэринэн кэл Кэлбит киһи диэтэххэ балачча эмэ этэ аҕалан малааһын тэрилиннэ, түөрт кыылы бииргэ сиргэ охторуу сэдэх түбэлтэ. Ити булчукка эрэ барытыгар тооспот. Үлэ дьоно барахсаттар ол киэһэ сибиэһэй эти тото-хана сиэн, миин иһэн сэргэхсийэ түстүлэр, күүс киллэриннилэр. Нөҥүө киэһэтигэр Дарыбыанабыс кыладыапсык Куйаараптыын тахсан хас да көлөнөн кыыл этин тиэйэн Киирдилэр улахан тыһы тайах этин олорчу сүөсүһүттэргэ хаалларга сүбэлэстилэр иккилии хоно-хоно биирдии уопсай эбиэти тэрийэргэ быһаардылар. Оттон үс тайах этин дэриэбинэҕэ тиэйэн киллэрэн биирин интернакка, биирин уопсай үллэһиккэ анаатылар, эдэр атыыр этин ыскалаакка уктулар. Бултаабыт киһибин диэн Дьэрэмэй бэйэтин боссоммото, тайах чиэппэрин биэрэ сатаабыттарын кыккыраччы аккаастаата, Дарыбыанабыс бөһүөлэккэ кэлэн Тыаһытап дьонугар уонча киилэ эти, үс төбөнү, биир тайах чоҥкутун биэрдэ, ону Дьэрэмэй оҕонньор билбэккэ хаалла. Өктөөп революцията кыайбыта 25 сылын көрсө ыччаттар концерт бэлэмнииллэр. Бырааһынньыкка дакылаатчытынан Иона Данилович ананна, ыччаттар киэһэ ахсын репетицияҕа мусталлар. Сорох киэһэлэргэ хойукка диэри политзанятиелар ыытыллаллар. Оскуола коллектива бырааһынньык бэлэмин тэрийиигэ эппиэттээҕинэн ананна, онон түбүк өссө үксээтэ. Дьүөгэлиилэр Сергей Николаевичтан сэмээр сурук күүппүттэрэ ыраатта, ол тухары туох да сурах-садьык биллибэт. Күһүн ыыппыт суругун кэнниттэн сотору буолаат 1800 солкуобайы бэрибиэттээбитэ. Ол харчынан интернат оҕолоругар бурдук, арыы атыылаһан хаһааммыттара. Үөрүүлээх-көтүүлээх Өктөөп бырааһынньыга бу тиийэн кэллэ. Тэрилтэлэр дьиэлэрин сарайдарыгар кыһыл былаахтар тэлибирии ыйаннылар, Улуу Өктөөбү уруйдуур-айхаллыыр, үлэһит дьону кыайыыга, таһаарыылаах үлэҕэ ыҥыра. угуйа турар плакаттар ыраахтан тэтэрэн көстөллөр. Өктөөп бырааһынньыгын атаарар киэһэҕэ кулууп дьоҕус дьиэтигэр дьон лыык курдук муһунна, дакылаат кэнниттэн кылгас пьеса уонна концерт буолла. Ыччаттар дуоһуйуохтарыгар диэри оонньоон-көрүлээн бараннар сарсыарда халлаан сырдаабытын кэннэ дьиэлэригэр тарҕастылар. Киэһэ дакылаат буола турдаҕына көмүс сириттэн биэс сыарҕалаах атынан Бүөтүр Оргунуоп кэлбит диэн сурах иһиллибитэ. Арыылаах аба сарсыарда 9 чаас саҕана турда. Бэрт кыратык утуйда, чэйдии түһээт Оргунуоптарга тиийдэ. Бүөтүр хайа сах аттарын көлүйэн бэлэм эбит. Дорообо, Петр Дмитриевич, бука барыгытын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Айталина Агеевна оторой-моторой оҕолор төбөлөрүн имэрийтэлээн ылла, сиэбиттэн кэмпиэти ылан көрөн-истэн чаҕылыҥнаһа турар оҕолорго биир-биир биэртэлээтэ. Бүөтүр ньилбэгэр олордубут ыстаан сыгынньах иккилээх уолун муостаҕа түһэрдэ. «Хайа бэлэмҥит дуо?» Айталина Геевна анараа дьон кэтэһэн олох иэдэйдилэр, кыратык сэргэхсийэ түһүөххэ баҕа баһаам. Буолаахтаамына, ыччаттар барахсаттар тэһийбэттэрэ да буолуо, кырыыстаах сэрии ааҥнаан үөйбэтэх-ахтыбатах үрэх баһын сир-дойду оҥостон олордохторо. Кинилэр баар буолан холкуос тутуллан олордоҕо. Икки хараҕа суох Бүөтүр ийэтэ күөдэл курдук таҥас үрдүгэр олорон тайах маһынан муостаны тобурҕатта. Биһиги 21-бит, 10 чаас саҕана кулуупка мустуох буолбуппут. Арыылаах аба дьиэлээх хаһаайка чэй кутардыы тэрэммитин көрөн тиэтэйдэ. Мантан үс сыарҕалаах аты эбии булбуппут. Аҕыс сыарҕа сөп ини. Ыраах сир киэһэ эмиэ эргэ эрдэ соҕус тиийэр наада этэ. Бүөтүр модьу кырыылаах харытынан остуолу имэрийэ сотто. Айталина Геевна итии чэйдэ киллэр. Баһыыбаларыҥ, Баһыыбаларыҥ, туохпут да хомуллубакка турар, үлэм элбэх, аныгы сырыыга чэйдиэм, бырастыы гыныҥ. Бүөтүр кэргэнин диэки көрөн баран хараҕынан имнэнэн кэбистэ, кугас баттахтаах үрүҥ эттээх сирэйдээх эдэрчи дьахтар таһырдьа тахсаат, сонно тута обургу соҕус куһуок эти кыбынан киирдэ. Айталина Геевна бу Дьэрэмэй Тыаһытап оҕонньор эйиэхэ кэһиитин ыыппыт, эһэ этэ, ыл. Аккаастаныма оҕонньор хомойо сылдьыаҕа, улаханнык санаан кэһии ыыппыт кырдьаҕас буолуо. Бу аҕыйах хонуктааҕыта өлөрөн кэлбитэ. Оҕонньор быйыл күһүнү быһа мэлийэн баран, дьэ, аатыран турда. Үлэ-хамнас дьоно биһиги улаханнык абаранныбыт. Дьэрэмэйбит тылланан көмүс сиригэр тахсыбатаҕа буоллар, букатын иэдэйиэх дьоно эбиппит, Бүөтүр аадьу кэпсии олордо. Петр Дмитриевич, олоругут хайдаҕый, ыччаттар төһө бэркэ үлэлииллэр? Айталина Геевна олоруу үлэ-хамнас кэминэн аҕыйах сүөһү ырыганнаабытын Туспа арааран көрүүнү тэрийдибит ыччаттар быыс буллахтарына түмсэ түһэн мунньахтыыллар ырыа-тойук баһаам дьоно. Бэҕэһээ киэһэ кэнсиэр туруорбут буолуохтаахтар. Шуралаах Таня аанньа утуйбатахтара ыраатта. Чэ, мин тиэтэйдим, Бүөтүр, эйиэхэ улахан баһыыба, көрдөһүүбүтүн ылан кэлбиккэр, Арыылаах аба хаһаайка көтөхтөрөн кэбиспит этин ыларыгар тиийдэ. Ээ, дьиэбэр-уоппар киирээри сылтаҕынан сөбүлэспиппин наһаа хайҕаама, Бүөтүр дьээбэлээхтик мичик гынна. Айталина Геевна эт кыбынан киирбитин көрөн Мааппа соһуйан хаалла. Айта, туох этин көтөхтүҥ? Дьэрэмэй оҕонньор эн биһиэхэ кэһиитин ыыппыт эһэ этэ. Туохтаа, бу оҕонньор букатын хатамматах дии аны. Эһэни өлөрбүт дуо? Ээ, оннук. Аҕал мин ампаарга таһааран ууруум, кэлэн баран буһаран ыргытыахпыт. Арыылаах аба кулуупка тиийэн илдьэр малларын, таҥастарын-саптарын бэрийдэ. Данила Пол үс сыарҕалаах аты сэтиилэнэн Оргунуоптар диэки сиэллэрэн ааста. Сотору ыччаттар мустан бардылар, ким төһө кыайарынан ичигэс буолаарай диэн таҥныбыттар. Сөрүүн кулууп иһэ ыччат көхтөөх көрсүүтүнэн, саҥатынан-иҥэтинэн туолла. Хайа бары муһуннугут дуо? Бириэмэ кэллэ, Арыылаах аба чаһыытын көрүннэ. Ити кэмҥэ сыарҕалаах аттар кулууп иннинээҕи тиэргэҥҥэ кэккэлэччи баалыннылар. Барыахтаах ыччаттар бука бары кэлбиттэр. Оҕолор тиэргэҥҥэ тоҕо сууллан тахсан сыарҕаларга олоруталаан бардылар. Уолаттартан акка ордук үөрүйэхтээхтэрэ буосаһыт буоллулар. Айталина Агеевна Мааппалыын Максим уол сыарҕатыгар түбэстилэр. Максим кыыһырбыт курдук атын көнтөһөн бааллыбыт остуолбатыттан күүскэ сыыйа тардан ылла, Мааппа дьүөгэтигэр имнэнэн кэбистэ. Буолбут туох буолбутуй? Бырааһынньыкка кэлэн кыыһыраары сылдьыбыт дуу? Мааппа Максим сирэйин өҥөйөн көрдө. Уол саҥарбакка инники аттаахтар суол төрдүгэр киирэллэрин кэтэһэн олордо. Ити Куйаарап норуот өстөөҕө быһыылаах, Максим абарбыт куолаһа иһилиннэ. Аппын эйиэхэ биэрбэппин диир, дьэ көлөөх киһи. Тьфу! Тьфу! кэлэйбиттии сиргэһиллээтэ. Комсомолец Данилов эн ол-бу хаалар тылы тыллаһыма, Арыылаахаба уолу саба саҥаран кэбистэ. Оттон бу кини ата буолбат дуо? Ньукулай Дарыбыанабыска үҥсэн нэһиилэ ыллым. Куйаарап миигин саана хаалла. Кэбис, Максим, кыраттан санааҕын түһэримэ, хата бу киэһэ хоһооҥҥун умнубакка ааҕаргын толкуйдуу ис. Суол да уһун, Мааппа уол саамай ыалдьар боппуруоһун таарый. таарыйда. Максим бэҕэһээ киэһэ сыанаҕа тахсан баран биир да тылы саҥарбакка туран-туран тэпсэҥнээн баран тахсан барбыта. Дьон буоллаҕына ытыстарын таһыныы бөҕө этэ, ол баҕас Максимы күлүү гынан таһыммыттара быһыылааҕа. Киһи күлүөҕэ итиннэ туох да суоҕа. Суох, бу киэһэ Максим эрийсэр ини кулууп буолбатах аҕыйах сүөсүһүт иннигэр дьоҕус хоһоону чоргуйар ини. Бастакы сыарҕаҕа Бүөтүр Оргунуоп олорбут аттар тус хоту аргыый аҕай бэдьэҥ айанынан түһэ турдулар. Кыһыары күһүҥҥү күн тыа үрдүнэн тэмтэччи ойон таҕыста, халлаан бүгүн тымныйбыт, аттар туйахтарын уонна элбэх сыарҕа ыллыгын тыаһа бииргэ силбэһэн, силээн үрэхтэн тардар наҕыл сүүрүктээх таас үрүйэ уутунуу сыыйыллан иһиллэр. Ойоҕоһуттан иһиллээн турдахха бу биир күдьүс айан дьулурҕаныгар ордук хос тыас саҥа-иҥэ суох, арай бу сыыйыллаҕас дорҕоону киксэрэн биэрэрдии буосаһыттар аттарын тиэтэтэр саҥалара дөрүн-дөрүн бүтэҥитик дуораһыйар. Үрдүк дабааннар түһүүлэр кэлитэлээтилэр, онтон синньигэс от үрэҕи өрө батан иһэн айан суола уҥа диэки харааран турар халыҥ сискэ киирэн тимирэн хаалла. Быйыл күһүҥҥү халыҥ хаары иинэҕэс лабааларыгар сүгэн турар титириктэр күүстэрин холбуу сатаабыттыы бэйэ-бэйэлэрин кытта сиэттиһэн тураллар. Куучар туоһунан ылбыт Максим уол уһун талах кымньыытынан суол кытыытынааҕы хаары бэлиэтии охсон охсон иһэн саҥаллайда. «Бай, доҕоттоор, түөһүгэр күннээх хара саһыл ааспыт буолбат дуо? Бөөлүүн суох бу сарсыардааҥы суол элбэх. Бу ат көлөтө иччитигэр дылы куруубай ээ, көр, киһи тылын истибэт, тохтоо диибин эбээт, дьаабал көлөтө Максим сыарҕатыттан түһэн намчы суоллаах кыыс сытын ылыах айылаах умса нөрүйэн харалҕан соҕус хараҕынан одуулаһа турда. Данилов, ат тугун буруйай, тоҕо үөхсэҕин Айталина Геевна чахчы баһылыы үөрэммит куолаһынан уолу саҥата суох ыытта. Ээ, тоҕо турдугут? Туохха, туоххут алдьанна? Уһун хатыҥыр өрүү аллараа уоһун ыһыкта сылдьар Байбал Уйбаны сыарҕаны ойоҕолоон хааман сабардаталаан кэллэ. Максим, тугу буллуҥ ээ? Хата аҥардаһыахпыт. Саһыл суолу доҕоор. Оо, манна Дьэрэмэй баара буоллар. Пахай доҕор, саһыл суола дуо? Бу ыт суола буолбат дуо? Эй, балыҥкалаама дуо? Чахчы ыт, көр бу, саһыл хаһан да хаары бааһырдыбат. Ыт буолумуна. Чахчы ыт бэҕэһээ киэһэ Бүөтүрү кытта Дьэрэмэй кыра ыта киирсибит сурахтааҕа. Максим уол Мааппаҕа уонна Айталина Агеевнаҕа булчутун көрдөрүөх буолбута сатамматаҕыттан сирэйэ кытаран хаалла, хараҕын үрүт үөһэ симириҥнэттэ. Баҕар саһыл буолуо, ону эн хатта билэҕин, хата бар, аккар төнүн. Мааппалаах сыарҕаҕа олорон кистээн имнэнсэн мичээрдэһэн кэбистилэр. Максим сыарҕатыгар олороот атын күүскэ соҕус соруйан биэрдэ. Инники барбыт сыарҕалаах аттары ситээри ат сиэлэн кудулутта. Сотору буолаат киһи хантайан көрөр үрдүк лабаа дабаана айан суолун бүөлүү турунан кэбиспит сиригэр кэлэн бука бары сыарҕаларыттан сулбурута ойуулаһан түстүлэр. Айан суола буоллаҕына бу дабааны саамай үрдүк өттүнэн өрө тыргыйан бара турда. Айанньыттар ыарахан соннорун устан сыарҕаларга быраҕаттаатылар уонна да Дабааны сатыы өрө хаампытынан бардылар. Ол эрээри дабаан алларааттан эрэ көрдөххө сөҕүмэр туруору курдук. Дьиҥэр бу сыыр, кэм хос-хос сырыынньа уонна уһун буллардаах буолан киһи да, көлө да илистибэккэ тахсар эбит. Ол иһин таһаҕастаах дьон бу дабааны эргийэ сатаабакка утары хаамтаран тахсаллар эбит. Бу сир ыһыытыыр дабаан диэн үһү. Арыылаах Арыылаах абалаах дэлби итииргээн дабаан үрдүк арҕаһын буллулар. Дабаан үрдэ киэҥ, абына-табына бэс мастардаах эбит, арай суолу өҥөйө саба нөрүйбүт лабаатын ахсын үгүс сылбыр салбырҕаһы иилиммит собус-соҕотох аарыма тиит тайаҕар тэптэрэн турар толуу көрүҥнээх кырдьаҕас оҕонньордуу киһи кутун-сүрүн баттыах айылаах суодаллан турара айанньыт киһи хараҕар быраҕыллар. Аттаргытын уоскутуҥ, отто быраҕан хабыалата түһүҥ, Бүөтүр Оргунов сыарҕатыттан хагдаҥ оту кыбынан аҕалан атыгар ууран биэрдэ. Бу дабаантан көрдөххө, үрүҥ хаарынан үллүктэммит тэҥкэ тиит, көп түүлээх тииҥин кутуругунуу хойуу сис тыанан бүрүллүбүт аҕас-балыс икки үрүйэ тус илин диэки түһэ турдулар. Бу икки үрүйэ ыпсыһа түһэр тоҕойдорун туһунан эдэр кыыс түөһүн курдук тэрбэччи үтэн тахсыбыт икки тэбис-тэҥ буор хайа кэккэлэһэ үүнэн тахсыбыттар. Олбуор хайалар нөҥүө өттүлэринэн аһары одууластахха, дириҥ мунчаарыга ылларбыт аҕамсыйбыт киһи сүүһүн курдук онон-манан долгуннуран бара турар соччо үрдүгэ суох мыраан көстөр. Ол мыраан кэтэх өттүгэр ураанай кус туоһахтатын курдук туртайан көстөр ырааһыйаҕа биһиги фермабыт турар. Бүөтүр кымньыытын уһугунан туһаайан арыылаах абаҕа ыйан көрдөрдө. Ити көстөр сир мантан үс көс баар буолуо. Сөпкө эттиҥ, үһү эрэ кыайбат дойду турдаҕа эбээт, Оргунуоп кыыныттан быһаҕын ороон атыгар тиийдэ. Кини киһи сөмүйэтин саҕа сүүмэх сиэри быһа баттаан ылан суолу өҥөйөн турар кырдьаҕас тиит аллараа мутугар ииллэ. Бу аарыма тиит лабаатыгар араас өҥнөөх таҥас кырадаһына ситиигэ тиһиллэн ыйаммыт. Кыракый туос томторуктар ыаҕайалар, тууйастар уонна чабычахтар үрдүк дабаан халтаҥ уорҕатын сыыйа охсон ааһар кэмсиин тыалтан эйэн ойо тураллар. Айан дьоно көлөлөрүн уоскутар куйааска сөрүүкээн сынньана түһэн ааһар миэстэлэрэ эбит. «Чэйиҥ, хаамтарыаҕыҥ!» Бүөтүр Оргунуоп отун ордугун хомуйа тутан сыарҕатыгар уурунна. «Атаххытын кытаатан кичэһэ тутан тутан түһүҥ, аккыт такымын оҕустарыаххыт. Максим, эн сэрэнэн түһээр, атыҥ такымар сыарҕаҕа оҕустаҕына сүүрэр кэмэлдьилээх. Иччитин батан дьээбэлэнэн эрдэҕэ. Данилов, эн үөхсүбэккэ ис. Айанньыттар дабааны этэҥҥэ түһэн тула өттө хатыҥ аабылана аабылаанынан сэлэлэммит көнө ньуурдаах үрэх халдьаайы саҕатын тутуһан бара турдулар. Мунду үтэһэтин курдук сулбугур мутуга суох куурбут тиит чыпчаалыгар олорор мэкчиргэ сулбу-халбы айанныыр көлүүр аттарын сыарҕаҕа олорор дьону таҥнары одуулаан лэкээриҥнии хаалла. Күн лиҥкинэс тииттэр быыстарыгар түстэ. Кини кытархай, суоһа суох сардаҥалара сохсоҕо баттаппыт кыһыл саһыл кутуругунуу күөхтүҥү сырдык хаары мииниктии оонньоотулар. Айанньыттар мааҕыын ыһыытыыр дабаан үрдүттэн көрбүт мырааннарын таҥнары түһэн хочо былааннаах үрэх тамалҕаныгар киирдилэр. Көлүүр аттара эрэйдээхтэр хонук сир чугаһаабытын билэн тиэтэйэ-саарайа сэлиинэн түстүлэр. Кыһыҥҥы халлааҥҥа бороҥ өҥ баһыйан улам хараҥаран барда. Дьыбар түстэ, тириппит аттар үрдүлэринэн үрүҥ куудара күдэн көттө, чараас хатыҥ аабылааны мүччү түһэттэрин кытта тэйиччи тумул тыа хоонньугар үрдээн көстөр кырдалга түннүктэр уоттара кылахачыстылар. Ыт үрдэ оҕо-дьахтар ньамалаһар саҥата иһилиннэ. Ыанньыксыттар хотонноруттан бүтэн хайы-үйэ дьиэлэригэр киирэн, киэһээҥҥи аһылыктарын бэлэмигэр сылдьаллар. Эр дьон ким сытан эрэн, ким олорон эрэн ону-маны ыаһахтаһаллар, ырааҕы-чугаһы ырыталлар. Арай бу күһүн оскуола аһыллыытыгар тыл эппит Соппуруон Көмүстүүрэп мааҕын сарсыарда баран баран субу эргиллэн кэлэн от сыалаах кырыарбыт сонун көхөҕө ыйаата. Соппуруон түөрт оҕуһунан наар от тиэйиитигэр сылдьар. Кыһын Хаар чараас эрдэҕинэ чугас эргинтэн тиэйбит, билигин саамай ыраах отун таһыытыгар туруммут. Кини күн ахсын дьиэтин ыкса киэһэ булар, ыт үрэр саҥатын истэн дьиэлэр аайыттан дьон быгыаластылар. Хайы, бу ааны олох ылан кэбистилэр дии, кэлбит дьон киириэхтэрэ. Оо, солуута суох эрэйдээхтэр, дьиэҕэ хаалбыт дьахталлар ньамалаһар саҥаларын ньим гына сабыллыбыт ааннар быһа баттаан кэбистилэр. Ити бириэмэҕэ тиэргэҥҥэ үөрүү-көтүү өрөгөйдөөтө. Айталина Геевна ханнаҕыный? Учуутал кыыс Өрүүнэ Унаараба саҥатын чуолкайдык иһиттэ. Арыылаах хараҥаҕа көрдүүр киһитин таба көрбөккө турар дьахтары тиийэн кууһа түстэ. Өрүүнэ, дорообо! Бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Оо, Айталина Геевна, Өрүүнэ кыыһы күүстээх илиитинэн бобо харбаан бэйэтигэр ыбылы тарта уонна икки иэдэһиттэн уураан ылла. Марфа, Айта биһиэхэ барыаҕыҥ. Ыччаттар ыал ахсын иккилии-үстүү буолан тарҕаһа оҕустулар, арыылаах абалаах чэйдээн итии киллэрдилэр, бу икки ардыгар халлаан лаппа хараҥарда. Шураны, Таняны, Максимы, Дьэрэмэйи, Бүөтүрү уонна Соппуруону Өрүүнэ дьиэтигэр ыҥыртаран ылан кыракый сүбэлэһии буолла. Биһиги бу киэһэ дьоҕус дакылаат оҥоруохпут, дэриэбинэттэн хойутаан туран киэһэрэн хааллыбыт, онон маассабай оонньуунан түмүктүөҕүҥ. Сарсын күнү быһа субуотунньуктуохпут, киэһэтин концерт көрдөрүөхпүт, өйүүн сарсыарда төннүөхпүт. Эһиэхэ олохтоохторго туох этии баарый? Арыылаах оҕо дьонун кэриччи көрдө. Ээ, бэрт сөп бу киэһэ ыччаттар ахтылҕаннарын таһааран оонньоотуннар, көрүлээтиннэр, ампаар дьиэ ыалын көһөрөн бэлэмнээн туруорабыт. Сарсын көлө дэлэйбиччэ сүрүн күүһү от тиэйиитигэр туруоруохха. Бу Соппуруон охторугар тиийдэ, хаалбыт дьон оттук мас кэрдиитигэр үлэлиэхтэрэ диэн түмүктээтэ Өрүүнэ бас-көс киһи быһыытынан быһа бааччы. Чоччоҕо бүттүбүт, арыылаах аба уот иннигэр олоппоско олорор Тыаһытап оҕонньорго сулбу хааман кэлэн илиитин биэрдэ, Дьэрэмэй үөрэн кыра оҕо курдук кылгас баттахтаах кыырыктыйбыт төбөтүн үрүт үөһэ имэриннэ. Миэхэ ыыппыт Этиҥ иһин туспа махтал, бу дьонуҥ кэһиитэ, Айталина Геевна балачча ыарахан мөһөөччүгү Дьэрэмэйгэ туттарда. туттаран кэбистэ. Баһыыба таайыам махталын иһин оҕонньор арыылаах алаадьы минньигэс сытынан дыргыйа сылдьар мөһөөччүгү оҕо курдук көтөҕөн олордо. Табаарыстар манна мустубут Кыһыл Хардыы холкуос саамай үлэһит бастыҥ дьонун олохтоох партийнай комсомольскай тэрилтэлэр уонна Совет исполкомун ааттарыттан Улуу Октябрьскай социалистическай революция 25 сыла туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн, Арыылаах аҕа бу дьоҕус дьиэҕэ лыык курдук мустан олорор дьон үөрэн мичилиспит, сэргээбит сирэйдэрин-харахтарын астына көрдө, ытыс тыаһа хабылынна. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн нэһилиэк уонна холкуос салалталара бастыҥ үлэлээх үлэһиттэри үлэһиттэри махтал суруктарынан наҕараадалаабыттара, олору миигин туттарарга сорудахтаабыттара, ааҕан иһитиннэрим. Улуу Октябрьскай социалистическай революция 25 сыла туоларынан сибээстээн советскай тыылга бэйэтин харыстаммат дьулуурдаах үлэни көрдөрбүтүн уонна колхоз производствотыгар Стахановтыы куоталаһыыны тэниппитин иһин махтал суругунан уонна харчынан бириэмийэлэнэр Унарова Ирина Алексеевна, холкуос чулуу ыанньыксыта. Өрүүнэ чочумча хамсаабакка олорон баран аа-дьуо туран арыылаах хабаҕа кэллэ. Ытыс тыаһа өргө диэри намыраабата. Тыаһыта Перемей Романович, холкуос уонна оройуон чулуу булчута. Көмүстүүрэп Софрон Семенович, холкуос бастыҥ үлэһитэ Стахановец, комсомольскай бөлөх салайааччыта Шура Петрова, бастыҥ эдэр ыанньыксыт общественнай активистка Таня Иванова. Табаарыстар, Манна олорор үлэһит дьоҥҥо бука барыгытыгар үлэҕитигэр ситиһиини, олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Арыылаах аба салгыы этэ турда. Табаарыстар, фроҥҥа балаһыанньа өссө да ыарахан. Өстөөх Сталинград куораты биир, биир да чаас тохтообокко ытыалыыр, буомбалыыр. Ол эрээри Совинформбюро биллэрэринэн өстөөх күүһүн утары советскай армия харданы биэрэргэ бэлэмнэнэр. Дойду норуотун хаһаайыстыбата бүтүннүүтэ байыаннай быһыыга-майгыга сөп түбэһиннэриллэн уларыта тутулунна. Байыаннай сэп-сэбиргэл оҥоһуута лаппа күүһүрдэ, маныаха быһаарыылаах көмөнү биллэрин курдук тыыл оҥорор. Эһиги күн ахсын илиигитин араарбакка үлэлиир үлэҕит түмүгэ өстөөҕү кыайарга күүс-көмө буолар. Быйыл саас партия киин комитета фроҥҥа көмөнү өссө күүһүрдэр иһин социалистическай куоталаһыыны киэҥник тэнитэр туһунан аналлаах ыҥырыыта тахсан турар. Билигин Саха сиригэр сэриилэһэр армиялар буойуннарыгар ичигэс таҥаһы хомуйуу хампаанньата тэнийдэ. Бу үтүө саҕалааһыны биһиги нэһилиэк дьоно биир бастакынан өйөөбүттэрэ. Ол курдук фроҥҥа биэс сүүсчэкэ үтүлүк, икки сүүсчэкэ бэргэһэ тигиллэн ыытылынна. Биһиги манан тохтоон хаалар бырааппыт суох. Нэһилиэк коммунистара уонна комсомолецтара хас биирдии бэйэлэрэ өссө эбии үстүү паара үтүлүгү иккилии бэргэһэни тигэн фроҥҥа ыытарга соруктаннылар. Табаарыстар, эһиги манна көһөн тахсан ыарахаттартан чугуйан хаалбакка бары биир санааҕа түмсэн общественнай сүөһүнү энчирэппэккэ кыстыгы туоратарга соруктанан үлэлиигит. Эһиэхэ колхуос баар-суох чулуу дьонугар нэһилиэк салалтата улаханнык эрэнэр. Саамай бастыҥтан бастыҥ дьону коммунистары уонна комсомолецтары бу ыраах уонна ыарахан учаастакка ыыппыттара. Ити үрдүк итэҕэли чиэстээхтик толорон иһэргититтэн биһиги астынабыт уонна үөрэбит. Онтон Арыылаахова холкуос уонна оройуон государственнай сорудахтарын хайдах толорон иһэллэрин, аан дойду балаһыанньатын туһунан өссө да киэҥник кэпсээтэ. Дьон чуумпуран олорон улаханнык болҕойон иһиттилэр. Түмүккэ элбэх боппуруостары биэрдилэр уонна Онно астык эппиэттэри иһиттилэр. Дакылаат бүтэн, дьон туран адаарыҥнастылар, олоппосторун тутан киирбит кырдьаҕас өттө дьиэлэрин былдьастылар. Ыччаттар саба түһэн, ыскамыайкалары истиэнэҕэ сыһыары чөмөхтөөтүлэр. Евдокия Ивановна балалайкатын ылан вальса оонньоото, оҕолор үҥкүүлээн бардылар. Бу киэһэ бииртэн биир араас маассабай оонньуулар солбулуннулар. Биһилэх кистэһиитэ, дорооболоһуу, третий лишний. Байбал Уйбаныап уол Шура аттыттан букатын арахсыбата. Оттон Махсыым уҥуоҕунан бэйэтиттэн быдан үрдүк Таня Иванова кыыстыын киэһээни быһа үҥкүүлээтэ. Байбаллаах Шура оонньуу ортотугар таҥна охсон таһырдьа элэс гынан хааллылар. Өрүүнэ Унарова Айталина Агеевнаны уонна Марфаны кытта бу киэһээни быһа бииргэ сырытта. Куппут курдук толору эттээх-сииннээх, кугастыгы баттахтаах отутуттан саҥа тахсан эрэр эдэр дьахтар субу турарын курдук собус-соҕотох. Кини кэргэҥҥэ тахсыбакка сылдьар. Биир алааска үөскээбит сөбүлүүр доҕор уола Степа сэрии бастакы сылыгар армияҕа ыҥырыллыбыта. Сотору буолаат, өллө диэн кутурҕаннаах сурук кэлбитэ. Унарова коммунист уонна оройуон сэбиэтин депутата буолан бу уһук үрэх баһа дойдуга үлэни-хамнаһы быһаччы салайааччынан анаммыта. Хайа да бэйэлээх киһини тылын ылыннарар гына күөйэ этэр. Кыаммакка, кыайбакка өрүү истиҥник сүбэлии-амалыы, көмөлөһө сылдьар дьахтары Манна бука бары ытыктыыллар. Өрүүнэбит тугу диирэ буолла, хайдах дьаһайар диэн буолар. Дьон итинник тылы мээнэҕэ киһи ахсын туттубат. Чэйиҥ биһиги эмээхситтэр уон тахсан сынньаныаҕыҥ, ыччаттар оонньоотуннар, Өрүүнэ икки иэдэһигэр үрүҥ көмүс ытарҕата эйэҥэлээн, дьээбэлээхтик мичик гынна. Кырдьык да сөп, Арыылаах аба үөрүүнэн сөбүлэстэ. Кинилэр дьиэлэригэр тахсан налыччы кэпсэтэ-кэпсэтэ чэйдээтилэр. Арыылаах аба Унаар абаны кытта өссө чугастык истинник билсистэ. Өрүүнэ Мааппаны уонна Аайтаны иккиэннэрин биир ороҥҥо утутардыы оҥордо, дьиэ да кыараҕас, таҥас-сап да кэмчи, уот умулунна. Арай көмүлүөк оһоххо соҕотох хаалбыт үөл хардаҕаһы уот кыһыл тылынан кууспаҕалыы турда, үлэ дьоно кэпсэтэ сытан утум-ситим утуйталаан бардылар. Ыйдаҥата суох им балай хараҥа түүн үрэх баһа дойдуну дөйүөр диэри ыбылы хаппахтаан турар. Халлааҥҥа бачыгыраспыт сулустар бэйэ-бэйэлэригэр имнэнсэ-имнэнсэ, таптаспыт харахтар курдук мичиҥнэһэ тураллар. Ол тыһыынчанан ахсааннаах сулустартан биир сулус сырдыргыы-сырдыргыы ханна эрэ түгэҕэ биллибэт киэҥ хараҥа далайга субурус гынан хаалла. Бэйэлэрин миэстэлэригэр хараҕаланан туран хаалбыт атын сулустар ити балаҕайга былдьаппыт эрэйдээҕи аһыммыт, хараһайбыт чинчилэрэ биллибэтэ. Арай сибилигин аҕай үөрэн, үҥкүүлээн, сэгэйэн барыахча буолбут үөр сулустар туохтан эрэ улаханнык хоргуппут киһи иэдэһинии тымныытык тыйыстык кубарыһан хаалбыт курдук буоллуттар. Баҕар бары итинник дьылҕалаахтарыттан санаалар түһэн уолуйан өмүттэн хаалтара дуу. Шууралаах Байбал соппуруон от тиэр суолунан балачча эмэ ыраах хаамтылар. Шура тоҥнуҥ дуо? Кыратык, оттон эн? Суох, төннөбүт да? Бээ, өссө тура түһүөх. Шура уолга ыкса кэлэн икки илиитин санныгар уурда. Байбал бэйэтин сылааһыттан бэрсиэх курдук кыыһы сыһыары тардан кууста. Ити курдук балачча өр турдулар. Шура, эн миигин күн ахсын саныыгын дуо? Эйигин саныы олорор бокуой суох манна, кыыс симиктик күлэн ылла. Мин эйигин ордук сарсыарда киэһэ саныыбын, хас күн ахсын оннук. Кырдьык, Шура, честно комсомольская. Сөп, оччоҕо итэҕэйэбин. Шура, Шура, мин эйигин дьиҥнээхтик таптыыбын. Уол кыыс сөрүүн намчы иэдэһин чэрдээх модороон ытыһынан аргыый имэрийэ турда. Паша, Мин эмиэ, кыыс тыына хаайтарбыт курдук, дьигиһис гынан үөһээ тыынна уоллаах кыыс уостара бэйэ-бэйэлэригэр тиксиһэ түстүлэр. Эдэр дьон сири, халлааны уонна сулустары умнан, түүн үөһэ уһуннук уураһа турдулар. Дьоллоох, хаһан да өлбөөдүйбэт бэлиэ түгэн. Байбал кыыс төбөтүн бэйэтигэр сыһыары тутан хамсаабакка турда. Шура уол иэдэһиттэн аргыый уураан ылла. Халлаан үгүс ахсааннаах ааттара-суоллара биллибэт сулустар бу сирдээҕи улахан тапталы умсугуйа одуулаһа тураллара. Ооҥ, ооҥоуу, дорҕоон мыраан кэтэҕиттэн өрүү кимиэллээх салгынынан үргүйэ турар айаан устун оҥонолуйан иһилиннэ. Итини Байбал уол чуор кулгааҕа хайдах да мүччү туппата, арай Шура истибэтэ быһыылаах. Шура, чэ төннүөххэ дуу, сарсыарда от тиийэ барабыт, дьоммут даҕаны суохтуохтара. Кыыс хараҕын симэн хамсаабакка турда. Ооҥ, Шура хараҕын аһан уһун хара кыламаннарын үрүт үөһэ симириҥнэттэ. «Паша, ити туох саҥарарый?» «Ити дуо? Ээ, ити куобах кыырда быһыылаах. Ээ, чэ төннүөххэ, Паша, наһаа тоҥнум». Кыыстаах уол сиэттиһэн бара турдулар. Бөрөлөр улуйар саҥалара эмиэ иһиллибэт буолла. Байбал уол Шураны дьиэтигэр киллэрэн баран тиэргэн ортотугар туран тыаһы-ууһу иһиллээтэ. Арай тымныы салгын халлаан уорҕатыгар сырдыргыыр. Дьон утуйбута быданнаабыт. Ханна да уот-күөс биллибэт, далга хаайыллан турар аттар хаамсан куучугураһаллар, ол сылдьан куһаҕаннык саҥа аллайаат тэбиэлэһэн куһурҕатыһаллар. Уол хонуохтаах ыалын дьиэтин аанын тутааҕын харбаан истэҕинэ сибилигин кинилэр кэлбит суолларын диэки биир бөрө улуйан унаарытта. Итиниэхэ хардаран ыраах мыраан тэллэҕин диэки синньигэс куоластаах икки-үс бөрө улуйар саҥалара иһилиннэ. Байбал мас кыстыы сиргэ бөҕү та бөҕү сыыһы умаппыттара умуллан эрэрин өйдөөн көрдө. Кини сүүрэн тиийэн Саһаанныы чөмөхтөммүт хайытыллыбыт хардаҕастартан уокка тамнаата, уот үөрбүттүү көхтөөхтүк күлүбүрэччи умайда. Байбал кутаа сырдыгар элбэх модьу мутуктаах тиит төрдө сытарын көрдө, ону нэһиилэ соһон аҕалан уокка үҥкүрүтэ аста. Уолаттары туруоруохха Дьэрэмэйи уһугуннарбыт киһи ээ чэбэ баҕар бөрөлөр кэлиэхтэрэ суоҕа, уолаттар киһини күлүү гынан өлөрүөхтэрэ, онто да суох бэҕэһээ киһи бэркэ ымаҥнаһар этилэр, утуйдуннар, сынньанныннар. Байбал ирээри кутаа таһыгар тиийэн ойуоккалаан ылла, онтон уоту тула сүүрдэ, ити сүүрэ сылдьан мааҕын ат хомуутун дьиэ дьиэҕэ киллэрэн иһэн ампаар эркинигэр субуйааҥкы саа ыйанан турарын көрбүтүн өйдүү биэрдэ. Уол ампаарга сүүрэн тиийэн сааны сулбу таһыйан аҕалан кутаа аттытыгар эргим-ургум көрдө, саа затворун төлө тарпытыгар биир ботуруон ыраах эһиллэн хаалла. Ол иһин Дьэрэмиэй саатын өрүү бэлэм илдьэ сылдьыахтаах этэ, уол үөрэ санаата. Кини лаппак саатаҕына. тыас таһаарыаҕа. Бөрөнү сэрэх уонна өй бөҕөлөөх кыыл дииллэр. Бачча уоту-күөһү саалаах киһини көрөн туран ама киирдэхтэрэй Байбал санаата батарбата саатын бэлэм тутан аттар хааллан турар далларыгар барда. Көлүүр аттара бэҕэһээ киэһэ ыһыллыбыт оту хайы-сах салааны да ордорбокко ньылбы салаабыттар. Бары биир муннукка тоҕуоруһан утуктуу тураллар. Халлаан эбии ыаһыран, дьэбирсийэн иһэргэ дылы ол ахсын сулустар сутаабыт үөр бөрө хараҕыныы иҥсэлээхтик, иччилээхтик төрдө уһуга биллибиэт киэҥ далайтан уолу кэтииллэр. Кинилэр бу үрэх баһа дойдуга кэлэн собус-соҕотоҕун утуйбакка өрө хаама сылдьар уолу сэнээбиттии чыпчылыйбакка таҥнары одуулууллар. Байбал бу түүн түүнү маннык сылдьан атаарарга быһаарынна. Бөрөлөр көлүүр аттан аймаатахтарына мантан кыһын бу ферма дьоно сатаан олорботторугар тиийэллэр. Сутаабыт бөрө кэрээнэ суох соруйан араҕымаары чугаһаатахтара, чуҥнаабыттара ырааппыт быһыылаах. Арай ону Дьэрэмэй оҕонньор билэн эрдэҕэ. Уол төннөн тиийэн саатын кыбына сылдьан кутааны тула хаамта. Шура, аны саас Первай Маайга ыал буолуохпут, бастаан уол оҕолонуохпут. Шура сотору сүүрбэтин туолуоҕа, мин бу күһүн 22-бин туолбутум. Фроҥҥа барарым дуу, сэриилэһэ да барыахха баара. Үнүр Дарыбыанабыс МТС-ка трактористар куурустарыгар ыытыахпыт диэн эрэрэ. Эһиил колхуоска трактор кэлэр сурахтааҕа. Оччоҕо мин Кыһыл Хардыы колхуос бастакы тракториһа буолабын эбээт. Уол ити ыра санаатыттан көхсө-быара кэҥээн кэллэ. Буруо булкаастаах тымныы салгыны күүскэ эҕирийдэ. Байбал кутааны тула хаама сырытта. Кини уһуннук хаамта, баччааҥҥа диэри кыбыылаах от үрдүгэр баара-суоҕа биллибэккэ сыппыт моойторуктаах хара ыта эмискэ үлүгэр өрө баргыйа түстэ. Аттар өрө хаһыҥыраһан тыастаахтык уһуутастылар. Сылгы туйаҕын тыаһа тоҥ чигдигэ тип-тигинэс буолла. Итиккэ ардыгар ыт өлөр саҥата сарылаата, ханна эрэ тыа саҕатыгар көҕүс уордаах тыаһа кырдьыгынаата. Ньиллиргэс тыас иһилиннэ Байбал уол умайа сытар хардаҕаһы харбаабытынан далгастынан тиийдэ. Аҥар илиитигэр кыһыл чоҕунан сирдьигинии сылдьар хардаҕаһы өрө ууммутунан уол дал иһигэр киирдэ. Аттар биир сиргэ таба үктэммэт буолан куттаммыттар бары ааҥҥа кэлэн күгэннэринэн анньан тураллар. Бөлкөй талах саҕатыгар бороҥ күлүктэр бэригилдьистилэр. Уол хаһыытыы-хаһыытыы бүтэй сиэрдийэтин кырбаата, кыһыл кыымнар кытыаста ойдулар, хаарга түспүт кыһыл чохтор дүлүҥү соспут курдук суол субуллан кэлбитин бэрт симиктик сырдатаата умуллан хааллылар. Байбал уол бүтэйгэ өйүнэн хамсаабакка өр турда. Соторутааҕыта буолбут бу быһымах аймалҕаны кыһыҥҥы тымныы түүн мэлдьэһэн кэбистэ. Кини суор курдук хара сарадах кынатынан саба бүрүйэн баран сири-дойдуну уу долгуран гына имэрийэ сотон кэбиспитин олоҕу өссө да билэ илик эдэркээн уол сөҕө онтон куттана санаата. Итинэн буоллаҕына хайдахтаах да алдьархай таҕыстаҕына саатар биирдэ дьигис гыныа суох тыйыс бу түүҥҥү көстүүнү Байбал чахчы абааһы көрдө. Ол иһин да ороспуойдар түөкүттэр түүнү сирэйдэнэллэр эбит дии. Байбал аттарга кэлэн моонньуларын арҕастан имэрийтэлээтэ, көлүүр аттара эрэйдээхтэр киһи эрчимнээх сылаас илиититтэн налыс гына түһээхтээтилэр. Уолуйбуттарын аһараары тыбыыра-тыбыыра төттөрү-таары хааман куучугурастылар. Ону-маны тиниктэспитэ буоллулар. Уол кыбыыга киирэн оту атырдьахтаан ылла уонна далга таһааран өлүөр хаарга тарҕата ыста. Кини уотугар төннөн кэлэн эбии мас быраҕан биэрдэ, Хайдыбатах лэкээни кутаа аттыгар ууран олорунан кэбистэ. Хантан эрэ сиккиэр тыал кэлэн уоту сирдьигинэччи үрэн ааста ити аата халлаан сырдыыра чугаһаата. Тула туох барыта имдьим, уол кутааны одуулаан олорон утуктаан барбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Уот кыһыл төлөнө уккунньаҕы тачыгыраччы тарбыыр оччоҕуна уонунан кыракый чиэрбэлэр бэйэ-бэйэлэрин утарыта сыыллаллар, холбоһо куустуһа түһэллэр. Ол холбостохторуна кыракый төлөннөр сулбурда ойуоккалаһан тураллар. Ити төлөннөр оһуокайдыы сылдьар уот дьоннорго кубулуйаллар. Ити оһуокай илибирэһэн атын сонун хамсаныыны солбул хамсаныынан солбуллаллар. Былыргы биһиги өбүгэлэрбит хас эмэ үйэни тоҕо хааман кэлэн бу кутаа ортотугар киирэн өргөстөөх үҥүүлэрин өрө туппутунан үҥкүүлээн илгистибитинэн бараллар. Байбал уол утуктаан уокка охто сыһан соһуйан уһукта биэрдэ. Ньилбэгэр ууран олорор саатын чуут мүччү тутаһыста. Сотору буолаат мыраан аннын диэкиттэн орулуур саҥа иһилиннэ. Байбал ойон туран бэргэһэтин кулгааҕын сэгэтэн тыыммакка туран иһиллээтэ ханна эрэ ыраах кыргыһыы гиэнэ кытаанаҕа саҕаламмыт. Икки атыыр бөрө охсуһар айдаана чуолкайдык иһиллэр. Ол быыһыгар биир чаҥкынас саҥалаах бөрө улуйан оҥонолуйда. Ити тыһы бөрө диэн быһаарда. Байбал эмискэ саҥа-иҥэ аймалҕан ньим баран туох барыта иһийэн хаалла. Оо, түргэнник даҕаны уларыйар эбит бу кыһыҥҥы айылҕа. Арай уот тыаһа таһыргыыр, дабархай дэлби баран кыымынан ыһыахтанар. Дьиэ аана аһылынна, оҕонньор киһи өтөлүннэ. Киһи дьиэ кэннин диэки баран балачча эмэ өр буолла, онтон тиэргэҥҥэ хааман кэлбит тыаһа иһилиннэ. Оҕонньор көхсүн этиттэ, хамсаабакка туран уоту одуулаһар быһыылаах. Ээ, ким олороҕун, тоҕо утуйбаккын, Дьэрэмэй кээҕинэс саҥата иһилиннэ. Мин, мин, Байбалбын, Уйбаныаппын. Нохоо, хайдах буоллуҥ? Дьэрэмэй кутааҕа кэллэ. Бөрөлөр кэлэн бардылар. Ноо, элбэхтэр дуо ол? Өйдөөн көрбөтүм, аттар турар далларын чуҥнаабыттар. Ыт үрбэтэ дуо? Сордоох куттанан от анныгар киирдэ ини. Ыты сиэтилэр быһыылаах. Дьэрэмэй тугу да саҥарбата, кини уокка аҕыйах хардаҕаһы эбии быраҕан биэрдэ. Ээ, син булчут буолбат эрэйдээх этэ сүрэҕэ суох. Тукаам ол баҕайылар кэлин саҥалара иһиллибэтэ дуо? Мыраан анныгар тиийэн охсустулар быһыылаах, аймалҕан баһаам. Ыты илдьэ бардахтара. Ханна тиийэн кыргыстылар быһыылааҕый? Уол бэҕэһээ айаннаан кэлэн мырааны түспүт хайысхатын чопчу ыйда Дьэрэмэй саҥаны-иҥэни иһиллиирдии чочумча хамсаабакка турда, онтон үктү Үктүөхтэрин сөп эбит ээ, күтүрдэр булбуттара үс-түөрт хонно чэ киириэх тукаам, халлаан сырдаан эрэр, баҕайылар билигин мыраан үөһэ тахсыахтара. Байбал уһукта биэрдэ, саба бүрүнэ сытар суорҕанын аргыый сэгэтэн дьиэ иһин одууласта, муус түннүк курдат таһырдьааҥҥы сырдык толбоно хомуллубакка хаалбыт остуолга биллэҕэ түспүттүттэн сылыктаатахха күн ортото буолбут чинчилээх. Дьэ үчүгэйдик утуйан куугунаппыппын дии, арааһа төһө өр утуйар утуйарбын көрдөрөөрү кэлбиппин ээ, бадаҕа мин уол олоро биэрэн таҥнан хачыгыраабытынан барда. Таһырдьа киһи атаҕын тэбэнэр тыаһа иһилиннэ, муус кырыа буолбут Дьэрэмэй оҕонньор ааҥҥа нэһиилэ батан киирэн кэллэ. Көп түүлээх арбаҕаһы бэргэһэтин устан оһох чанчыгар турар баҕанаҕа ыйаата. Хайа тукаам тура оҕустуҥ дуу, уута суох бэрт маладьыас киһигин ээ быһыыта. Дьэ доҕоор, биир баҕайы хапкааммар үктээн баран атаҕын быһа кэрбээн баран бара турбут. Дьэрэмэй арбаҕаһын сиэбиттэн бэрбээкэйинэн быстыбыт балай хаан буолбут бөрө кэлин атаҕын ылан холумтаҥҥа уурда. Аарыма кыыл эбит, түөһэйэн хааламмын арыы чычаас гына ууран алдьанным. Син олоруо эбит быһыылаах. Ону атын бөрө кэлэн тутан сиэн кэбиһээри гынан ыксаан быһа кэрбээбит. Дуолан охсуһуу буолбут, бу баҕайы күүһүнэн олох тулуппат эбит, үөрүн былдьаан илдьэ барбыт. Оттон биир атыыр бөрө соҕотоҕун илин диэки түспүт. Ыты хайаабыттарый? Ээ, ол сордооҕо ити дал кэннигэр илдьэн хайа тардан сонно мэҥиэстэн кэбиспиттэр. Очоҕоһо да хаалбатах. Ынырык кыыллар эбиттим. Эн хоммотоон буллар аттары барытын тардыа эбиттэр. Дьэ, оччоҕо алдьархай бэйэтинэн кэлэр. От тиэйэ барбыттар дуу? 13 көлөнөн баартара, бэтэрээ үрэхтэн тиийиэхпит диэн тиэйиэхпит диэн эрэрэ соппуруон, киэһэ сөпкө кэлэллэрэ буолуо, сорохтор мас эрбииллэр, хайыталлар, үлэ-хамнас оргуйан олорор. Бөрөлөр буллулар, аны эһигини сүгүн олорпотторо буолуо, Байбал суунан бүтэн куруускаларга чэй кутуталаата, Дьэрэмэй итии чэйи сыпсырыйа саҥата суох олорбохтоото. Билигин өссө сутуу иликтэр, араас албаһынан бултаһан көрүөм буоллаҕа диэбит укаам умна иликпинэ илдьит буол эрэ, Дырыбы Дарыбыанабыс били һы аһы ыыттын эрэ, тугуй ол, сүлүмэ тоҕойуом, мас көтөрүн иһигэр эбэтэр эти хайа быһан уган баран бөрө сылдьар ыырыгар маска ыйаан кэбиһэҕин, ону сиэбит бөрө икки хараҕа уһулу ойон тахсар. Капкааныам, айа да иит капкаанныам, айа да иитиэм, биһиги да олорон биэрбэппит буолуо. Дьэрэмэй, мин Манна кэлэн үлэлиэхпин баҕарабын, миигин дарабылынабыстан көрдөһөн ыл эрэ баһаалыста. Оҕонньор дьээбэлээхтик мүчүк гынна, ону биллэримээри бүрүөһэҕэ чэй кутан баран сойутаары үрэн бурулата олордо. Бу дьаабал уол ити Суура кыыска кэлээри албын албаһарар ээ, көр, ол эрээри сүрэхтээх, аҕата бокуонньук туйаҕын хатарбыт буоллаҕына сырыыны кыайыах оҕо быһыылаах, булка үөрэтэн бэйэни кытта илдьэ сылдьыах баара. Тукаам сөпкө этэҕин, манна киһи наада, ити Айталыына кыыска киэһэ этэн көрүөм, аҕаҥ булчут бөҕөлөөх киһитэ. Этээр Дьэрэмэй, мин үөрүүнү кытта хаалабын. Буолумуна. Уоллаах оҕонньор утарыта көрсөөт мичээрдэһэн кэбистилэр. Байбал таҥна охсон тиэргэҥҥэ ойон таҕыста. Мас хайытар сүгэни ылан эрбэммит лэкэчиктэри хайытан кумалаабытынан барда. Пасыыс саллаатын төбөтүн маннык хайыта сынньар баҕайы дии-дии Байбал лэкэчэктэри лаһырҕаччы охсуталаата. Арыылаах абалаах махтал баһыыба бөҕөнү ыга тиэнэн, бэнидиэнньик киэһэ дэриэбинэни буллулар, бэртээхэй консервы туруордулар, Максим чоргуйан олорор, өссө наһаалыы сыһан кыратык буккуллан ылла, ыччаттар эмиэ түүн хойукка диэри оонньоотулар, кинилэр көмүс сиригэр Байбал Уйбаныаптарын тарын бэлэх хаалларан киирдилэр. Бары сүбэлэһэн баран манна хаалара саамай сөптөөх диэн быһаардылар. Айталина Агеева ыкса киэһэ Дарыбылынабыстаахха соҕотоҕун тиийдэ. Марфаны барыах диэбитин биирдэһэ таҥас суй... сууйардаахпын диэн сөбүлэммэтэ. Арыылаахаба ону олуйса барбата. Ыраастык күрдьүллүбүт тиэргэни туораан тоҥсуйбакка эрэ ааны аһан кини дьиэҕэ киирдэ, Дарыбыанабыс остуолга кумааҕы бөҕөнү тэлгэтэн үлэлии олорор. Дьиэ иһэ чыҥы курус, сөрүүн, аан хос муннуктара кырыарбыттар. «Дорообо, Николай Илларионович!» «Оо, дорообо, Айталина Агеевна, хайа төһө бэркэ сырыттыгыт, хайдах олорор дьонуй?» Дарыбыанабыс үгэһинэн омуннаах соҕустук көбдьүөрэ түстэ. Үчүгэйдик сырыттыбыт, анараа дьон олоруулара да бэрт сүөһү-ас кэминэн турар, арай куһаҕана диэн үөр бөрө булбут. Бай, хантан кэлбит үөдэттэрий, кыһалҕалара аҕыйах диэн эбиилик буолаары буулаатахтара дии. Дьэрэмэй бултаһар эбит дуо? Бастакы түүммүтүгэр аттар турар далларыгар кэлэ сылдьыбыттар үһү хата Байбал уол утуйбакка түүнү быһа харабыллаан алдьархай тахсыбата. Букатын сутаабыт кыыллар эбит буолбат дуо? Билиҥҥэттэн Далы өҥөлдьүйдэхтэринэ сотору хотоҥҥо киирииһилэр дии. Өлүү эбит доҕоор, Дарыбыанабыс санныгар иилэ бырахпыт тэлэгириэкэтин илгэн кэбистэ туран төттөрү-таары хаамта. Бултаһар иктэр диэтиҥ дуу? Дьэрэмэй хапкааныгар биир бөрө үктээн баран атаҕын быһа кэрбэнэн барбыт өссө бултаһыам диир дьаатта ыыттын диэн илдьиттээтэ сүбэлэһэн баран Байбал Уйбаныап уолу көмөҕө хааллардыбыт Дьэрэмэй көрдөһөн ылла. Сөп, бу күннэргэ тахса сырытта хаһатаныыһы. Отчуотум бүппэккэ иэдэйдим, бырааһынньык иннинэ түмэн түһэриэхтээх этим да кыаллыбата. Утуйар хоско дьахтар ыараханнык ынчыктыыр саҥата иһилиннэ. Дарыбыанабыс хос диэки хайыһан турбахтаан баран кэлэн миэстэтигэр олорон саҥата суох кумааҕыларын хасыһан суокка тардан барда. Дьонуҥ ыарыйдылар дуо? Ээ, бэҕэһээ быраата Баһылай туһунан хара сурук кэлбитэ бүгүн турбата сүрэҕинэн саата кыра кыыһым эмиэ ыалдьан хаалан кирииптээтэ быһыылаах Дарыбыанабыс ыараханнык үөһэ тыынна адаарыйбыт туртайан эрэр баттаҕын икки илиитинэн өрүтэ анньынна арыылаах хаба тыаһа суох утуйар хос таҥас быыс аанын сэгэтэн иһирдьэ атыллаата эм кураххай сыта тымныытык аҥылыс гынна олоппоско ууруллубут чүмэчи эйэҥ ойор сырдыгар эдэрчи дьахтар кубархай сирэйэ көстөр тымныйан хаалбыт чэй тэриэлкэҕэ арыылаах лэппиэскэ тооромоһо ууруллубут Олоппос аҥар уһугар үс муннуктуу тутуллубут сурук сытар. «Дорообо!» Дьахтар сэниэтэ суох илиитинэн аллараа санньыйан түспүт суорҕанын түөһүгэр өрө тарта, киирбит киһи диэки саҥата суох көрөн сыппахтаан баран, кыламанын ибир гыннарбытыгар уулаах отон саҕа дьэҥкир таммах ыгыллан тахсан, кубархай иэдэстэн тэйэн үлтү ыстанна, онтон ууллубут хорҕолдьун курдук аллараа сылбырыйан сэбирдэх ойуулаах сыттыкка топ гына түспүт тыаһа иһилиннэ. Ыарыһах аллараа уостара аргыый ибигирэстилэр сыттыгын анныттан үрүҥ былааты ылан ытаан кытарбыт хараҕын саба тутунна. Соҕотох быраатым дьахтар санна дьигиҥнээн барда. Арыылаах аҕа бу ыарахан балаһыанньаҕа хам ылларбыт дьахтары аһына санаата. Агдатын иһигэр сүрэҕэ ыарыылаахтык ыгыта туппахтаата. Уоскуй, хаһан да хайдах гыныаххыный, бэйэҕин харыстаан, дьоҥҥун санаа, уһуну-киэни толкуйдаа. Дьиэлээх дьахтар саҥата суох сыппахтаата. Дойдулаах сирдээх дьон быһыытынан эйигин биирдэ ыҥыран сырытынарбатыбыт, билсиһэ иликпит дии, ити Надя өрүү эйигин кэпсээн тахсар, Ньукулайы дьиэҕэр аҕалан сырытыннар диирбин туой кэлин диэн иһэр, бырааһынньыкпыт да сатанаахтаабата, ыалдьа сыттахпына сылдьаахтаатыҥ дии. Чэ, мантан инньэ бэйэм да кэлэ туруом, эн үтүөр эрэ. Ээ, үтүөрүөм этэ, сүрэхпинэн өрүү мөлтөхпүн ээ, хата ити оҕо тымныйан ыарыйда, биэксэлэ суох буолбуппут иккис сылыгар барда, киһи суох диэн буолар. Дьуона өрүү туруорса сатыыр да кыаллыбата, дьахтар сэргэхсийэн сирэйэ-хараҕа сырдаан кэллэ. Фельдшер хайаан да наада, биһиги көмүс сиригэр сылдьан киирдибит, икки хоннубут, бэсиэдэ оҥордубут, концерт туруордубут. Уолаттар от тиэйдилэр, биһиги оттук мас бэлэмнээтибит. Абыраатаххыт дии, ыччаттар күргүөмүнэн сылдьаргыт бэрт бөҕө буолуо, биһиги урут эмиэ. Айталина Геевна хас сыарҕа оту тиэйдибит диэтиҥ? Дарабыанабыс аан хостон истэн киирэн кэллэ, кэргэнин атах өттүгэр ороҥҥо олордо. 13 көлөнөн биирдэ сырыттылар. Оо, Соппуруон абыраммыт. Ити киһи аны сааска диэри булгу от тиийэр суолугар охторо буолуо. Сордоох үлэһит киһи. Махтал суруктарыгар, харчыларыгар үөрүү бөҕөнү үөрдүлэр, Сталинтан тус бэйэтиттэн туппут курдук. Буолаахтаамына, киһи эрэйдээххэ дьоҕус да наада, хаһаайка эмиэ үөһэ тыынна. Айталина Геевна улахан баһыыба биир улахан кыһалҕабытын быһаарбыккыт, дьоҥҥо күүс-күдэх укпуккут. Николай Илларионович өрүү киһи дьоҕус үтүөтүн үлүннэрэ үрдэтэ сылдьаҕын ээ. Эбээһинэспит буоллаа дии Арыылаахаба олоппоһуттан туран сонун тимэхтэннэ. Ээ бу киһи өрүү идэтэ, тугу эмэ санаата табыллан хайгыы көрдөҕүнэ һуу-һаа бөҕөнү түһэрэр үгэстээх. Дьахтар киһитин кэтит санныгар илиитин ууран, кини куолаһыгар сып-сылаас нарын дорҕоону иһилиннэ. Ити билигин аҕай ыарахан санааҕа хам баттаппыт аһыынан-абанан силбиэтэнэ сыппыт дьиппиэн куолас хантан сайыҥҥы илгэлээх, үрүйэ курдук симик, уйан уонна сылаас дорҕоонунан солбуллан хаалла. Итини арай үйэлээхтик, дьоллоохтук таптыыр дууһа эрэ сатыыра буолуо. Бу аҕыйах истиҥ тылтан дьиэ иһэ сырдаабыкка, нус-хас буолбукка дылы гынна. Дьэрэкээн ойуулаах ыскаап түөһүгэр турар чаһы эр киһи хоһуун сүрэҕин тэбиитинэн тиҥиргэччи тыаһыы турда. Чэ, покаларыҥ, Мария сарсын эбиэт кэнниттэн Марфа биһикки кэлиэхпит, кытаат, үтүөр. Хайа били Надябын көрөн барыым эрэ. Айта, күүтүөм, кэлээр, дии хаалла дьиэлээх дьахтар. Арыылаах аба түүн үөһүн саҕана дьиэтин аанын арыый аһан, киирэн кэллэ, лаампа умайарын түннүгүнэн көрөн муодаргыы санаата. Марфа остуолга бүк түһэн олорон үһүс кылаас кинигэтин ааҕар. Дьүөгэтэ киирбитин көрөн кинигэтин хапсабар саба тутаат, туран кэллэ. Айта тоҕо хойутаатын, күүтэн утуйбакка олоробун. Николай Илларионович кэргэнэ сүрэҕинэн ыалдьан сытар быраатын өлбүт сураҕын истээт, охтубут. Ээ, харсын уруок кэнниттэн кэлээриҥ диэтилэр. Айталина Агеевна дьиэлээх дьахтар күүтүөм, кэлээр диэбит саҥатын истэргэ дылы гынна. Кэлээр. Тоҕо кэлээриҥ диэбэтэ? Ээ, хайдаҕый, бэйэтэ. Мөлтөһүөр соҕус да сотору үтүөрэр чинчилээх. Оҕолоро эрэйдээхтэр кыралар Надя кыыс эмиэ ыалдьыбыт сурахтааҕа. Улахан да кыыс оккуран киһи. Ньукулай тугу гынарый? Арыылаахаба Ньукулай диэн уу сахалыы уонна олус сылаастык этиллэн аһарыллыбытын тоҕо эрэ бэлиэтии иһиттэ, хараҕын кырыытынан Марфаны көрөн ылла. Марфа остуолга турар кураанах ыстакааны илиитин тарбахтарын сүрэҕинэн өйүү тутан эргичитэ олордо. Николай Илларионович отчуотун оҥоро олорор. Чэ, Айта, сынньаныахха, дэлби сылайдым. Арыылаах эбэ утуйан биэрбэккэ эрэйдэннэ, түннүк курдат, будулҕан тымныыга чыпчылыҥныыр бачымах сулустара одуулаһа сытта. Марфа бүгүн тоҕо чуҥкугай, уруккута буолбатах бэҕэһээ иллэрээ күн санаата көтөҕүллүбүтэ, үөрбүтэ-көппүтэ сүрдээх этэ. Сылайда дуу? Суох, кини тугу эрэ саныыр, эрэйдэнэр, баҕар мин суохпуна Сергей Николаевич туһунан. Айта дьүөгэтин диэки хайыс. Марфа, утуйдуҥ дуо? Билигин утуйуом. Бүгүн почта кэлбит дуо? Суох. Марфа, Сылайдыҥ дуу эбэтэр ыарыйдыҥ дуу? Кыратык сылайдым Айта, тоойуом утуйан хаалыах. Марфа үөһэ тыынан баран улаҕа диэки эргиллэр тыаһа иһилиннэ. Тоойуом, Марфа арыылаах абаны хаһан да итинник диэбэт этэ. Кинилэр сарсыарда үлэлэригэр хойутуу сыһан оронноруттан сулбурута ойуулаһан турдулар. Марфа аһаабакка эрэ интернатыгар ыстанна. Айталина Агеевна кылааһын ааныгар тиийэн иһэн иһирдьэ туох эрэ аймалҕан буола турарын биллэ. Эн аҕаҥ десертиир үһү. Мэ, бу баар десертиир Филя уол ытамньыйбыт саҥата иһилиннэ тутуһа тиликтэһэр, онтон муостаҕа сууллар тыас иһилиннэ, арыылаах аба туох туһунан мөккүөр буола турарын тута сэрэйдэ. Кылаас иһэ тигээйи уйатын хайа тарпыт курдук күүгүнүү олордо, учуутал ааны күүскэ тардан иһирдьэ атыллаата. Филя уолчааны Максим быраата Тима умса баттаан баран үрдүгэр олорунан кэбиспит Тима учууталын көрөөт паартатыгар булдьалыы ыстанна. Онтон Филя ытаан ньиккирэтэ сытта. Айталина Агеевна оҕону аргыый өйөөн туруора сатаата, биирдэһэ икки саннынан садьыаланан умса түһэ сытан эбии күүскэ маккыраата. Учуутал остуолун аттыгар кэлэн «Староста Петров, тур эрэ, туох буолла, быһаар» Өрө тура сылдьар кылгас баттахтаах, киэҥ харахтаах хатыҥыр уолчаан ойон турда. Айталина Агеевна, бу Данилов бэйэтэ буруйдаах, Филяны бастаан кини үөхпүтэ, аҕатынан. Филя, тур! Айталина Агеевна уолчааны төбөтүн имэрийдэ, Филя саҥата суох сыппахтаан баран ат буолан онтон аргыый туран кэллэ. Данилов кылаас иннигэр таҕыс эрэ, Тима атаҕын тыастаахтык соһон остуол аттыгар кэллэ. Данилов Филяттан бырастыы гынарыгар көрдөс. Тима тиэрэ хайыста муннун өрө сыҥан баран уоһун өһөстүк ньимиччи тутунна. Хайа, көрдөспөппүн. Тоҕо? Сэрии буола турар. Оттон Куйаарап тоҕо кэллэ? Үс тарбаҕа суох киһи да сэриилэспэт үһү дуо? Данилов тохтоо. Ону Филя быһаарбат. Ыл бырастыы гынарыгар көрдөс. Сох. Данилов кылаастан таҕыс уонна учительскайга киирэн тур. Оттон эн, Филя, паартаҕар баран олор. Уруок мөлтөхтүк барда. Филя уолчаан чуораан тыаһыар диэри тохтуу-тохтуу саҥата суох ытыы олордо. Чахчы хомойбут, хоргуппут оҕо итинник чуумпутук уонна уһуннук ытааччы. Айталина Агеевна хаста да Филя уолчааҥҥа тиийэн ааттаан көрдө. Биирдэһэ өссө эбиллиэх эбии куойан. туран ис-иһиттэн ытыах чинчитин билэн кэлин чугаһаабата. Тима түннүгүнэн таһырдьаны одуулаһа турара. Арҕааттан үрэр сытыы тымныы тыал дьиэ үрдүн хаарын күдээриччи ыһан ааһар. Ити түһэр хаар күдэнэ маҥан сылгы өлгөм сиэлинии сыыйыллан көстөр. Тима, бэттэх чугаһаа эрэ, Айталина Геевна учительскайга киирэн сурунаалын остуолга уурда. Хайдах буоллуҥ ити? Айталина Геевна мин ити алҕаска сыыспыт эбиппин, уолчаан чахчы буруйдаммыт киһи быһыытынан умса көрөн туран тарбаҕын мускунна. Тима, мин эйигиттэн наһаа хомойдум, Филя улаханнык кыбыһынна, бачча улахан киһи хайда өйдөөбөккүн, эйигиттэн мин итинник быһыыны күүппэтэҕим. Айталина Геевна итинник тахсан хаалла дии, кыһыйбычча мааҕын сарсыарда оскуолаҕа аргыстаһан кэлбиппит Филя эт өйүөлээх кэлбит этэ, оҕолор бары иҥсэрбиттэрэ. Да, биһиги эппит суох, дьон Куйаарап тайах чиэппэрин оройуоҥҥа киллэрин эргиннэ дииллэр. Арыылаах аҕа саҥата суох умса көрөн турбахтаан баран, Тима, итини аны кимиэхэ да саҥарыма, баҕар сымыйа буолуо, бары көрө-билэ сылдьабыт. Сөп. Данилов, эн поведениеҕын кылааһыҥ уопсай мунньаҕар көрүөхпүт. Чэ, таҕыс. Уол турбахтаан баран ааҥҥа тиийэн тохтоотум уонна төннөн кэлэн, Айталина Агаевна, бырастыы гын, аны итинник быһыыланыам суоҕа, чиэһинэй тылбын биэрэбин. Сөп, Филияттан эмиэ көрдөс. Ээ, Тима килбиктик мичээрдээтэ, онтон көрүөх бэтэрээ түөр көрүдүөргэ мэлис гынан хаалла. Арыылаах аҕа соҕотоҕун хаалан толкуйга түстэ. Дьон сымыйанан этиэ дуо? Куйаарап соторутааҕыта бырааһынньык үс-түөрт хонук иннинэ быа-туһах көлө тэрилэ атыылаһан оройуон киинигэр киирэн тахсыбыта баҕар. Ити туһунан Николай Илларионовичка, Иона Даниловичка этиэххэ. Филя уолчаан Айталина Гиевна кылаастан тахсан быраатын кытта мас бартыбыалын кыбыммытынан таһырдьа ойбута. Оҕолор Филя тахсан барбытын өйдөөн көрбөккө хаалбыттара. Иккис уруокка Айталина Геевна киирэн Филя ханна барда диэн ыйыппыт ыйыппытыгар биирдэ соһуйан хаалбыттара. Арыылаах аба ахсаан оруогар сорудах биэрэн баран кылаастан тахсан таҥаһын таҥынна, Филя ытыы-ытыы сүүрэн истэ. Хараҕын уута саба түһэ турар уолчаан ытыырын тохтотуон баҕарар да хараҕын уута кэлэ турар. Ол иһин куораттыыр киэһээтигэр аҕата улахан баҕайы атах эти киллэрэн эттээбитэ. Кини эрдэттэн түннүгү барытын саппыт этэ. Ийэтэ туох эрэ диэбитигэр аҕата буолуохсут дьэбидис гына түспүтэ уонна бардьыгынаан кэбиспитэ. Чахчы кини аҕата уоруйах эбит. Дьон этэрин ити Тима этэр. Филя атын көлүйэн мадьыктаһа турар аҕатыгар сүүрэн кэлэн саҥата суох кырыктаахтык утары көрөн турда. Куйаара бокуойа суоҕар тэптэрэн уолун бастаан өйдөөн көрбөтө онтон атын хомуутун түөһүн быатын баайа туран «Нохоо, тоҕо төннөн кэллиҥ бачча эрдэ? Учууталгыт көмүс сиригэр күүлэйдии барбыт сурахтааҕа кэлбэтэх дуо?» Үс тарбаҕа суох илиитэ тоҥно быһыылаах, Куйаарап күтүр улахан куобах истээх сарыы үтүлүгүн кэттэ. «Нохоо, тоҕо саҥарбаккын? Тылгыттан маттыҥ дуо?» Уолчаан саҥарбата, аҕатын чыпчылыйбакка көрөн турда. «Нохоо, Куйарап хаһыытыттан ат ходьох гына түстэ, устунан кэтэҕинэн кичэйэн бааллан турар көнтөһүн кычыгыраччы тарта, онуоха киһи маатыралаан субурутта уонна өлүөр илиитинэн аты сыҥаахха кууһуннарда. Эбиитигэр холго тэптэ, ат хаһыҥырыы түһээт илин, илин атахтарынан тиэргэн чигдитин либиргэччи оҕуста, сыарҕа тимир ыллыктаах сыҥааҕын тэбиэлээн кууһуннарда. Ити ыккардыгар Куйаарап кыланар саҥата иһилиннэ. Кини тобугун харбаммытынан күрдьүк үрдүгэр олоро түстэ. «Сиэтэ, сиэтэ!» Куйаарап үнтүрүө, үҥкүрүйэ сылдьан хаһыырда, ат уолуйбут харахтарынан бүлтэччи көрөн, уҥуоҕа халыр босхо баран мөхсө сылдьар киһини э, чахчы буруйдаммыт курдук одууласта. Уолчаан аҕатын көрөн турбахтаан баран «Кэһэй, кэһэй диэн хаһыытаата уонна дьиэтин диэки сүүрэн ыһылла турда. Куйаарап үҥкүрүйэ сылдьан сымса баҕайытык олоро биэрдэ уонна сэргэ төрдүгэр сытар тайах кымньыыны харбаата. Кини ыараханнык аҕалыы-аҕалыы хааннааҕынан түҥнэри көрөн иннин диэки тоһуйа сылдьар сыҥааҕын хам ытыран уолун батыһан сойороҥноото. Филя дьиэтигэр киирээт бартыбыалын остуол үрдүгэр илиттэ уонна бэйэтэ орон анныгар дьылыс гынна. Куйаарап дьиэ эркинэ доргуйуор диэри ааны сапта. Нохоо, Кэл эрэ бэттэх, туох диэтиҥ ээ? Дьиэҕэ атын киһи ким да суох этэ, ийэлэрэ хотонугар сылдьара Куйаарап тоҥ кымньыынан остуолу охсон кууһуннарда. Дьэ бэйиккэй, иэҥҥин хастыам. Куйаарап модьу тарбахтарынан оҕо этэрбэстээх атаҕыттан сыыһа-халты харбаата, уолчаан буоллаҕына икки атаҕынан тэбиэлэнэ сатаата. Аҕа буолуксут кыбдьыгырыы түһээт оҕотун бэрбээкэйиттэн лып гыннаран ылла уонна орон анныттан ньылбы соһон таһаарда. Куйаарап уолун дьиэ ортотугар аҕалан бырахта, ити түгэҥҥэ аан аһылла түстэ Филя өрө көтөҕүллүбүт тоҥ талах кымньыыны көрөөт ытыһын оҕотунан сирэйин саба туттубутунан умса эргийэн биэрээхтээтэ Айталина Геевна кымньыынан Кымньыыны харбаабыт ытыһа уот аһыйа түстэ, онтон Куйаарабы хаҥас саннынан силэйэ анньаат оҕо үрдүгэр бэйэтинэн бүөлүү түстэ. Куйаарап икки хараҕын быччаччы көрөн далайбыт илиитинэн ыһыктан иһэн кымньыытын оһох чанчыгар турар баҕанаҕа сабыы оҕуста. Дьиэ иһигэр тоҥ талаах бытарыс гынна. Хаана оонньообут Куйаарап илиитигэр тутан хаалбыт талаҕын төҥүргэһэн умайа турар көмүлүөк оһоххо элиттэ уонна таһырдьа ыстанардыы аан диэки суодас гынна. Куйаарап, тохтоо! Айталина Геевна туран кэллэ. Куйаарап дьирэс гына тохтуу биэрдэ уонна учуутал диэки хайыста. Кини ити туран тоҕо эрэ саҥа ойон эрэр күн сардаҥатын кэмчитик киллэрэр кырыарбыт таастаах уҥа түннүк диэки көрөн ылла. Тугуй? Куһаҕаннык ымах гынна. Дьыалаҕын суукка биэриэхпит, арыылаах аба киһиэхэ ынан кэллэ. Өскөтө филияны таһыйыаҥ, онно туспа эппиэттиэҥ. Куйаарап эн өйдөө, билиҥҥи буола турар быһыы-майгы сиэринэн кытаанах эппиэккэ тардыллыҥ. Чэ, Филя, барыах. Уолчаан өс киирбэх учууталын иннигэр киирэн оскуолатын диэки хааман тоотойо турда. Ийэтэ эрэйдээх хотонуттан тахсан оҕотун батыһа көрөн хаалаахтаата, онтон дьиэҕэ Куйаарап улам умуллан эрэр уоттаах оһох иннигэр аргынньахтаан олорон хаалла, кини тугу саныырын ким билиэ баарай. Филя уолчаан кэннин хайыһан дьиэтин көрдө, онтон эргиллэн биэрэн күнү утары хайыста. Уолчаан иннигэр тоҥуу хаарга кыһыҥҥы күн үрүҥ көмүс муостаны биллэҕи ууран дьиримнэтэ оонньотто. Киэһэ буолла. Марфа ампаарга тахсан үнүр дьэрэмэй ыыппыт эһэтин этин аҥарын суулаата, үс-түөрт киилэ кэриҥэ үрүҥ бурдугу баһар мөһөөччүккэ мөһөөччүккэ кутта. Ол ыал көннөрү да олорор буоллахтарына көҥүллэрэ. Ньукулай аата колхуос бэрэссэдээтэлэ. Ордук хоһу биир киилэ бурдугу, кыраам арыыны эти бэйэтигэр ордорунуо дии санаама. Бүтэһигин киһиэхэ туран биэрэр идэлээх Марфа Арыылаахованы син биир ыйытыа диэбиттии быһа түһэн кэпсии сырытта. Кыратык хортуоппуйда ылыахха, отонно эмиэ Надя кыысчааҥҥа наада буолуо, отону температура түһэрэргэ көдьүүстүүр дииллэр. Ити курдук тэринэн дьүөгэлиилэр иккиэн Дарыбыанабыстаахха кэллилэр. Дьиэлээх дьахтар турбут, нэһиилэ сылдьар быһыылаах кыһалҕаттан Надя арыый сэргэхсийбит, оронун баһыгар биир олоппоско кинигэлэр ууруллубуттар. Хайа кэллигит дуу, дорооболору, Ньукулай билигин Дьуонаҕа тахсыбыта сотору киириэҕэ, кэлэн олоруҥ. Хаһаайка умайа турар оһох билиитэтин үрдүгэр турар күөһүн буккуйан биэрдэ. Ас-үөл кэмчитийэр буолла, Дьэрэмэй күһүҥҥү булдун этин тобоҕо Хата оҕонньорбут байанайдаах буолан онуоха-маныаха диэри чыып-чаап дэстибит. Үлэ дьоно эрэйдээхтэр мантан кыһын, саас хайдах буолаллар. Дойду үрдүнэн балаһыанньа ыарахан. Арыылаах аба Марфа диэки көрөн ылла. Кини дьүөгэтэ саҥата суох олорорун дьиибэргии санаата. Марфа Арыылаах абаны өттүккэ анньан имнэннэ уонна тугу эрэ сибигинэйэн баран аан аттыгар уурбут мөһөөччүгүн диэки көрөн кэбистэ. Арыылаах аба өйдөөтө. Мария Надяҕа кыра кэһиибитин аҕаллыбыт үтүөрэ охсон оскуолатыгар барыан наада, Айталина Агеевна кэнники этиитин соруйан күүскэ саҥарда. Оо, баһаам кэһиилээх дьон эбиккит дии, хаһаайка мөһөөччүк баайытын сүөрэн хостообутунан барда. Баһыыбаларыҥ, Айталина Агеевна, бээ хортуопуйтан эттэн ылан ыһаарылыахха уонна аатын хомуйуохха. Били киһи кэлэн көрдөҕүнэ сөбүлүө суоҕа. Биһиги дьахталлар эрэйдээхтэр кыһалҕабыт күҥҥэ дьоммутун, оҕолорбутун тугунан эмэ тото-хана тарбыт диэн буоллаҕа дии. Дьиэ иһинээҕи түбүк хаһан чээн дэниллибитэ баарай, хаһан эмэ ыраахтан ыалдьыт сырыттаҕына кыбыстааччы биһиги буолабыт. Эр дьон ону билбэттэр. Баайдаах, дэлэй астаах-үөллээх курдук туттан ыалдьыты хоноһону батыһыннарбытынан сылдьаллар. Ол эмиэ сөп ээ. Ыалдьыкка хоноһоҕо бэйэбит да үөрэнэн хааллыбыт киһи сылдьыбатаҕына тэһийбэппит ээ. Мария чахчы үөрдэ, мэктиэтигэр туттара-хаптара сыыдамсыйбыт курдук буолла. Оннук буолумна ыалдьыттаах хоноһолоох ыал үчүгэй. Марфа хаһаайкаҕа көмөлөһүөх дуу? Үһүөн саба түһэн бэртээхэй эбиэти бэлэмнээтилэр, Надяны тото-хана аһаттылар, остуолу тардан Дарыбыанабыһы күүтэ таарыйа ыалдьыттар альбом көрө олордулар. Хаһаайка хаҥас диэки иһитин-хомуоһун бэрийэ сырытта. Арыылаах аба Хаартыскалары сирийэн налыччы көрдө. Альбом бүтэһик илиигэр эдэркээн Дарабыанабыс Марфа санныгар илиитин ууран турар хаартыскатын көрөн арыылаах аҕа соһуйан хаалла. Хараҕын кырыытынан дьүөгэтин диэки кылап гына көрөн ылла. Биирдэһэ тугу эрэ көрдө көрдүүрдүү чараас соҕус альбом илиистэрин бэрийбэхтиир. Дарабыанабыс уонна Марфа арааһа бу ыһыах кэмигэр түспүттэр. Кинилэр чэчир таһыгар тураллар, иккиэн эдэрдэр уонна дьоллоохтор. Арыылаах аҕа биирдэ өйдөөбүтэ дьүөгэтэ дьиктитик иһийбит. Кини диваҥҥа көхсүнэн өйөнөн олорон саҥата суох Арыылаах аҕа тутан олорор хаартыскатын одууласпыт. Айталина Агеевна соруйан улахан суолтаҕа уурбатах курдук альбому саба тутан эрдэҕинэ атын илии хаартыска баар илииһин арыйа тарта. Баһаалыста аҕал эрэ, Айта, аны мин көрүүм. Марфа альбому ылан саһарымтыйбыт, онон-манан быһыта барбыт хаартысканы өр одуулаһа олордо. Кини хаартысканы аргыый хоҥнорон ылла, халтаҥ сонун сиэбигэр уктан кэбистэ. Арыылаах аба итини дьиибэргии санаабата. Кини быһа тарыйан барытын өйдөөтө. Күүлэҕэ атах тыаһа дибдигирээн кэллэ, Дарыбыанабыс тугу эрэ саҥаран иһэн ах баран хаалла. Кинилэр Дьуоналыын батыаккалаһан көтөн түстүлэр. Баа, ыалдьыт бөҕө мустубут, туох үчүгэй сытай сымарай, луук сыта баар ээ. Дарыбыанабыс күө-дьаа буолла. Государство луугун сыта. Оо, дорооболоруҥ Айталина Геевна, дорообо Марфа. Дорооболоруҥ тыа сирин интеллигенциятын бэрэстэбиитэллэрэ ааспыт бырааһынньыгынан кэккэҕит хаҥыы турар чинчилээх. Бүгүн доруобуйа харыстабылын холбоһугун кылаабынай бырааһын кытта кэпсэттим. Биэксэли ыытыах буоллулар, ол эрээри төһөҕө кэлэрэ биллибэт. Оо, үчүгэй хонум буолла, Арыылаах аба үөрүүтүгэр ойон турда. Саамай хаалыылаах боппуруоспутуттан ыраас, чэбдик олох иһин охсуһуу. Сөпкө этэҕин Айталина Геевна, дьэ комсомолецтар ити боппуруоһу өрө тардар туһугар походта биллэриҥ. Отутус сылларга эмиэ оннук этэ. Умна иликпинэ Айталина Геевна партийнай тэрилтэ аатыттан махталбын тиэрдэбин. Иона Данилович кэтит ытыһын уунна. Көмүс сиригэр тахсан оҥорбут көмөҕүт иһин оҕолор да наһаа астыммыттар кэпсээн-ипсээн үллэҥнэтии бөҕө, аны саас халлаан итийиитэ эмиэ тахса сылдьыахха, бука бары. Бэрт этэ, чэйиҥ, аһыаҕыҥ, дьиэлээх хаһаайка ыалдьыттара остуолга ыҥырда. Остуол тула олорон аһаабытынан бардылар. Дарыбыанабыс эһэ этин биилкэнэн ылан айаҕар укта. Туох этэй? кэргэнин диэки көрдө. Айталина Агеевналаах кэһиилэрэ. Николай Илларионович, эһэ этэ, Дьэрэмэй биһиэхэ кэһиитин ыыппыт этэ. Арыылаах аба быһааран биэрдэ. Дьиэлээх хаһаайын ойон туран хаҥас диэки хааман аллаҥ адаҥхалаата, ыскааба аһан түгэххэ ууруллубут өтөр наар туттуллубатах үрүүмкэлэри ылла, бытыылкалара лаах испиири ойутан таһаарда, испиири уулаата, онтон «Чэйиҥ, бырааһынньыгынан» диэт, Дарыбыанабыс үрүүмкэлэри өрө көтөҕөн олоппоһуттан туран кэллэ. Биһиги кыратык ыарытыйан бу улахан бырааһынньыгы бэлиэтээбэккэ хааллыбыт, бырааппыт туһунан ыарахан сурах кэлбитин эһиги бары исти билэ сылдьаҕыт. Олоххо хаһан баҕарар ыарахан күннэр баар буола туруохтара, онно бас бэринэр букатын сатаммат. Туох баар күүһү түмэн, ыарахаттары кыайар туһугар охсуһуох тустаахпыт. Эһиилги дьыл баччаҕа биһиги олохпутун огдолуппут фашист үөрдэрэ сир ийэ үрдүттэн сиппиллэллэрин туһугар бу үрүүмкэни көтөҕөн кэбиһиэҕин. Дьон үрүүмкэлэрин охсуһуннардылар, кинилэр чугаһы, ырааҕы кэпсэтэ-кэпсэтэ аһыы олордулар. Бүгүн Куйаарап оҕотун Филяны интернакка эбии ыллыбыт. Арыылаахова кэпсэтии сүнньүн уларытта. Бай, ол тоҕо? Дарыбыанабыс уонна Дайылабыс тэбис-тэҥҥэ ыйыттылар. Бүгүн кылааска кыра айдаан буолла. Данилов Тима Филяны үөхпүт, аҕаҥ Дьэрэмэй оҕонньор өлөрбүт тайаҕын этин оройуон сыантырыгар киирэн эргиммит диэбит. Бай, ол хайдаҕый? Биһиги ону тоҕо билбэппит? Дайылабыс Дарыбыанабыс диэки көрдө, биилкэтин туора уурда. Онтон кыбыстан Филя уолчаан аҕатыгар тиийэн уоруйаххын, десертииргин диэбит. Бу иэдээни алдьархайдаах киһи үөскээн эрэр эбит дии. Мария сөҕөн төбөтүн быһылгыстан кэбистэ. Аҕата уолу таһайаары оҥостон эрдэҕинэ мин тиийдим, былдьаан ылан Филяны интернакка аҕаллым. Арыылаах хабыллан тахсыбыт ытыһын көрүннэ. Бээрэ, ону билиэххэ наада. Дьуона Дайылабыс ити киһини кыладыапсыгынан анаабыккын төрүт сөбүлээбэтэҕим. Көмүс сиригэр куонньугунан аныахха диэбитим ээ. Эйиэхэ, Дарыбыанабыс аһаан бүтэн, олоппос өйөннөрөрүгэр көхсүн өйөөн олордо. Табыгастаах киһи суох ээ, булугас-талыгас эмиэ да сырыыта сырыыга үөрүйэх, сэриин бэриитэ, дьахтара эмиэ ыарыһах. Доҕоор, оччоҕуна норуот баайын хоро таһа сылдьара көҥүл буолара дуу? Көҥүл буолбат, оҥорбутугар эппиэттиэҕэ, баҕар алҕас буолуо, саха өһүн хоһоонунан уу хоммут сиригэр хонор, урукку айыытын-харатын умнубакка сылдьар дьон таайан да кэпсииллэрэ буолуо. Комиссия тэрийэн бэрэбиэркэлиэххэ. Эн кини ыскалаатын өҥөйөн көөртүҥ дуо? Колхоз баайа дуола дии. Дарыбыанабыс ити этиини сөбүлээбитэ-сөбүлээбэтэ биллибэтэ иҥиэттэн эрэ кэбистэ. Алдьархайдаах баламат киһи быһыылаах, оҕону өлөрүүһү, ол иһин былдьаан илдьэ кээлтим, арыылаах бу икки киһи кэпсэтиитин сымнатар санаанан тыл кыбытта. Сөп, күн сарсын аналлаах комиссияны тэрийиэхпит, кырдьык буоллаҕына дьыалатын суукка биэриэхпит. Дайыылабыс кытаанахтык эттэ. Үлэҕэ аныырга сэрэтэн турабын, өйдөөбүт буолуохтаах. Ньукулай Куйаарабы кыладыапсыгынан аныырга иккиэн сөбүлэһэн турабыт дии. Эн чахчы табыллыбат диэбитиҥ буоллар, быһаарыыны уларытыа да этибит. Чэ сөп, Дьуона, бастаан чуолкайдыахха. Дарыбыанабыс Марфа диэки хайыста. Марфа, хайа Сергей Николаевич кэлин суруйда дуо? Суох, суруга кэлэ илик, күүтэбин. Бары тоҕо эрэ саҥата суох уу чуумпу олордулар. Кыһайбыт курдук тымныы наһаалаата. Саамай кылгас күннэр күн муус түннүгүэ. түннүгү курдат суһуктуйа сырдатаат, аан туман киэҥ далайыгар тимирэр. Бу хотугу сир тоҥ буора булгурута барар тымныытыттан кыһыҥҥы кытархай күн күөмэйэ ыалдьар киһилии сирэйин кистиир, хойуу туман бороҥуй былаатынан тууна баанар. Үрүҥ хаар үрдүгэр барыҥныыр эрэ барыта киһиттэн ураты кирийэ саспыт, таас төрөөн уорастыйбыт, дьэбирсийэ налыйбыт. Арай киһи анала кытаанах, тыйыс буолан дуу бобо тутар хабараан тымныыны соһутан саҥа аллайар, икки атаҕынан тааһы икки атаҕын тыаһа чоочугуруур, кыһыҥҥы сир үрүҥ туналы ньууругар киһи суола тыргыйар, ол суол олох тымыра. Хорук тымыр дьылҕалары холботолуур уонна араартыыр уустук аналын хайаан да толорон тэйэр. Почта таһар Сомсоон оҕонньор кэлбэт буолан хаалла. Сураҕа соҕотох оҕото сэриигэ өлбүтүн истэн баран ыалдьан устунан үлэтиттэн аккаастаммыт. Чугдаарыйа алааска кини кэлэрин күүтээччи элбэх. Сомсоон Күннэр-дьыллар ааһан истэхтэрин ахсын үөрүүнү аҕалара сэдэхсийэн ытабылы, сору-муҥу тиэргэн ахсын тиэйэн аҕалан сүөкүүрэ дэлэйэн испитэ. Онтон Сомсоон сүрэҕэ ыгырыйда, дууһата харааһынна, ол үрдүгэр оҕото. Кини оннугар саҥа улаатан эрэр дьоро суол курдук уҥуохтаах, сааһырбыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ дьаамсык маайанан киэҥник биллибит дьахтары анаабыттар. Эдэр эрдэҕинэ тайҕанан тилийэ Тиэстибит, сырыыны-айаны баарды оҥостубат, нууччалыы-сахалыы кутан-симэн олорор кыһыл хааннаах дьахтар эн үөрүүгэр хомолтоҕор бөрүкү кыһаллыбат көрүҥнээх. Эдэр эрдэҕинэ уол дииллэр эбит, онон хайа да бэйэлээх эр дьону кытта суорҕан-тэллэх былдьаһан бииргэ утуйан турара үһү. Амарах соҕус өттө уолчааны аһынан көмүскэһэр туора дьоҥҥо атаҕастаппат эбиттэр. Улгум талымаһа суох бор сытыы-хотуу оҕону айан сирбэт. Дьаамсык Маайа кэллэҕин ахсын арыылаах-абалаах сурук күүтэллэр, мэлигир. Кэнникинэн дьиксинии улаатан барда, саҥа-иҥэ аҕыйаата, ол эрээри дьүөгэлиилэр куһаҕан буолта буоллар нэһилиэгэр биллэриэ кэлээ ини, онон тыыннаах буолуо диэн түмүккэ кэлэн сылдьаллар, санаалара тоҕо эрэ бөҕөх. Үс киһиттэн састааптаах аналлаах комиссия тэриллэн Куйаарап ыскалаатыгар астаата куһулунна. Киниэхэ тайах этин ким да ыйаан туттарбатах, онон туһанан Куйаарап этэ иннэ-кэннэ биллибэт гына эттээн кырбастаан кэбиспит, ол эрээри биир буут сүппүтэ дакаастанна. Ону таһынан күһүн эккэ анаан өлөрүллүбүт сүөһү үрүҥ иһэ тайах тириитэ мэлийбит, акт оҥоһулунна, оройуонтан милиция тахсан Куйаарабы дьыалатын кытта холбуу илдьэ киирдэ, силиэстийэ саҕаланна. Дарыбыанабыс кэргэнэ үтүөрдүм дии санаан хотонунан дьиэнэн түбүгүрэ сылдьан эмиэ суорҕаҥҥа тэллэххэ сыппыт сураҕа иһилиннэ. Кимиэхэ сэлээнниэҕэй, атаҕар туран иэҕэҥниирин тухары ийэ тимир киһинэн ааҕыллар. Ийэ барахсан оҕолорун, олоҕун доҕорун туһугар кыра дьаҥы-дьаһаҕы аахсыбакка күүстээх дьулуурун тайах оҥостон, дьиэ иһин сылыта-сырдата сылдьан тимир киһиэхэ кубулуйар. Ийэ ыалдьыа, сылайыа, дьону көрөрүгэр бэл ытыа, соҥуо суохтаах. Дьиэлэриттэн сылдьар оҕолор үөрэхтэригэр кэлиилэрэ сэдэхсийдэ, тымныы да, ыарыы да турда, интернакка хас да оҕо ыалдьан сытта, Биэксэл субу кэлиэ диэн сураҕырдан баран эмиэ мэлиттилэр манна анаммыт эмчит түҥкэтэҕэ бэрт диэн аккаастанан атын сиргэ үлэлии барбыт, аны соҕурууттан кэлэр эмчити күүтэр аатырдылар. Николай Илларионович уонна Иона Данилович оройуоҥҥа мунньахха сылдьан нэдиэлэ кэриҥэ буолан таҕыстылар. Нэһилиэккэ радиоузелы туруорары ситиспиттэр, онтон ыал ахсын араадьыйа киириэхтээх үһү. Аны күһүн дьоҕус кыамталаах электростанцияны аҕалыах буолбуттар. Быйыл саас радио уонна уот линиялара тардыллар баҕанатын кэрдэн киллэрэн бэлэмнээҥ диэбиттэр. Эһиил холкуоска биир трактор ананыах курдук үһү, онон гараж, станция дьиэтин тутуу былааҥҥа көрүллүбүт. Кыһыл хардыы холкуоска бурдук сирин дэлэтиэххэ сөп диэн быһаарбыттар. Суолу онуоха-маныаха диэри бэйэҕит күүскүтүнэн оҥосто туруҥ диэн буолбут. Итинник үтүөнү ыралыыр, төлкөлүүр сонуннар киһи ахсын тиийдилэр. Салалта нэһилиэк советын исполкомун, колхоз бырабылыанньатын чилиэннэрин мунньан сүбэлэһии оҥордо. Актив мунньаҕар олохтоох балаһыанньа чуолкайданна, сүөһү кыстыга этэҥҥэ быһаарыллыах курдук. Арай дьон олоҕо-дьаһаҕа дьүдэйэн, сорох ыал хайы-үйэ аччыктаан, быстарар кыахха киирбит. Актив мунньаҕа итинник ыаллары биирдии биир испииһэктээн, бурдугунан, кыра этинэн-арыынан көмө оҥорорго диэн быһаарыы ылынна. Уруок саҕаланна. Айталина Геевна дуоскаҕа ахсаан холобурун суруйан таһаара турар. Бүгүн үс оҕо үөрэнэ кэлбэтэх. Кылаас аанын тоҥсуйар тыас иһилиннэ. Арыылаах абаны көрүдүөргэ ыҥыран ыллылар. Евдокия Ивановна ыксаабыт көрүҥнээх. Айталина Геевна, Ньургуутап Ваня ытаа да ытаа, ааттыы сатаатым да истибэт, тоҕо ытыыгын диэтэхпинэ саҥарбат, хайдах гынабыт? Билигин учительскайга киллэр, эн уруоккун ыыт, мин сип-сибилигин тахсыам. Айталина Агеевна холобуру эбии суруйда. Оҕолоор, маны суоттуу олоруҥ, мин сотору киириэм диэтэ уонна учуутал тахсан барда. Кылаас уу-чуумпутук олорон хаалла. Ваня уолчаан арыый уоскуйбут умса туттан олорон тарбаҕын мускунар. Дорообо, Ваня, ыарыйдыҥ дуо? Айталина Агеевна олоппос ылан оҕону утары олорунан кэбистэ. Суох, оччоҕо тоҕо ытыыгын? Аҕаҥ суруйар да? Оҕо эмиэ ытаан барда. Айталина Агеевна Ваня туохтан ытаабытын сэрэйдэ. Уолчааны бэйэтэ олорор хоһугар сиэтэн киллэрэн чэй кутан биэрдэ. Туох баарынан аһатта. Ваня аһаабатаҕа ырааппыт быһыылаах. Хомурҕанын, саннын уҥуохтара чочоруһан тахсыбыттар. Оҕо аһаан уоскуйда. Ону көрөн, Ваня киэһэ тиийэ сылдьыам, билигин дьиэҕэр баран сынньан, диэтэ учуутал. Арыылаахаба киэһэ Ньургуутаптарга тиийдэ. Туруорбах дьиэ аанын тирбэҕэ тутааҕыттан тардан нэһиилэ сэгэттэ, иһирдьэ атыллаан эрдэҕинэ ынах тириитэ бүрүөһүннээх ыарахан аан кэлэн, көхсүн саайбытыгар учуутал дьиэ ортотугар биирдэ баар буола түстэ. Онон-манан сойуттубут көмүлүөк оһох сыыгыначчы умайар, дьиэ иһэ борук-сорук өтөрүнэн сууллубатах кирдээх муостаҕа биир ыстаан сыгынньах оҕо олорор. Ваня учуутала киирбитин көрөн долбууртан ыһыырынньык ылан уматта. «Хайа, Ваня, дьонуҥ ханналарый?» Ийэм хотоҥҥо тахсыбыта эбэм сытар, хаҥас диэки ким эрэ хамсаата, күөдэл курдук нэк суорҕанын арыйан кырдьаҕас эмээхсин ынчыктаан эҥэлииттэн, онтон аа-дьуо хостон орунугар олордо. «Бу хайалара кэллиҥ?» эмээхсин кытаанах куолаһа илиннэ, эмиэ ынчыктаата. «Оо, өлөн хаалбакка сордонон эрэбин, үйэм уһаабыт буруйбар ытаан-ытаан икки хараҕым оҥойо уолла, 18 оҕоттон чороҥ соҕотох хаалбытым суорума суолламмыт сураҕа кэллэ, Бэстилиэнэй тыһыынчалара туолан эрдэҕэ, ол да иһин аан ийэ дойду уот кутаатын кутаанан кытыаһынна айакка да эмээхсин иилистэн хаалбыт үрүҥ баттаҕа куһаҕан көтөр уйатын курдук арбайан олордо. Оһох хаҥас чанчыгынааҕы кыра аан дьэбиннирбит тимир иэччэҕэ хабырынар курдук хатаннык тыаһаан аһылынна, ону кытта тэҥҥэ хотон дьэбир никсик сыта киһи муннугар саба биэрдэ. Көмүлүөк имик-самык сырдыгар туран бороҥ былааты умсары бааммыт эдэрчи дьахтар сибилигин ыан киирбит үүтүн туос чабычахха кутта. «Дорообо, эн Ваня ийэтэҕин дуо?» «Дорообо», дьахтар бүтэн хаалбыт куолаһынан хардарда. «Ити киниитим биэс сии кырбас оҕолорун кытта сир-халлаан икки ардыгар хаалла, мин аҕыйах хонуктаах киһибин уһуннук боҕуу буолбатым буолуо» дьахтар былаатын хотоҥҥо сылдьыбыт халаатын устан көкөҕө ыйаата, сиргэ олорор этэ кытарыар диэри тоҥмут уолу оҕону ылан көтөхтө. Ыччуу, бу уол оҕотун ылан көтөҕө да түспэт ээ. Үүттэ оргут, бу киэһэ онон хонон туруохпут. Эмээхсин бу дьиэҕэ чахчы баһылыы үөрэммит куолаһа дорҕоонноохтук иһилиннэ. Арыылаах аба буолан ыал чахчы иэдээҥҥэ ылларбытын өйдөөтө, тугунан көмөлөһүөххэ арай Филя уолу ийэтигэр төттөрү биэрэн баран бу Ваняны интернакка ыллахха сатаныыһы. Ваняны интернакка биэриэххит дуо? Учуутал оҕотун эмиийдии олорор дьахтартан ыйытта. Ити уол манна саамай тутаах киһибит. Кини бардаҕына бу өтөхтөн буруо тахсара уурайар. Бу дьахтар бытаана, сыылбата бэрт. Саҥалыын кэмчи. Кэм биһиэхэ түбэһиэх эмээхсин тутан олорор тайаҕынан остуол атаҕын талырҕатта. Уонча сыл мин бытааммыттан иҥинниҥ да түргэтээн барбатым. Аны кэлэн сыыдамсыйар үһүбүөн дьахтар дьикти холку куолаһынан сыыйда. Наһаа элбэҕи саҥардым ээ диэбиттии уоһун ньимиччи тутунна. Дьиэҕит да чугас, кинитэ суох сатаммат буоллаххытына Ваня дьиэтиттэн да сырыттын ээ, аһылыгын ый аҥарынан бэйиэт интернаттан ылан иһэр гына сүбэлэһиэхпит, арыылаах аҕа бу ыал санаатын табат саҥараайабын диэн бары кыаллар усулуобуйаны оҥорорго бэлэм олордо. Балачча эмэ Дьиэ иһигэр ким да саҥарбата. Үнүргү мунньахха нэһилиэк иһигэр кыамматтар испииһэктэригэр киллэрбит сурахтаахтара. Үрүт үөһэ ыла олорор сатаныа дуо, дьахтар оҕотун көтөҕө сылдьан үөн үөт тирэҕинэн хардаҕаһы күөдьүтэ анньан биэрдэ. Бу барахсаны, байбыт да дьахтар олорор, мантан саас ити биир борооскубут сиэн кыстыыр санаалааххын быһыылаах, бэрт дьахтар ити уулаах ынаххын сиэ, дьиэ өй-санаа эмээхсин киниититтэн букатыннаахтык кэлэйбит киһилии чыпчырынан ылла. Биэрэллэрин ылан ис, сордоох. Чэтинник, Ваня паёгун ыла туруоххут, арыылаах аба туран аан диэки хаамта, чэ пакааларын. Ваня учуутала турбутун көрөн сонун бэргэһэтин үрдүгэр түстэ. Сөп, кэлэ сылдьыбыккар улахан баһыыба, оҕолорум эрэйдээхтэри атахтарыгар туруордарбын, дьиэлээх дьахтар ытамньыйан ылла, хайы-үйэ утуйан хаалаахтаабыт оҕотун иэдэһиттэн дириҥник сыллаан ылла. Таһырдьа борук-сорук сулустар бырдьыгыначчы тахсыбыттар үс-түөрт хонуктааҕыта тахсыбыт эдэр ый бургуна сынах намчы муоһун курдук үмүрүччү үүнэн тыргыйбыт. Арааһа ити ый кэлтэкэтин сырдыга тыган сир-дойду бороҥсуйан көстөр быһыылаах. Ваня ийэтин батыһан иһэр кулунчук курдук учууталын кэнниттэн саппай уобуста кини тоҕо батыһан тахсыбытын бэйэтэ да билбэт бука хараҥа диэн суол төрдүгэр диэри атаарар дьүһүнэ буолуохтаах. Ваня сорох бырааттарын тоҕо көстүбэттэрэ ити Арыылаах эбэ кэннин хайыһан уолчааны ойоҕолуу хаамтарда. Кэтэҕэриин ороҥҥо утуйа сыталлар. Кинилэр ороннорун эрдэ булааччылар. Эбэм утуйар киһи аччыктыырын билбэт диэччи, онон кинилэри эрдэ хаптаталыыр. Ээ, Ваня миигин кытта барсан билигин Марфа Николаевнаттан бу ыйдааҕы бурдуккун, эккин уонна арыыгын аҕал, салаасканан кини биэриэҕэ, мин этиэм. Сөп, Ваня үөрэн икки уоһа ыпсыһа буолла. Дьикти сылаас, күүстээх сүүрээн киирэн, уолчаан этин-хаанын чэбдигирдэргэ дылы гынна. Кини учууталыгар махтаныан, баһыыбалыан баҕарара сүрдээх этэ да, ону этэргэ күүһэ тиийбэтэ. Ваня Ньургуутап уолчаан бу бороҥуй киэһэни хаһан да умнуо суоҕа, кэмигэр түспүт илгэлээх ардах курдук тулаайахсыйбыт, тастыҥ үтүө сыһыаҥҥа, көмөҕө наадыйан сылдьыбыт оҕо сүрэҕэ үөрүүнэн нүөлүйдэ. Күн лаппа уһаата. Халлаан дьыбар аастаҕына сырдаан, көҕөрөн көстөр буолла, оччоҕуна халдьаайы үрдүгэр чоҥкуйа кырыаран турар тииттэр туналыһа сырдыыллар. Кинилэр кыыда маҥан таба таҥаһы бойбуччу кэтэн баран сэлэлии хаамсан кэлэн алааһы өҥөс гына турунан кэбиспит дьону санаталлар. Бу ханна баран иһэр дьон буолуохтарай диэх курдук саныыгын. Уонна тоҕо эрэ ыраах, арҕаа бара турар сэрии дуораанын эккинэн хааҥҥынан истэргэ дылы гынаҕын. Үһүс чиэппэр ортолоото, оскуола үөрэҕин билиитэ куһаҕана суох, оройуоҥҥа бэйэтин быраата бараата оскуолаларга ортоку кэрдиискэ иһэр. Айталина Агеевна оҕолор быһыыларыгар-майгыларыгар биир бэлиэ түгэн баар буолбутун уорбалыы көрбүтэ уонча хонно. Дьиэлэриттэн сылдьан үөрэнэр оҕолор уруоктарын аахпакка, дьиэтээҕи үлэлэрин толорбокко кэлэр буолуталаан бардылар. Атын икки учуутал да ону бэлиэтиир буолбуттар. Кинилэр ол туһунан хаста да тыл ыһыгыннылар. Арыылаах аба ордук мөлтөх оҕолор дьиэлэригэр сылдьан төрөппүттэрин кытта кэпсэтиҥ диэн сорудах биэрбитэ да, учууталлар ону тоҕо эрэ толоро иликтэр. Интернат оҕолор бука бары сүүрэ-көтө сылдьаллар, оонньууллар, күлэллэр, үөрэхтэригэр да ситиһэллэр. Бэрт аҕыйах төрүкү мөлтөх сайдыылаах үөрэҕи бытааннык ылынар оҕолор бааллар. Арыылаах аба үөрэтэр кылааһын ортоку эрээтигэр олорор кыыстаах уол уруок саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри утуктууллар эбэтэр мээнэнэн көрөн баран олорор буолаллар. Кинилэр кылааска туох туһунан кэпсэтии буоларыгар төрүт да кыһамматтар, ыйыттахха киксибит курдук саҥарбаттар, төбөлөрүн умса туттан паарта сирэйин тарбахтарынан сууралыы-сууралыы тураллар. Учуутал ол иһин иккиэннэрин араартаан тус-туспа паарталарга олордуталаата, бастаан сэргэхсийиэх курдук буолан иһэннэр Кинилэр эмиэ урукку чөллөрүгэр түстүлэр. Арыылаах ама Марфаны кытта сүбэлэһэн баран биир күн Иона Даниловичка тиийдилэр. Хонтуораҕа мунньахтаан бүтэн сибилигин тарҕаспыттар. Сельсовет исполком председателэ, колхоз председателэ уонна биригэдьиир Никон оҕонньор бааллар. Сүбэлэһэ кэлдибит. Арыылаах аба олоппоһу ылан Иона Даниловичка чугаһаан олордо. Дьиэлэриттэн сылдьар оҕолорбут бука бары үөрэхтэригэр ситиспэт буоллулар. Биричиинэтэ Дарабыанабыс кэпсэтиигэ кытынна. Бу диэн этэргэ ыарахан, арыылаах аҕа Марфа диэки көрөн ылла. Ыаллар үксүлэрэ ас-үөл өттүнэн быһыннылар. Өрүү аччык сылдьар оҕо хантан үчүгэйдик үөрэниэй? Никон үгэһинэн кураанах хамсатын соппойон баран бэркэ астыммыт көрүҥнэнэн олорон олоппоһун атаҕар тэбээтэ. Никон сөпкө этэр, быстан эрэр ыалга туох көмөнү оҥорор кыахтаахпытый? Айталина Геевна син биир итини эрэр итини этэрдээх этэ. Хата ону бу Никон оҕонньор хапсабара быһааран кэпсэтиини чэпчэппитигэр оҕонньорго махтана санаата. Көмө диэн туох кэлиэй, сычча биһиэхэ эрэ итинник ыарахан буолбатах. Иона Данилович мунаардаҕына буоларын курдук олоппоһугар иттэннэри түһэн дьиэ үрдүн одуулаан хонтоллон олордо. Ким да саҥарбата бары биири саныыллар, дьону хоргуйууттан быыһыыр туһунан. Бээрэ, Дьэрэмэйдээх Байбал уол бөрөлөртөн былдьаабыт тайахтарын аҥара баар буолуохтаах этэ ээ. Үнүр мин тахса сырыттахпына тиэйэ баартара. Ону уураарыҥ диэн кииртим. Дарыбыанабыс буоларын баар-суох хасааһын өйдүү биэрдэ. Ол дьонун эмиэ быстарыахтара турар ээ. Саамай быһаарыылаах үлэҕэ сылдьар дьон харата суох сатаныахтара суоҕа. Хата быйыл тайах мэнээгэ буолан абыранныбыт дии. Иона Данилович ити хаһааска дьиэ киллэрбэт гына бүөлүү этэн кэбистэ. Оччоҕуна били остуоруйаҕа дылы дьиэ үрдүн одуулаан баран олоробут дуо? Онтон төһө да өр одуулаабыт иһин ас быстан түспэтэ буолуо. Оҕолору өрүһүйүөххэ бастакы уочарат. Никон оҕонньор Дайыылабыһы хомуруйбутун ким да өйдөөбөккө хаалла эбэтэр ким да онно суолта биэрбэтэ. Арай тустаах киһи оҕонньору хараҕын кырыытынан кытаанахтык көрөн аһарда уонна холку мугутаан мүчүк гынна. Биригэдьиир оҕонньор ону элэк оҥостуммакка холуйда, төттөрү бэйэтэ тэбиэһирэн турда. Наука этэринэн улаатан эрэр оҕо арган ыысыма үгүс аска наадыйар, ыарыыга дөбөннүк ылларымтыа. Аны уонча сүүрбэччэ сылынан ити дьон бу бу нэһилиэги иилиэхтэрэ саҕалыахтара. Кыһалҕалаах кэмҥэ түбэһиннэрэн кинилэри көрбөтөхпүтүнэ, араҥаччылаабатахпытына бэйэбитигэр аньыыны оҥостобут эбээт. Бэйэбит кэннибититтэн ыарыһах өй-санаа өттүнэн төннүбүт көлүөнэни хааллардахпытына напрасно дьыала буолар. Чэ-чэ, Ньыыкан ыраатыма, үөрэҕэ, науката да суох итини өйдөөн олоробут, Дайыылабыс хараҕар тэбэнэттээх кымнардык ыалаатылар, эмиэ тугун баҕайытай наар напрасно дии-дии аһары түһэн иһэрэ. Оччоҕо эн аһары түһэримэ ээ, барытын күөйү этэ олор, бэйэҥ эрэ саҥар, Никон ыстаанын дириҥ сиэбиттэн хамсатын ороон ылан уобан кэбистэ. Итиччэтигэр Никон өтөрүнэн саҥарбат диэн кэбис. Дьон балачча эмэ уу чуумпутук олордулар Марфа көхсүн этиттэ. Дьиэлэриттэн сылдьар оҕолору интернакка күҥҥэ биирдэ аһатыахха, күнүс алта уончоҕуна аһатар кыаллыаҕа, үрэхтэн ол кыыл этин киллэттэриэххэ бу Никон этэригэр дылы оҕолору аччыктар табыллыбат. Улахан дьон хайдах эмит сылдьаа инибит, хата ити бэрт этии, Дайыылабыс Марфаҕа эргилиннэ. Иһитин хомуоһуҥ тиийиэ дуо? Дьиэлэриттэн сылдьааччылар иһиттэрин бэйэлэрэ аҕалынныннар, Марфа бэлэм олорбут курдук хардарда, кини этиитин бука бары сөбүлээтилэр. Дьиэлэриттэн сылдьар оҕолору күҥҥэ биирдэ итии аһылыгынан хааччыйар туһунан исполком быһаарытын таһаарыахпыт уонна Айталина Геевна эйиэхэ тиксэриэхпит. Ол кыыл этин хайыыбыт, тиэйтэрэбит дуо? Иона Данилович Дарыбыанабыстан ыйытта. Тиэйтэриэххэ, үөрэх наука этэриттэн туоруур табыллыбат. Дарыбыанабыс Никон оҕонньор диэки дьээбэлээхтик көрөн олордо. Бары күлсэ түстүлэр. Оннооҕор Никон оҕонньор бэйэтэ мүчүк-мүчүк гынна уонна сиһин туттан айаккалаабытынан туран хараара ыыстыйбыт истиэнэҕэ турар көхөҕө ыйаабыт истээх сонун кэтэн ынчыктаста. Арыылаах аба дьиэтигэр чугаһаан иһэн дьүөгэтин тоҥоноҕун ыга тутта. Марфа арба да били сайылык ампаарыгар баар астаах этибит эбээт. Ээ, баар буолуохтаах. Ону тиэйтэриэххэ. Сөп этэ, мантан саас ол ас абырыаҕа. Дьүөгэлиилэр уонунан ахсааннаах кыаммат, тиийиммэт ыал тулаайах хаалбыт оҕолор дьылҕаларын туһугар суоҕу баар оҥорор, ырааҕы чугаһатар туһунан сүбэлэһэн өрүү биир санааҕа түмүккэ кэлэллэр. Оттон сэрии саҕанааҕы кырыы, уһук нэһилиэк дьонун олоҕо эргэрбит муҥха курдук. Үгүс иҥнигэстээх, түгэҕэ биллибэт киэҥ далайга түспүт муҥха үгүс эрэйи көрдөрөр. Ардыгар уу анныгар сытар адаархай силистээх сыгынах муҥха муҥханы харыс да сири халбарыппат гына харбыыр. Оччоҕуна булдуҥ сэбин төттөрү соһон ыллаххына махтанаҕын. Өҥө бүппүт муҥха эрэйдээх ол ахсын абыраҕы дэлэйэн бүтүн өттө сэдэхсийэн иһэр. Ону ол диэбэккин син тэриллээх, туох эрэ эрэллээх курдук бөҕөхтүк санана сылдьаҕын. Олоххо эрэли мүччү үктээбэт туһугар киһи барахсан күн ахсын туруулаһан охсуһар. Оҕолор интернакка күҥҥэ биирдэ эбиэттиир буолуохтарыттан ыла сирэйдэрэ-харахтара сырдаан биллэ-көстө сэргэхсийэн бардылар. Миин иһэллэр үрүҥ бурдугунан хойуннарыллыбыт тар хааһытын сииллэр. Ылааҥы күннэр буоллулар сэргэҕэ баайыллыбыт көлүүр аттара төбөлөрүн умса анньан утуктаан сукуһан тураллар. Илин диэкиттэн ичигэс хайдах эрэ нүөл салгын илгийэр көмүс сирин ыалларын түбүктэрэ эбии элбээтэ, ынах бөҕө төрөөтө, хотон кыараҕас буолан сүөһү тэпсиһэр устунан кэмчи аһылыкка турар сүөһү буомурар куттала үөскээтэ. Сааскы сиэринэн ону ол диэбэккэ үүт-ас дэлэйдэ. Холхуос салалтата субан сүөһүнү барытын дойду сиргэ үүрэн киллэрэргэ быһаарда. Сайылыкка тахсыахха диэри тиийэр от баар, дойду сиргэ хотон да дэлэй, итини дьаһайа Николай Илларионович Никон оҕонньору кытта көмүс сиригэр тахсар буоллулар. Ньыыкан, кимнээҕи көһөрөн киллэрэбитий? Билбэтим ээт, били Байбал уолу уонна Шураны көһөрүөххэ, сулумах дьон киирдиннэр, кинилэртэн ураты дэбигис ньылбы тардан киллэрэр дьоммут да суох, бары оҕо-уруу бөҕө, кыаммат кырдьаҕас элбэх дьоно. Ньыыкан үрүҥ төбөтө табаҕын буруотун иһигэр тимирэ тимирдэ. Бээ, ол дьоммут өстүбэһэ даҕаны ыал буолуохпут диир сурахтаахтара баар этэ. Хайдах-хайдах Дарыбыанабыс тоҕо эрэ мунаахсыйан төбөтүн тарбанна. Хайдах хайдаҕа диэн туоххунуй оттон оҕолор ыал буолумуналар Никон олоппоһугар мөхсөн ылла. Хата ол дойдуга туга да суох тиийэбит туо бу бурдуктара эттэрэ бүттэҕэ аҥардас холбуллубут үүтүнэн олорор сурахтаахтара. Үнүр Соппуруон киирэ сылдьан инньэ диэн эрэрэ. Ээ, буолуо, биир куул үрүҥ бурдуктаахпыт, арай ону Дарыбыанабыс саҥата суох барда. Ону аҕыйах күн сиэхтэрэ, хайыахпытый, илдьэр буоллахпыт дии. Маай бырааһынньыга биир эмэ сүөһүнү өлөрбүт киһи. Ээ, ол ыраах, сүөһү былаана кыл мүччү туолан эрэ турдаҕына дьылы тахсыбыт сүөһүнү көҥүллүүр көҥүллүүллэрэ биллибэт. Оннук ээ, доҕоор, били Мааппа кыыстан биир уһаат тарын мүччү ыһыгыннарбаккын ээ, Никон үүтү-хайаҕаһы тобула сатыы олордо. Миэхэ биэриэ суоҕа, арай эн эттэххинэ хайыыра буолла, Дарыбыанабыс Никон майгытын билэрэ бэрт буолан бэйэтигэр өрө хатылынна. Никон дьээбэлээхтик көрөн кылахачыҥнатта, уоһун үмүрүччү тутунна, ити аата Никон Аанньаны саҥарбатын билэн Дарыбыанабыс сэрэхэччийэ тутунна. Эн Мааппа итэҕэлиттэн тахсыбыт буоллаҕыҥ, кырдьык эйиэхэ биэриэ уһуоҕа. Чэ, ону-маны түөспэккэ олор, итэҕэлгиттэн тахсыбатах оҕонньор эн көрдөс. Дарыбыанабыс суумкатыгар дьыалатын симнэ остуолун дьааһыгын хатаата сарсыарда алтаҕа бардыбыт. Миэхэ тиийээр, мин бурдугу тиэниэм, бытааннык айанныахпыт. Чэ-чэ, Ньукулай, аргыый, киһи суоҕар биирдэ майаачылаатаҕым дии. Бээ, хотунуҥ хайдаҕый? Оҕонньор сымнаан хаалбыт куолаһынан унаарытта. Эй, мөлтөх, чэ итинник. Дарыбыанабыс үгүс саҥата суох таһырдьа тир гынан хаалла. Оо, эмиэ эрэйдээх олохтоох киһи буолаар гынна ээ. Күн-түүн ахсын кырдьан иһэргэ дылы мин оҕолообут оҕом этэ буоллаҕа дии. Бэйэтэ да ыалдьар дуу хайдах, түбүк сиэтэҕэ. Никон соҕотоҕун хаалан соторутааҕыта оройуон киинигэр олорор кыыһа ыыппыт сэбирдэх табаҕын наллаан астынан тардан унаарыта олордо. Никон күүлэҕэ кэлэн уһуннук атаҕын тэбэннэ, ааны аһан дьиэҕэ киирдэ. Мааппа дорообо хайа хонунуҥ? Оҕонньор бэргэһэтин устан оһох аттыгар турар олоппоско олордо. Агыайабаны Агы, Агыайабына суох дуу? Дорообо, Никон. Айталина Агеевна политзанятие ыыта барда сип-сибилигин. Киэһэ хойут кэлэр буолуо. Никон үөрэ санаата. Мааппа кыыстан мүччү туттарыахха сөп диэн наада оҥостон кэлбит соруга туоларыгар эрэх-турах санаата. Мааппаа, тука, эн да быһаарар буоллааҥ дии. Сарсыарда Дарыбыанабыс биһикки үрэххэ тахсабыт, ол дьоммут астарынан эмиэ быстарбыттар, били үрүҥ аскыттан көрдөһөөрү кэлэн олоробун. Марфа өтүүктүү турар таҥаһыгар ууну биирдэ, онтон саҥата суох турбахтаан баран, биэс уһааттан үһэ баар, хайыахпытый биири илдьэргэр тиийэҕин, дьиҥэр бэйэлэрэ да оҥорбут астара буоллаа дии, харысыһа туруохпут дуо? Марфа өтүүгүн тимир олбоххо ууран дьиэ таһыгар кэтэр сонун ылла. Дарыбыанабыс бука диэн биэрдин диэн көрдөспүтэ. Никон кыаҕын ылбыт киһи быһыытынан аны кыратык тупсаран биэрдэ. Марфа сонун сиэбиттэн бытырыыс курдук бааллыбыт күлүүһү хостоон иһэн төттөрү укта. Никон улахан алҕаһы оҥорбутун дьэ өйдөөтө, сирэйэ-хараҕа уларыйа түстэ. Бээ-бээ, Мааппа, ол дьон иэдэйэн олорор сурахтаахтара, мин да улаханнык көрдөһө кэлэн турабын. Чэ, тахсыах, көлөлөөххүн дуо? Айталина Геевна сурук ыытара буолуо, киэһэ билсэ сылдьыахпыт. Никон быһаарыы уларыйа охсон хаалыа диэбиттии инники түһэн таһырдьаны былдьаста. Көмүс сирин ыаллара тымныы, хараҥа кэми этэҥҥэ мүччү түстүлэр, бэйэ-бэйэлэрин үтүө сыһыаннарынан өйөнсөн-убансан, баар ыарахаттар уопсай күүһүнэн кыайаллар, сүбэнэн-аманан иллээхтик олороллор. Уһун кыһыны быһа бөрөлөр биллибэтилэр, арааһа аҕа баһылыктара аҥар атаҕын ылларан үөрүн тэскилэттэ быһыылаах. Дьэрэмэй мыраан үрдүгэр биир тайаҕы тоһуйан охторон аҥарын сиэбиттэрин булбута, кинилэр бэйэлээхтэр тоҕо моҥкурдаабыттара буолла, булчут сиэҥ аттыгар сүлүмэни ууран көрбүтэ да бөрөлөр биллибэтэхтэрэ, туох моһуокка ылларан эбэтэр быһылааҥҥа былдьатан эргиллибэтэх охсуллан ааспатах урдустара буоллулар. Баҕар саас быстарыы саҕана эргиллиэхпит диэн хаһааммыт дьүһүннэрэ эбитэ дуу. Ол хаһаастарын Дьэрэмэйдээх тиэйэн лөглөтөн киллэрэн биирдэ буһаран сиэн баран бөһүөлэккэ интернат оҕолоругар атааран кэбиспиттэрэ. Соппуруоннаах Байбал ылааҥы күннэри баттаһа отторун тиэйиитин кыаҕын ыллылар, аны чугас эргинтэн тиэйии хаалла. Дьэрэмэй Байбал уоллуун сарсыарда эрдэ туран икки атынан үрэҕи бата хоту диэки айаннатын сэппэрэҥнэтэ турдулар. Аттар сыарҕаларыгар анньыы, куйуур кэргиллибит, кыһын от тиэйбит суолтан туораан ыкса күһүн сыарҕа биирдэ иккитэ сылдьыбыт ыллыгын сиирэ-халты үктэтэн балачча эмэ ыраах сири айаннаатылар. Дьэрэмэй сыарҕатыттан түһэн атын сиэтэн киһи уҥуохтардаах тумул диэки тоҥуу хаары оймоон мочоохтоото. Кини тумулга тиийэн атын тииккэ баайда, сыарҕатыттан от ылан атыгар ууран биэрдэ. Дьэ ити сытар күөлү эппитим. Угуттуур дьылыгар үрэх хаатын толору ууланааччы сүүрдүбэтэҕэ уонча сылга чугаһаатаҕа. Бу күөл эмис. хаахынайдаах, сордоҥноох этэ. Ол билигин быстыбыт буолуохтаах собото хайаата буолла, киирэн үлэлээн көрдөхпүт дии, бачча кэлэн баран, оҕонньор сыарҕаттан сүүрү анньыыны ылан сүгэн кэбистэ, өлөҥ от ыраахха диэри үүнэн киирбититтэн сылыктаатахха күөл лаппа чычаарбыт чинчилээх. Кыһыны быһа тыал охсон турбут буолан күөл мууһун хаара чараас эбит. Мууһа халыҥаатаҕа, чэ Байбал тукаам, манан ас, оҕонньор күрдьэҕинэн хаары сыҕайа күртэ, анньыы тыаһа бөһүҥэх суол чигдитин устун быһый атахтаах сылгы сүүрэн иһэрин курдук, сороҕор бүтэҥитик ардыгар сытыытык чыбыйбахтаата. Дьэрэмэй оҕонньор ойбон мууһун утары баһан истэ, Байбал үлэҕэ хатырҕаан сүрдээх кыайыгас мас кэрдиитигэр от тиэйиитигэр сирдэрбэт. Кини күүһүн бүгүн муус анньыытыгар боруобалыыр күнэ үүннэ. Тукаам аҕал эрэ, солбуйсуох, Дьэрэмэй анньыы уһугун эргим-ургум тутан эрбэҕинэн бигээн көрдө, оҕонньор анньыыны аргыый аҕай бэрт чэпчэкитик тэбиргэччи түһэрэн мууһу алларбытынан барда. Байбал муус баһыытыттан соло булбата, буолбата, анньыы түһүүтэ ордук суойуулаах тыастыын атын буолла. Күөл иһэ эриэ-дэхси курдурҕас тыаһынан туолла, сотору буолаат араҥастыгы уу аньыы анньыы биирдэ түспүт суолунан өрө тыкта, ону өрүһүспүт курдук Дьэрэмэй оҕонньор ойбон аллараа өттүн куоһуу алларда. Уу тэбиитэ күүстээх, дириҥ эбит буоллаҕа. Байбал мууһу ыраастаан биэрдэ, уу ойбону ортотунан ааһа өрө бидилийэн таҕыста, итини эрэ күүтэн турбут курдук Дьэрэмэй ойбон түгэҕэр хаалбыт чараас мууһу аҕыйахта тоҕута кэйэн кэбистэ, уу өрө оргуйан таҕыста, ити будулҕан ортотугар үс-түөрт собо аҕыйах бөдөҥ мундуну кытта кытар гына күөрэйбитинэн Байбал сүүрүнэн баһан ылан хаарга элитэлээтэ. Муускун ыраастаа, Дьэрэмэй бэрт холку куолаһынан уолун соруйда. Оҕонньор түөрэй маһын ойбон хайыҥар уҥа атаҕынан хам үктээн туран куйуурун аа-дьуо эргитэн кулахаччыппытынан барда. Тукаам ол диэки баран аллара тур, сүүрбэччэ хаамыы тэйиччи буоллаҕына сөп буолуо, бу сырыыга ойбонуҥ айаҕын арыы кэҥэс гын. Байбал тиийэн хаары күрдьэн мууһу анньыбытынан барда, кини тиритиэр, аҕалыар диэри алларда. Дьэрэмэй куйуурун ороото балачча эмэ балыгы таһааран сүөкээтэ, куйуурун ойбонугар иккиһин укта. Байбал сии дьүгээр төннүөхпүт суох ээ диэн үөрэ санаата. Байбал уол санаата көтөҕүллэн күүһүрэн кэллэ, кини хараҕар Шура кыыс үөрэн мичилийбит мөссүөнэ көстөргө дылы гынна. Уол уһун күҥҥэ туох үчүгэйи оҥорорун букатын барытын таптыы кыысчааныгар аныы сылдьар үгэстэннэ. Кэрэни, үчүгэйи көстүүнү доҕор кыыһыгар дьүөрэлии, киниэхэ ханыылыы көрөр. Уоллаах кыыс киэһэ ахсын ордук күүскэ ахтыһан бэйэ-бэйэлэрин улаханнык күүтүһэн көрсүһэллэр. Дьэрэмэй куйуурун көп түгэҕин түгэҕинэн балыга ылан сүөкээтэ, куйуурун хаарга тэбээтэ, ол икки ардыгар Байбал уол ойбонун алларан бүтэрдэ. Уу эмиэ күүскэ тэптэ, бу сырыыга мундулар күөрэйдилэр, уол ойбонун эбии кэҥэтэ алларда, Дьэрэмэй кэлэн куйуурун уган эргиппитинэн барда. Байбал тыын ыла сөрүүкүү таарыйа сынньана олордо, оҕонньор бу сырыыга уһуннук эргиппэтэ, бэркэ кичэйэн кичэйэ тутан куйуурун ороото, куйуур ыарахан, Байбал ойон туран киһитигэр көмөлөстө. Бадараан буолбатах буоллаҕына баар курдук, кэм Киһи илиитигэр биллэр куйуурбут хаалаарай бэркэ сэрэнэн көтөҕүөх, оҕонньор аҕылыы-аҕылыы аргыый сибигинэйдэ. Куйуур иитэ көһүннэ, ойбон иһэ өрө оргуйа түстэ, Байбал куйуурун өҥүө өттүттэн өйүү тутта, ити курдук улаханнык астаһан куйуурдарын хостоон мууска үҥкүрүтэ астылар. Балык бөҕө килэс гына түстэ. Дьэрэмэйдээх куйууру иккиһин уга охсон эргиппитинэн бардылар, эмиэ куйууру эрэ кыайбат балыгы ыллылар. Дьэрэмэй үсүһүн эргитэ хаалла, Уол киһитэ ыйбыт сиригэр тиийэн эмиэ мууһу алларан курдурҕатта, ас тахсыбытын билэ охсон икки суор күөлү үрдүнэн эргийдилэр, иҥсэлэрэ батарбакка дьонтон адьас чугас хаарга түһэн хаамсан үллэрэҥнэстилэр. Байбал ойбонун тэһэрэ чугаһаабытын кэннэ Дьэрэмэй куйуурун дьэ ороото, кини соруйан уһуннук эргитэ сатаата да, Үөтэлээх балык кэлбэтэ, оҕонньор сэбин-сэбиргэлин хомуйан киһитигэр тиийдэ. Ойбоҥҥо өрө тэппит ууну кытта соболор дагдаҥнастылар, үстэ эргитэн бу ойбонтон куултан ордук балыгы хостоотулар. Эдэрдээх кырдьаҕас булчут санаалара көнньүөрдэ, ити ыккардыгар күн да ыраатан барда, кинилэр сынньана олордулар. Доҕоор, аны биир ойбону тэһэбит дуо, дьиэлиибит дуу? Эс, күн билигин да баардыҥы дии. Аны биирдэ боруобалыахха бачча баай күөлгэ түбэһэн баран күн ахсын кэлиллибэт сир, уол тэһийэн олорбото. Анньыытын үрдүгэр түстэ, ханан тэһэбин? Оҕонньор урут тэһэллибит ойбоннор ортолоругар тиийэн хаары күртэ, иккиэн солбуһа анньан ойбоннорун өр гыммакка тэстилэр, бу сырыыга аҕыйах собону кытта кыра мундуну ыллылар. Чэ сөп, инчэҕэйинэн үс аҥаар куул буолла дии, бэһиэхэ ким баччааһы буор босхо биэриэй тукаам, баран аттаргын аҕалтаа, мин сээкэйи хомуйуум. Дьэрэмэй куйуурун тэбээтэ, ыкса киэһэ бултуйбут дьон быһыытынан сыарҕалаах аттарын иннилэригэр түһэн, дьиэлэрин диэки хаама турдулар. Дарыбыанабыстаах киэһэ эрдэ тиийдилэр, чэйдии түһээт сүөһү туругун көрө хотоннору кэрийдилэр. Бөдөҥ ынах сүөһү туруга куһаҕана суох диэн түмүккэ кэллилэр. Арай уулаах тыһаҕастар мөлтөхтөр эбит. Бу сүөһүлэри оһуобай көрүүгэ-истиигэ туруоруохха диэн сүбэлэстилэр. Тыһаҕаһыгар куһаҕаннык тутуллубут тыһы сүөһүттэн үчүгэй ынах тахсыбат. Төһө да үчүгэй төрүттээх уустаах сүөһү кэхтэр. Колхуоска сыллата кырдьаҕас үүтэ-аһа төннүбүт ынахтартан босхолонон иһэр наада. Оччоҕо эрэ үүтү биэрэр төрүүр ынах ахсаана элбиир, хаачыстыбата тупсар. Үчүгэй туруктаах бургунастары ынахха таһааран истэххэ эрэ үүт ас өрүү баар буола туруоҕа. Хотоннор ахсын саҥа төрүөх элбээбит, мантан саас өссө дэлэйииһи. Икки сүүһү эрэ кыайбат субан сүөһүнү көһөрдөххө миэстэ тахсар кыахтаах. Мантан тиийээт да дойду сир хотоннорун сэлбиттэрэ түһэн, сылытан бэлэм Туруоруохха ынах сүөһү чэпчэкитик хаамар эрдэҕинэ хаары баттаһа киллэриэххэ, маннык түргэнник ириэрдэҕинэ суол сотору алдьаныыһы. Сайын оттоммот алаастар оттоммот алаастарга туора от үрэхтэргэ сайылыахтара. Күһүн сүөһүнү государствоҕа өрө таҥнары үүрбэккэ эрэ миэстэҕэ туттарыллыаҕа. Оттон Ыанньык сүөһү быйыл сайын манна сайылыаҕа. Былыр манна нэһилиэк сис баайдара тыһыынчанан сүөһүнү тутан олорбуттара. Үрэҕин ото үүттүгэннээх өҥ сир буолан ынах сүөһү манна үчүгэйдик төлөһүйэр. Быйыл кыһын төһө төһө да от кэмчитин иһин наһаа быһа түспэккэ сылы туораан эрэллэр. Бу Көмүстүүрэп Соппуруон төрөөбүт-үөскээбит үрэҕэ, сэбиэскэй былаас иннинэ Алтан Көмүстүүрэп диэн тыһыынча сүөһүлээх сис баай киһи олорбута, ынах сүөһүнэн баайын иһин оҕонон, уруунан дьадаҥы этэ. Кинилэртэн оҕо төрөөбөтөҕө, быстар дьадаҥы хара тыаҕа хааман бултаан айаҕын ииттэн олорор уон оҕолоох Соппуруон эһэтиттэн саамай кыра уолларын Дьарааһыны көрдөөн иитэ ылбыт. Дьарааһын биир уол оҕону төрөтөн баран эмискэ ыалдьан өлөн хаалбыт. Ити ыккардыгар советскай былаас буолан олох уларыйбыт, Соппуруону уончалаах уолчааны дьиҥнээх аймахтара бэйэлэригэр төттөрү ылбыттар. Арай тоҕо эрэ бэрт үчүгэй күлүмүрдэс араспаанньата Соппуруоҥҥа үйэ-саас тухары иҥэн хаалбыт. Соппуруон араспаанньатынан буолбакка үчүгэй майгытынан, туруу үлэһитинэн дьонугар-сэргэтигэр сөбүлэтэн нэһилиэккэ тарбахха бүк баттанар киһи. Дарыбыанабыстаах сүөһү үлэһиттэрин мунньан сүбэлэстилэр, председатель дойду үрдүнэн буола турар ис-тас балаһыанньаны билиһиннэрдэ, онно таарыччы нэһилиэк сайдар кэскилин туһунан кэпсээтэ. Быйыл саас тутуу маһа элбэхтик кэрдиллэн киирдэҕинэ сатанар уот уонна радио линиялара тардыллыахтара, гараж итиэннэ станция дьиэлэрэ тутуллуоҕа, кулууп туттубут киһи диэн эмиэ баҕа санаа баар, тутуу маһынан баҕас билиҥҥитэ дьадаҥыбыт суох үлэни тэрийиэххэ эрэ наада. Дарыбыанабыс туох баар сонунун тоҕо тэбээн, сүгэһэрин түһэрэн чэпчээбит киһилии үөһэ тыынна. Дьэ бэрт буолсу. Бу сэрии сиэтэ, дьоммут үтүөтэ баран умуста. Төһө күүспүт тиийэринэн олохпутун тэриннэхпитинэ сатанабыт эбээт. Бу дьон туһугар, дьиэлээх киһи көтөҕөн олорор оҕотун иэдэһин бобо тутан сыллаан ылла. Чэйиҥ доҕоттоор, эһиги соруккут кыстыгы этэҥҥэ түмүктээһин, сайылыкка манна үрдүттэн олорон үүтү-аһы дэлэтии, бары тирэхпит эрэлбит эһиэхэ. Чэ, аны өтөрүнэн кэлиллибэтэ буолуо, бэйэҕит билсэ-көрсө туруҥ, мантан саас тутуу маһын бэлэмэ, ыһыы үлэтэ биһигини олордуо да, утутуо да суоҕа. Оннук буолаахтаамына Бэйэбит олорон күүс тиийэринэн үлэлиэхпит, Өрүүнэ Унаарова туран кэллэ. Мин икки вопроска бэйэм санаабын этээри гынабын. Бастакыта бу ферма үрдүнэн үһүөйэх партия чилиэнэ баарбыт. Үүнүөхтэрин сөп ыччат да, аҕа саастаах дьон да бааллар. Бу Соппуруон, ити Дьэрэмэй, ол Ылдьаана. Маны партийнай тэрилтэҕэ сүбэлэһэн көрүөххэ, комсомолга үүнүөх ыччат эмиэ элбэх. Байбал оҕо, Настаа, ол Маарыйа кыыс. Онон партийнай уонна комсомольскай тэрилтэлэри бөҕөргөтөр, кэккэни хаҥатар урукку чөллөрүгэр түһэрэр сөп. Хаамай сөп. Ээ, ити дьон бары да үүнэр кыахтаахтар. Аны иккис боппуруоһунан үлэ-хамнас туһунан. Унарова дьону кэриччи көрдө. Мантан саас үүт-ас дэлэйэ турар соҕотох сэппэрээтэрдээхпит. Ол да былыргы көмүстүүрэптэр тэриллэрэ. Кыаҕа кыра, аны биир улахан сэппэрээтэри булуохха. Мин биир боппуруоска мунаарбытым ыраатта да чуолкайдаабакка сылдьабын. Бу дойдуга булуус баар дуу, суох дуу? Соппуруон, эн билэҕин дуо? Баар, мин төрүттэрим хайаан онто суох сатаан байыахтара диэри гынаҕын, Соппуруон кыырыктыйан эрэр кылгас баттаҕахтаах төбөтүн имэриннэ. Маннааҕы булуус сиҥнэн хаалбыт. Арай саҥалыы сөргүтэн көрбүт киһи хайа эбитэ буолла, дьиҥинэн алта ааннаах булуус сайылыкка турар ол ыт төбөтүн саҕа күлүүстээх буолуохтаах. Ото ол күлүүһүн тыла ханна буолуой, ким эрэ тыл кыбытта. Оҕонньор бэйэтэ сиэбигэр уктан анараа дойдуга барда ини дии оҕуста хайа эрэ дьээбэлээх дьон күлсэ түстэ. Босумуосно ол булууһу ким да өҥөйөн көрбөтөх буолуохтаах, төрүт умнууга хаалбыт тэрил, напрасно дьыала, Никон оҕонньор сэргэхсийэ түстэ. Бу дойдуттан дьон-сэргэ эйбитэ быданнаата, мин өйдүүрбүнэн сэбиэскэй былаас буолбутун кэннэ олохсуйбут ыал суох. Кураан буолбатаҕа буоллар бу түбэни булбат дьон олордохпут дии, икки хараҕа суох эрээри сирдьитэ суох сири-дойдуну ылан кэбиһэр дайбыыр оҕонооһой диэн оҕонньор кэпсэтиигэ кытынна. Булууһу көрүөххэ, сайылыкка баар буоллаҕына абыраннахпыт дии, бэлэм тэрил турдаҕа уонна кимиэхэ туох этии баарый? Дарыбыанабыс сүбэлэһиини түмүктүүрдүү эттэ. Суох, дьон туран киирии-тахсыы элбээтэ, чэйин хотоммутугар. Ити кэмҥэ тиэргэҥҥэ икки сыарҕалаах аттаах киһи сыннаран киирдилэр. Оо, Дьэрэмэйдээх кэллилэр. Балык бөҕөнү хостообуттар. Тиэргэн иһэ дьонунан туолла, күөлгэ муҥха ийэтэ тахсыытыгар үмүөрүһэр курдук дьон аттаах сыарҕаны тула турунан кэбистилэр. Дьэрэмэй Дарыбыанабыстааҕы көрөн, күлэн, бөдөҥ тиистэрэ адьыгырастылар. Бээрэ доҕоттоор, манна муҥха балыгын үллэһигэ буолбатах, сүөкэтиҥ. Биир сиргэ кутуохха, ылыҥ нохолоор, манна ити кууллары сүөкэтэлээҥ. Дьэрэмэй дьон быыһынан Дарыбыанабыска кэллэ. Дорооболоруҥ, дойду дьоно, ол иһин бөөлүүн эйигин түһээн көрбүтүм. Дарыбыанабыс, Былыргылыы бэриэччиттээх киһи эбиккин, дьоллоох киһи иннигэр-кэннигэр арыалдьыттаах буолар баҕайыта. Хайа доҕоор, аар тайҕаттан аарыматын күөх далайтан көмүс хатырыктааҕын дьоҕойон холоон кэнтиккэр киллэрэр кырдьаҕаскын ээт, дорообо Дьэрэмэй, дьонуҥ олоруулара үчүгэй бэҕэһээ дьиэлэригэр өҥөс гынан ааспытым, Дарыбыанабыс оҕонньор ууммут кэтит баппаҕайын лап гыннаран ылла. Дьэ кэпсээҥ, үөс сир дьоно, хата бу киэһэ сэргэхсийэр дьон буолбуппут. Ньыыкан, үөлээннээҕим тугу кэпсээтиҥ? Тыаһытап тэҥ саастааҕын биригэдьиир оҕонньору икки санныттан күөйэ харбаан баба кууһан өрө көтөҕөн таһаарда. Айакка аат уола, босумуосуна ойоҕоспун тоһутуоҥ, Ньыыкан икки атаҕа сири булбакка имэҥэлээтэ. Байбал балыккын ыалларынан үллэр, дьону матарбат гына бу икки тойоҥҥо өлүүлэрин хааллар, былыргы тойоттор буоллар барытын илдьиэ этилэр, балык кутуругун да көрбөт дьон турдахпыт дии бу. Алтан көмүс оҕонньор инньэ гынан сордуура. Ити билигин куйуурдаан кэлбит күөлүм үгүстүк титирээбит дойдум турдаҕа. Дарыбыанабыстаах Дьэримиэйдээххэ хонор буоллулар. Бу киэһэ ыал бары куйуур соботун буһардылар. Тигинэччи оттуллубут көмүнүөк оһохтор иннилэригэр үтэһэҕэ үөлүллүбүт ситэ өлө илик собо, мунду тиһэх төгүлүн мөҥүстэ, үөлүллүбүт балык симэһинэ кытархай чоххо түһэн сырдьыгыныыр, Ол ахсын сип-сибиэһэй минньигэс сыт киһи иҥсэтин көбүтэр, Дарыбыанабыс таһырдьа тахсан сылдьан сыарҕатын утуйар таҥаһын сыарҕатыттан утуйар таҥаһын кыбынан киирдэ. Ньукулай, тукаам ити ороҥҥо оҥоһун, үөлээннээҕим Ньыыкан биһикки манна атахтаһан утуйуохпут. Тыаһытап Дьарыбыанабыска уҥа диэки турар мас орону ыйда. Дарыбыанабыс оронун оҥостон бэлэмнээтэ, онтон остуолга биир иһит испиири хороччу туруоран кэбистэ. Дьэрэмэй бу өрдөөҕүтэ эйиэхэ анаан ылбыт кэһиим, сытыйара чугаһаата быһыылаах. Күһүн бултуйбут сураххын истэн оройуоҥҥа киирэ сылдьан ылбытым, наһаа ыраах сиргэ ууран кэлэрим буолла да, өрүү умнан иһэбин, умнан иһэбин, умна. Ээ, доҕоор, дьэ баһыыба, Ньукулайым хотоку, тыаһыта оҕонньор улаханнык үөрдэ. Хаһан да бу аһы баардык ыммат этим баара, бу күһүн түөрт кыылы охторон баран үүтээммэ тахсан уот оттон эһэкээммин аһаттым, баайтаһын таһы кыыл Быычаһыттан быһа баттаан чоххо уурдум, ити түгэҥҥэ арыгым суоҕуттан сүрдээҕин хомойдум. Урукку сылларга саппааһырар буоларым, быйыл бу аспыт төрүт сүтэн хаалла дии. Таһаҕастааһына кыайтарбат быһыылаах, Дарыбыанабыс итини кимтэн да истибэтэр холуйан быһаарда. Ээ сөп, оннооҕор буолуох таһаҕас тиэллэрэ турар ини. Бээ, маны кистээн эриэххэ, дьон киириэҕэ, Дьэрэмэй тыаһа суох тэлэкэл... Тэкэлдьийэн тиийэн бытыылканы моонньуттан харбаан ылан оронун төбөтүгэр турар кырыылаах дьааһык түгэҕин диэки куду анньан кэбистэ. Дьиэлээх дьахтар үөлүллүбүт собону, мундуну таһааран үчэһэлэри остуолга кэчигирэччи уурда. Оҕонньор оронун улаҕатын улаҕатыттан түүрэ кэлгиллибит тириини ойутан таһаарда. «Мэ, Ньукулай, бу мин эйиэхэ бэлэҕим. Табыгастаах түгэн көстүбэккэ эмиэ тиксэрбэккэ сылдьабын. Ээ, кэбис доҕор, эмиэ тугум тириитэ эһэ тэллэххэ үйэлээх сааспар сыппатаҕым. Кэбиис, кэбис, Дьэрэмэй. Дарыбыанабыс төбөтүн быһа илгиһиннэ. Оҕонньор тутан турар тириитин аллараа санньытта саҥата суох киһитин тобулу одуулаан турда. Ити кэмҥэ Ньыыкан Дарыбыанабыһы өттүккэ аста. Тыаһыта эһэ тириитин Дарыбыанабыс утуйар таҥаһын үрдүгэр илдьэн ууран кэбистэ. Ньукулай ыл, кырдьаҕас киһини хомотума, сырыы-айан киһитэ сыарҕаҕа да быраҕа сылдьыаҕын мин уонна Эһэлээн, тайахтаан бүтэн эрдэҕим, Дьэрэмэй төннөн кэлэн олоппоһугар икки ньилбэгиттэн тайанан умса нөрүйэн олордо. Дьэрэмэй улахан баһыыба, ылабын, кэбис хоргутума доҕор. Ити бэйэҕэр наада буолуо диэн, председатель хапсабар алҕаһын көннөрө оҕуста. Хата ити киһи тыла бэйэҕэ наада буоларын киһиэхэ бэлэхтээн сыҥалаабат баҕайы, Дьэрэмэй сирэйэ-хараҕа сырдаан кэллэ. Чэйиҥ, биһиги аһыы олоруоҕуҥ, мааҕын сарсыарда аһаабыт ас баранна, Дьэрэмэй дьааһыгар иккиһин төҥкөйөрүгэр тиийдэ. Ыалдьыттар остуол тула олорон аһаабытынан бардылар, тыаһыта бытыылкалаах арыгытын үс гыммыттан биирин тимир куруускаҕа кутан кылыгыратта, испиирин уһааттан уу баһан уулаата, кини тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу умайа турар уокка иһит түгэҕэр кутан ыһан күдээриттэ, көмүлүөк иһиттэн атырдьахтаах от саҕа уот төлөнө үллэн тахсан сүр күүскэ пас гына тыаһаата, оҕонньор сирэйин сала таһыста. Эһэкээним үөрдэ ээ көр. Бу киэһэ астына тото-хана аһаан, сибиэһэй балык миинин иһэн, утуйардыы тэриннилэр. Дьэрэмээй, быйыл кыһын өлөрбүт эһэҥ хайдах түбэстэ? Сытыахтааҕар кэпсээ эрэ истиэҕи. Дарыбыанабыс олоппоско олорон этэрбэһин уһулла уонна баҕанаҕа турар көхөҕө куурдайаата. Ээ, ити дьаабал, мантан түөрт көстөөх Кустуур үрэҕин өрө батан таҕыстахха куула өттүгэр улахан мас аппа тоҕо охсон киирэр сирэ баар. Итии күһүн тайахха түбэһиим, ити күһүн тайахха түбэһиэм диэн сылдьан быһа охсон ааһан иһэн сибиэһэй арҕаҕы үктээбитим. Муҥур уһукка тиийдэхпитинэ тыаттан төннөн киирэрбэр дьоҕойон өҥөйөн көрүөм диэн санаалаах этим. Муҥур уһукпар тиийэн аккаастанарым кээлтин кэннэ үүтээним утары биэс тайах туран биэрдэ. Итинник өлгөм булка үйэбэр үстэ түбэстим. Аны итинник тоҕооһоро биллибэт. Дьэрэмэй тоҕо эрэ чочумча тохтоон ылла. Сөп, дьэ, булт хаһан да дьиэ сүөһүтүн идэһэтин курдук өлгөм буолбат. Аата түөрт тайах. Сүппүтэ-оспута эрэ баар буолааччы. Ол иһин булчут киһи хаһан да байбат үгэстээх. Ээ, кэбис Дьэрэмэй, эн булдуҥ бар дьону салҕаан быйыл кыһын баҕас этэҥҥэ туораан эрэбит. Бу да киэһээни ылан көр, собо миинэ, үөлүллүбүт балык. Эн напрасно инньэ диигин, биригэдьиир Никон мөхсөн ылла, онтон уот диэки хайыһан хамсатын хамсатыгар табах симиннэ. Ити кырдьык, Дарыбыанабы соронугар олоро биэрдэ, суорҕанын ньилбэгэр уурунан уот одууласта. Дьэ онтон Төрдүс найахпын умса ытан баран бу эрэйдээҕим үөрүүбэр үҥкүүлээн ыллым ээ. Харахпар дьонум барахсаттар бу көстөн кэллилэр. Туох кистэлэй ааспыт дьыала харахпыттан уу-хаар бастым. Аат уола туохтан кэбирээтим буолла, уһун күһүнү быһа эрэйдэммитим, илистибитим бэрдэ. Манна кэлэн аҕыйах хоноот бар дьонум үөрбүт-көппүт сирэйдэрин көрөн сылаам ааһан хаалла, сүрэҕим-быарым эмиэ тыабар тардыста, араспаанньалыын да аанньам баара дуо. Эмиэ тыам иһигэр киирэн тимис гынан хааллым. Ити күннэргэ тохтообокко хаар түспүтэ. Хайыһарынан ортотугар биирдэ хонон тиийдим. Били арҕахпар чугаһаан иһэн көрдөхпүнэ хаарга өрдөөҕү суол омооно баарга дылы бэркэ мындырдаабыт эрэ киһи өйдөөн көрүүһү. Барбах халыҥ хаарга үктэммит суол хотойон көстөр. Мин туран сылыктаатым. Бу бэлэм арҕахха хойут кэлэн киирбит кыыл суола буоллаҕа. Оннук баҕайы утуйа охсубат үгэстээх, хаар түспүтүн кэннэ арҕахтан үүрүллүбүт эһэ кутталлаах. Хайыһарбын устан тииккэ өйөннөрдүм, аппаны иһинэн түһэн арҕах туһаайыытынан долбуур курдук сиринэн үөмэн үөһээ таҕыстым, аппаны өҥөйөн турар тиит төрдө улаханнык кырыарбыт. Дьыбарга көрдөххө өссө буруолуурга дылы. Үрэх диэки умса нөрүйэн турар тиит ойоҕоһунан уонча хаамыылаах сиргэ кэлэн тохтоотум. Ыксал буоллаҕына үөһээни былдьаһарга тоҕоостоох миэстэни булан санаам күүһүрдэ. Мүччү ыстанан таҕыстаҕына син туора ойуо суоҕа, аллара ыстана сатыаҕа диэн быһаардым. Саабын бэлэм тутан балачча эмэ өр турдум. Дьэ, босмуосуна баар дии саныыгын дуу? Ньыыкан кэпсээн, тыҥааһыннаах миэстэтин соруйан сытыырхатан биэрдэ. Баар диэминэ, мин туран киһи сутуругун саҕа тоҥ буору ылан быраҕан кууһуннар. Тииппин миэтэрэ кэриҥинэн сыыһа быраҕар киһи буоллум. Хата бэйэм аллара сууллубатахпар баһыыба. Ити туран иһиттэхпинэ тиит төрдүн диэки көҕүс тыаһаата, мин харса суохпар түстүм, буору ылан иккиһин бырахтым. Буорум үллэ сытар кырыа иһигэр мэрис гынан хаалла. Онтон доҕоор, көмнөх хаар өрө буркас гына түстэ да хап-хара төбө бултас гынна, онтон ону-маны олоотоон эрдэҕинэ мин туран ытан хабылыннар, ынырык часкыыры кытта тиит өрө дьигис гынна, хаар күдэнэ көтөн туох да көстүбэт буолла, туман хаптайбытыгар көрбүтүм сүүнэ улахан эһэ лап аппа иһигэр өлөр мөхсүүтүн мөхсө сытар эбит. Үөһэттэн өҥөйөн туран иккиһин ыттым, дьэ, итинник бултаан турабын. Хойутаабыт эһэ тоҥ арҕахха киирбэккэ, итинник бэйэтин сылааһыттан мууһурбут хаары бүрүнэн олорбутунан кыстыыр идэлээх. Оннук кыыл тас тыаһы-ууһу ыраахтан истимтиэ, олус сэрэхтээх буолар. Дьэ дьикти эбит, Дьэрэмэй сарсын Алтан баай булууһун көрө барыах буоллубут. Барсар инигин? Дарабыанабыс утуйардыы улаҕа диэки хайыста. Барсымына, арсын иллэҥ оҕонньорбун. Чэйин хаптайыаҕын түүн ыраатта. Дьэрэмэй уһуннук саҥа таһааран дьааһыйда, оронугар мөхсөр тыаһа иһилиннэ, көмүлүөк оһох аата көмүлүөк оһох уота аа-дьуо сөҕүрүйэн барда. Дьэрэмэй уонна Соппуруон инники сыарҕаҕа олорон айаннаатылар, төһө да тоҥуутун иһин көс аҥарын кыайбат сирин начаас тоҕу кэстэрэн, илин өттө үрдүк мастаах халдьаайы тыанан хаймыыламмыт, ортотугар үтэн киирбит хатыҥ чараҥнаах киэҥ алааска киирэн кэллилэр. Алаас арҕаа кырдалыгар Дьиэлэр, сарайдар анды мончууктарын аспыт курдук бачыгыраһан көстөллөр. Дьиэ-уот дэлэй дойдута буолла. Тоҥуу хаарга батары үктээн, сааскы ириэригэ сыламныы турар сылгы курдук күн уотуттан хараара ыыстыйбыт ампаардар бэйэлэрин күлүктэригэр үгүс кистэлэҥи саһыаран, дьэбирсийэн тураллар. Кубарыйбыт сылгы төбөтө ыйаммыт былыргы үйэҕэ кууран хаалбыт соҕотох тиит тиэргэн хоту бүүрүгэр өҥөйөн турар. Кини Оҕото-уруута суох, үйэлээх сааһын ытаан-соҥоон бараабыт, бар дьонуттан тэйбитэ быданнаабыт кырыыс таныыр тыллаах ыарыһах кырдьаҕас дьахтары санатар. Манна баар тутуулартан барыларыттан үрдүк, үрүҥ бороҥ мастаах, кэҥэс түннүктэрдээх улахан дьиэ тиэргэн арҕаа эҥэригэр кылбаллан турар, көстөр. Бу дьиэ күһүн буһурук саҕана атах бытах айан кустарын ортотугар түһэн олорор куба курдук тиэргэҥҥэ самнарыһан турар туруорбах өтөхтөрү, ойдом турар ампаардары уонна хаһаалары амныалыы санаабыттыы үрдүлэринэн өҥөйөн ааспыты, быралыйбыты, аны хаһан да эргиллибэти иэйэн-туойан ахта саныырга дылы. Туга да тыытыллыбакка бүтүн уруккутун курдук турар дойду буолла эбээт, Соппуруон дьиэлэри кэриччи көрдө. Дьиэлээх-уоттаах киһи бэйэҥ билэҕин, босмуосуна үтүөкэн дойду эбит. Никон чэбдик салгыны эҕэрийэн үөһэ тыынна, алаас ортотугар томторго турар ыһыах ыһар баҕахтара дууласта. Чэ, күнү-дьылы ыытымыаҕыҥ. Булуускун көрдөр Соппуруон. Дарыбыанабыс тиэтэйдэ. Көмүстүүрэп биэ ыыр хаһааны ааһан, хаар быһыта сиэһэн, кырыһынан томточчу кутуллубут көстө сытар булуус ааныгар кэллэ. Күтүр улахан күлүүһү тутан көрдө. Аттыгар турар Дарыбыанабыс Дьэрэмэй били тимиргин таарыйа харбаа эрэ диэн хаһыытаата. Соппуруон тутан турар ыарахан килиин сүгэтинэн аан боруобуйун умса саайан кибиргэттэ, кылгас соҕус тимири боруобуйа иһигэр угаат сыыйа тардан ыллылар. Дьон иккис ааны аһан иһирдьэ киирдилэр. Үһүс аан тимир олуурун төлө охсон кэбистилэр. Бастаан испит Дырабыанабыс туохтан эрэ иҥнэн тэмтэрийэн тиийэн долбуурга тайана түстэ. Илиитин иминэн салгыы харбыалаһан муннук диэки хаамта. «Һук, доҕоттор, бу туохтарый?» Дарыбынабыс соһуйбут саҥата иһилиннэ: «Ыл эрэ соппуруон, испиискэҕин умат» Испиискэ имик-самык сырдыгар туох эрэ иһиттэр боруоран көһүннүлэр. Дьэрэмэй биир иһити көтөҕөн мадьарытан аантан киирэр сырдыкка биллэҕэ уурда. «Тыый, доҕоттоор, арыы дии, бай, алтан оҕонньор хасааһыгар түбэстибит буолбат дуо? Абыраннахпыт дии, аны кылааты булан иэдэйэбит эрэ хайасах. Тоҕо иэдэйиэхпитий, доҕоор, напрасно, Наһаа байар куһаҕан, төрүт абааһы көрөр суолум. Дьэрэмэй оонньууга оонньуута кырдьыга биллибэт курдук өрүкүйдэ. Чэйиҥ балыр таһаартыаҕын, Дарыбыанабыс биир иһити көтөҕөн кирилиэс устун хаампытынан барда. Иһирдьэ ааннары барытын аһан көрдүлэр да итинтэн ордук тугу да булбатылар. Дьиҥнээх хаһаайыттар булуус түгэх өттүгэр төрүт да киирэ сылдьыбатах быһыылаахтар. Чабычахха кутуллубут ыы-сараҕас сайыҥҥы хаһаас арыы тунал маҥан хаарга алтан от оту кэккэлэппит курдук дьэрэлийэн көһүннэ. Соппуруон, бу эн баайыҥ хайдах гынабыт? Дарыбыанабыс чабычахтаах арыылары одуулаан саҥата суох табахтаан бурҕата олорор көмүстүүрэпкэ хайыста киһитэ табаҕын буруутун иҥсэлээхтик ыҥырбахтаата. Хайдах гыныаҥый? Аакта оҥоруохха, маай бырааһынньыгар дьоҥҥо түҥэтиэххэ. Бүтэр онон. Дьэ бэртээхэй улуус буолбат да абараныыһыбыт арыы туох да буолбатах дии кыыймыт арыы маннык булууска сүүс да сылга туох да буолбат баҕайыта дьэрэмэк быһаҕын уһугунан тоҥ арыынан логлу оҕуста хата мэ амсайыҥ бэртээхэй булууһу булан сайылык дьиэлэри көрө астынан, эбиитигэр түөрт буут кэриҥэ хаһаас арыыны тиэйэн, Дарыбыанабыстаах үөрэн-көтөн төттөрү айаннаатылар. Соппуруон алааһы тахсар үрдүк аартыкка кэлэн кэннин хайыста. Кини бу түгэҥҥэ аны эргиллибэт оҕо сааһа ааспыт, бу орто дойдуга сир, халлаан таһыччы умнубут алааһа хайдах эрэ эт-хаан курдук ордук чугас буолан көһүннэ. Куйаарап силиэстийэтэ бүттэ. Кинини нэһилиэгэр таһааран сууттаатылар. Урукку өттүгэр оҥорбут дьыалата бүтүннүүтэ эбиллэн-сабыллан аҕыс сыл күлүүс хаайытыгар уурулунна. Эргиллиэҕим, дойдум дьоно күүтээриҥ диэбит Куйаарап хонбуойданан бараары туран. Дарыбыанабыс кэргэнэ Маарыйа өрүттүбэтэ, кини үтүөрбэтин билэн ытыыра-соҥуура да бэрт, Ньукулай эдьиийэ Настааччыйа эмээхсини бэйэтин дьиэтигэр көһөрөн аҕалан дьукаах оҥоһунна. Маарыйаны Ол эмээхсин ыарыылаата. Дарыбыанабыс киэһэ ахсын кэргэнин аттыгар кэлэн олорон күннээҕи сонунун кэпсиир. Онон кинини хайдах эмэ ыарыыттан аралдьыта, сэргэхситэ түһэр баҕалаах. Нэһилиэк холкуос үлэтэ төгүрүк сылга бүтэн, оһон биэрбэт. Уһун сылларга салайар үлэҕэ сылдьыбыт бэйэтин дьиэтээҕи олоҕунан муҥурдаммат, киэҥ дьаһалталаах киһи кэргэнин, баар-суох чугас киһитин сиэринэн Маарыйа төһө да ыараханнык ыалдьа сыттар, Ньукулайыгар өйөбүл буола, өй-санаа уга сатыы сытаахтаата. Маарыйа кэргэнин илиитин көхсүн аргыый имэрийэн көрдө. Дьахтар киһитин саҥа көрбүттүү уһуннук, дириҥ мунчаарыга ылларбыт хараҕынан унаарыччы одуулаан сытта. Тутуу маһын кэрдиэхпит диэтиҥ дии, эчи хаарыаны. Сибилигин ойон туран дьон ортотугар уруккум курдук күлэ-үөрэ, үлэлии-хамсыы сырыттарбын даа. Доҕоор, Ньукулай, бэйэҕин харыстан, саатар ити уоллаах кыыһыҥ туһугар. Ыарыһах дьахтар миигин ордорон кэргэн ылаҥҥын дьоллоох олох олорботуҥ. Эйиэхэ аҥардас боҕуу эрэ буолаахтаатым ини. Салгыы үөрэммитиҥ хайаабытыҥ буоллар, үүнэн да бара туруоҥ бу хааллаҕа. Ньукулай, бырастыыгын, хомойбут хоргоппут буолларгын. Ыарыһах синньигэс үөл талах субатын хастыы тарпыт курдук кубархай кэҥириитигэр күөх тымырдар төттөрү-таары сырыстылар, уһун кыламана сэниэтэ суох эбирдии хамсаата. Маарыйа эрэйдээх доҕорун тыаһыгар ууран сыппыт тарбахтара биллэ-биллибэт тымныйан бардылар. Ньукулай Дарыбыанабыс кыыстаах уолун иннигэр уктан, алаас үрдүнээҕи халдьаайыны сибилигин аҕай үгүс киһи үлтү тэпсэн төннүбүт суолун устун аа-дьуо таҥнары хааман түстэ. Кэннилэригэр кинилэр ийэлэрин сабыс-саҥа мас кэриэһэ килбэйэн туран хаалла. Дарыбыанабыс икки санна холбоччу түһэн, илиитэ-атаҕа уһаан, эбии адаарыйан хаалбыт. Дьон киэҥ суолга киирэн утуу-субуу дьиэлэригэр тарҕаһан хаалбакка Ньукулайдарын көһүтэн турдулар. Мин икки тайаҕым бу кыыстаах уолум буоллаҕа, оттон күннээҕи олоҕум дьонум-сэргэм, дии санаата бу иһэн холхуос председателэ Иона Данилович саҥата-иҥэтэ суох доҕорун тоҥолоҕуттан тутта. Оттон Айталина Агеевна кыыстаах уолу илиилэриттэн сиэттэ, бар дьоно Николай Илларионовиһы ортолоругар уктан хаамсан истилэр. Арай Марфа эрэ умса туттан суос-соҕотоҕун оскуола дьиэ диэки бара турда. Дьаамсык Маайа кэллэр эрэ Марфалаахха чэйдээн, ардыгар хонон төннөр. Бу сырыыга кини эмиэ аҕалбыт почтатын туттаран баран, оскуола дьиэ тиэргэнигэр киирэн остуолбаҕа атын баайда. Кинини түннүгүнэн көрөөт Марфалаах Айталина ийэлэрин күүппүт кыра оҕолор курдук сырсан таҕыстылар. Маайа сааскы салгын саһарчы сиэбит сирэйэ эбии сырдаан, кыргыттары мичээрдээбитинэн көрүстэ. Дьэрэ хотуйдаар, бу сырыыга үҥкүүлээн кэдэйэ түспүккүт кэннэ биэрэрим буолуо Кини халтан сонун сиэбиттэн суругу ылан, өрө уунна кыргыттар үөрүүлэриттэн ытыстарын таһыннылар, бааллан турар сыарҕалаах аты эргийэ үҥкүүлээн тэйдилэр. Чэ сөп. Сурук бу сырыыга иккиэннэригэр аадырыстаммыт. Арыылаах аба сонно тута кэмбиэри арыйда, атын киһи буочара. Сурук нууччалыы тылынан бэрт кылгастык суруллубут. Айта, хайа, улаханнык ааҕыы, Мааппа ыксаабыт куолаһа иһилиннэ. Бээ, тохтуу түс, Марфа, нууччалыы тылынан суруллубут. Ол тоҕо? Сергей Николаевич Марфа эбии айманна. Ити икки ардыгар суругу ааҕа турбут Арылыахова сирэйэ-хараҕа сырдаан кэллэ. Ону көрөн туран Мааппа аргыый үөһэ тыынна. Сергей Николаевич илиитигэр уонна атаҕар кыратык бааһыран, билигин госпитальга сытабын диэбит, бу сиэстэрэ кыыһы көрдөһөн суруйтарбыт, кэлин үтүөрдэҕинэ бэйэтэ налыччы суруйар үһү, пока сурукта суруйумаҥ, баҕар атын сиргэ көһөрүөхтэр диэбит. Оо, тыыннаах эрэ буоллун, һуу, ыксаатым аҕай, Марфа аргыый мичээрдээн кэллэ. Маайа, эдьиэй, баһыыба, үчүгэй онуннаах суругун иһин. Үһүөн үөрэ-көтө дьиэлэригэр киирэн хааллылар. Нэһилиэктээҕи партийнай тэрилтэ икки киһинэн үүннэ, Соппуруон уонна Ылдьаана диэн ыанньыксыт дьахталлар партияҕа чилиэҥҥэ кандидатынан киирдилэр. Комсомольскай тэрилтэ эмиэ хаҥаата, биэс эдэр холкуостаах комсомол чилиэҥҥэ ылылыннылар. Тутуу маһын кэрдиигэ сэттэ туруу эр киһилээх бастайааннай биригээдэ тэриллэн үлэҕэ турда. Маны таһынан хас өрөбүл күн ахсын кыанар-кыаммат барыта түмүллэн, үгүс киһилээх маассабай тахсыылар буоллулар. Ити күннэргэ мас таһыыта киирбит мас таҥастааһына балачча эмэ эмэ кыайа тутулунна. Онно барытыгар комсомолецтар өрүү инники сырыттылар. Кыайыылаах үлэни көрдөрдүлэр. Бөһүөлэккэ киирбит мас төбөтүн, тутууга барбат төрүт өттүн оттукка анаан эрбээһиҥҥэ оскуола оҕолоро туруорулуннулар. Кинилэри салайааччынан учуутал Евдокия Ивановна ананна. Үөрүүлээх, көтүүлээх биир сааскы кэрэ бырааһынньык кэлэн ааста. Маай бырааһынньыга дьон улаханнык сэргэхситтэ, аны ыһыы үлэтэ бу тиийэн кэллэ. Ити бэлиэ күннэри кытта мэҥэстиһэн үөрүүлээх сурахтар Чугдаарыйа алааска тиийэ кэллилэр. Өстөөх бастакы, иккис, үһүс түһүмэх сорунуулаах кимиилэрэ төттөрү охсуллубуттар. Фашистар сэриилээн ылбыт сирдэриттэн чугуйан туох да өрүһүлтэтэ суох куотар сурахтарын истэ-истэ дьон санаата көтөҕүлүннэ. Кыайыыга эрэлэ өссө улаатта. Агитатордар Кыым хаһыаты тута сылдьан, киһи ахсын кэпсииллэри өйдөтөн, быһааран биэрэллэр. Саха АССР Верховнай Советыгар эбии быыбарга депутакка кандидатынан ыанньыксыт Унарова Өрүүнэ Сиидэрэбинэни туруорбуттара түптэ түрүлүөн үрдүгэр түһэн Иона Данилович ыҥыыр атынан көмүс сиригэр барбыт үөрүүлээх сураҕа бөһүөлэк иһин толорон кэбистэ. Дьэ, хайдах курдук үчүгэйий? Аны бэйэбититтэн депутаттанар буоллубут. Барыбыт үлэтин түмүгэ буоллаҕа. Кырдьык ол барыта нэһилиэк, колхоз үлэтин үтүө түмүгүн сыаналааһын бэлиэтэ. Унаарова саамай сөптөөх киһи туруоруллубут. Арыылаахова үөрэх үөрэх оройуоннааҕы салаатын кытта кэпсэтээри хонтуораҕа тиийдэ, остуорас дьахтар дьиэтин муостатын сууйа сылдьара. «Дорообо, Ааныс!» «Дорообо!» дьахтар кэлбиттии хардарда. «Ньукулай Дарыбыанабыс ханна барбыта буолуой?» «Бааһыналары көрө бардым» диэбитэ. Арыылаах эбэ бэрт уһуннук эрийэн, оройуон киинигэр тиийбитин кэннэ утары собунуоктаан куугунаттылар. Туруупкаҕа эр киһи эрчимнээх куолаһа Чугдаарыйаны ыҥырар саҥата иһилиннэ. Чугдаарыйа истэр, ким даа? Кини көмүс сиригэр барбыта. Оттон Николай Илларионович бааһыналары кэрийэ. Мин да, оскуола сэбиэдиссэйэ. Арыылаахов истэбин. Да, секретарбын. Милицияттан? Истэбин. Арыылаах остуолга сытар илиис кумааҕыны ылан түргэн-түргэнник суруйбутунан барда. Остуорас дьахтар муостатын сууйан бүтэн, мачаалкатын ыга турда. Айталина Геевна анараа киһи тугу эрэ саҥарарын истэн олорбохтоон баран, «Хаһан куоппуттарый?» Ону тоҕо эрдэ Арыылаах аба турууппатын ыйаан баран саҥата суох умса көрөн олорбохтоото. Онтон Ааныс Николай Илларионовиһы сип-сибилигин булаҥҥын манна ыыт. Хантан булабын мин ону? Хайа бааһынаҕа сылдьарын чорт билэр. Көрсүбүт дьоҥҥо барыларыгар хонтуораҕа сип-сибилигин муһуннулар, муһуннуннар. Дьахтар тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу сонун кэтэн бөөчөхтөннө Бөрүкү тиэтэйбит быһыыта биллибэтэ аа-дьуо аанаһан, сыыгынатан тахсан барда. Өр-өтөр буолбата, салгын килэриччи сиэбит көтөх сирэйдээх туох эрэ быа тутуурдаах Байбал уол көтөн түстэ. Байбал Уйбаны уруккуттан саҥаран сэлибирэтэрэ, омуна төлөнө эрэ хаалбыт курдук. «Дорообо, Айталина Геевна, бу Дарыбыанабыс ханна барда? Дьэ таба олорбот аллаах киһи дии. Дорообо, Паша, хайа сүөһүлэргэ хайдах туралларый? Ээ, уулаах таһаҕастан өттөрөөн, ньыдьырытыы бөҕө, Шура биһикки охторбутугар тиийдибит. Үүт-ас бөҕө дэлэйбит дии. Ээ, дэлэйэн, хата ону ыы олорор кыах суох, үксүлэрэ эмник бардылар, мин сүөһү кутуругун сырсартан орпоппун. Билигин күөх таҕыста субан сүөһү өттө сайылыы сирдэригэр тоҕо тахса иликтэрий баччааҥҥа диэри. Дьэ, ону кэпсэтэ кэлэ сылдьабын ээ. Байбал биир сиргэ таба олорбот тиэтэйбит тиэтэйбитэ сүрдээх. Кини Арыылаах боччумурбут туора мунаахсыйыга дириҥ толкуйга түспүт мөссүөнүн дьэ өйдөөн көрдө. Байбал уол олоппоһу ылан остуол аттыгар кэлэн олордо. Айталина Агеевна туох буоллуҥ? Паша, өйдөөн иһит. Куйаарап маай бырааһынньыгын түүн хаайыттан куоппут. Иккиэлэр үһү. Сэптээх сэбиргэллээх көрөөбүт курдуктар. Сибилигин милицияттан звонить гыннылар. Онон сэрэнэн сылдьыҥ. Туох эмит сибикини биллэххинэ хайаан да тыллаарыҥ. Шураҕа пока эппэтиҥ дуо? Эппэтиҥ дуу? Куттанан иэдэйиэҕэ. Оо, Байбал уол бэргэһэтин убахтыы олордо. Чэ сөп, өйдөөтүм. Мин барыым дуу, Айталина Геевна. Уол таһырдьа тирк гынан хаалла, онтун өрөтөр буолбата, кини төттөрү ойон киирдэ. Айталина Геевна Шура биһикки сайылыкка тахсыы, ыһыы үлэтэ бүппүтүн кэннэ ыал буоларга быһаарынныбыт. Эн туох диигин? Шура хайаан да ыйытан кэлээр диэбитэ. Чуут умна сыстым дии. Уол биир тыынынан кутан симэн кэбистэ. Эҕэрдэлиибин, Паша. Комсомольскай сыбаайбаны тэрийиэхпит. Шураҕа эҕэрдэтэ тиэрт, Арыылаах уол үлэҕэ чэрдийбит модураан илиитин ыга тутта. Баһыыба, чэ мин бардым. Наада буоллаххытына ыҥыттараарыҥ, Байбал эмиэ таһырдьа ойон хаалла. Чугдаарыйа алаас Куйаарап хаайыттан куоппут дьиксиниилээх сонунунан туолла. Дарыбынов сыкса киэһэ кэллэ кимтэн эрэ ити сонуну истэ охсубут хонтуоратыгар таарыйбакка эрэ оскуолаҕа ааста, атын сэргэҕэ баайаат дьиэҕэ киирдэ. Ол түгэн бука үрэх баһын булара буолуо, маннык элиэ суоҕа. Айталина Геевна көмүс сиригэр киһитэ ыытыахха, Иона Данилович хайы-сах эргиллэн истэҕэ. Бу түүн кэлин оройуоҥҥа ааһара буолуо, райкомнар кандидаты туруоруу түмүгүн туһунан дьыаланы бэйэтэ кэлэн туттардын диэбиттэр, таарыйа сиэссийэ сылдьыахтаах үһү. Арыылаахаба толкуйга түһэн олордо субу түүн ат үрдүгэр түһэн айанныах киһи баарын булбата. Арай Паша уол Паша үлэтин солбуйтарар киһи кини барыа этэ, суолун-ииһин бэркэ билэр. Оннугун оннук да киминэн солбуйабыт доҕоор, Дарыбыынабыс өйүгэр уолу солбуйуох айылаах киһи көстүбэтэ. Остуорас дьахтары ыытыахха биир сүүрэ сылдьар уоллаах оҕотун кытта баран олордун. Хата ити сөп этии, Байбалы онто да суох босхолоору сылдьабыт, саамай туруу үлэһиппит, ыһыыга барыа этэ. Ити курдук сүбэлэһэн Байбал уолу бу түүн көмүс сиригэр ыытар буоллулар. Дарыбыаналыс фермаҕа бара таарыйа остуорас дьахтары көһөрөн илтэ. Дьахтар аккаастанан эрэй бөҕөнү эрэйдээтэ да, сөбүлэһэригэр тиийдэ. Саһан тухары ыарыһахпын диэн үлэҕэ үөрэммэтэх эрэйдээх сүөһү үлэтиттэн саллар да быһыылаах. Арыылаах хаба киэһэ мас көтөҕөн киллэрэ таһырдьа таҕыста. Хантан эрэ дьиэтин диэки ааһан иһэр Филя уолчааны ыҥыран ылла. «Филя, хантан иһэҕин?» Киргиэлэй оҕонньордооххо сүгэ охтото илдьэн биэрдим. Паапаҥ суруйар дуо? Суох. Филя, эн пионергын, үчүгэйдик иһит, мин тугу этэрбин. Мин эйиэхэ эппиппин кимиэхэ да бэл диэтэр иһэҕэр да этимэ сөп? Сөп, уолчаан хап-харанан чоҕулуччу көрдө. Баҕар, аҕаҥ кэлиэ. Оччоҕо чэпчэки истэргинэн миэхэ кэлэн этээр. Түүн буоллун, күнүс буоллун. Туолка эрэнээр, өйдөөтүҥ дуо? Икки буолан кэлиэхтэрэ, диэтэ Айталина Геевна аргыый сибигинэйэн. Өйдөөтүм, сыыҥын өрө сыҥта. Сөп, Айталина Геевна этиэм. Филя уолчаан төбөтүн хоҥкутан атаҕын сыһа тардан, ыарахан санааҕа ылларбыт киһилии бара турда, арыылаах хаба оҕону сүрдээҕин аһына санаата. Ыраатыар диэри батыһа көрөн хаалла. Байбал уол ууну бадарааны үлтү батыччахтанан сулбутук айаннаата, суол уутугар түһэн олорбут үс куһу өлөрдө, сиргэ сылдьа үөрүйэх ат үрэххэ киирдэҕинэ дулҕа төбөтүттэн атыҥҥа үктээбэт. Ойуурга силиһэ суох ойоҕо сыллыгынан салайтарыы көрдөөбөккө бэйэтэ хаамар. Халыҥ сиһи мүччү түһэн от үрэх саҕатынан ааһан иһэн Байбал дулҕа быыһыгар атыыр көҕөн күөх төбөтө быган олорорун көрдө. Ат тохтуу биэрдэ. Байбал сүгэн иһэр саатын ылан ат үрдүттэн ытан хабылыннарда. Кустар көтөн таҕыстылар, көҕөн аҥар кынатынан сапсыммахтаат хамсаабат буолла. Уол ыстанан түһэн куһун ылла, бөдөҥ көҕөн эбит. Кус обот түүтүн туура тардан баран ыҥыырын кэннигэр төргүүтүгэр баайда. Ити турдаҕына ыраах ханна эрэ саа тыаһа иһилиннэ. Сааскы ичигэс түүн үчүгэйдик сырдаан барда. Уол Дьэрэмэй дуу, Соппуруон дуу кустуу сылдьаллар ини дии санаата уонна атын миинэн тиэтэйэ саарыйа салгыы айанныы турда. Байбал Дарыбыанабыһы аара көрсүөҕүм хоммотох киһи буолуо дии санаата. Ол иһин уол чэр суолтан наһаа тэйбэккэ үктэллээх соҕус ойоҕос ыллыктары батан, батан айаннаата. Айанньыт өрөтөр буолбата, ыһыытыыр дабаан аллараа тэллэҕэр кэллэ. Бу дабааны сайыҥҥы өттүгэр сорох дьон соҕуруу тэллэҕинэн эргийэн айанныыр үгэстээхтэр. Байбал уол Атын ыһыытыыр дабааны эргийэр суолунан салайа тутта. Ат үрдүк дабаантан чаҕыйа испит быһыылаах сырыынньа үчүгэй үктэллээх суолунан сулбу-халбы хааман курдурҕатта. Байбал мырааны таҥнары түһэн иһэн ат туйаҕын суолун көрдө. Бээрэ, Данилабыһым ити ханан быһа түһэн айаннаата, тоҕо көрсүбэтим? Курдаттыыр. суоллаах эбит буоллахтара дии санаата кини. Түүҥҥү айанньыт көмүс сирин олохтоохторун саамай эрдэһит киһилэрэ Дьэрэмэй эрэ туран, тиэргэҥҥэ тахсан сыарҕа ылаҕын талаҕын кутаа оттон ийиэхэ сырыттаҕына тиийдэ. Дьэрэмэй аттаах киһи лаппа чугаһаабытын кэннэ уол көхсүн этиппитигэр өйдөөн көрөн улаханнык соһуйда. Байбал уолу билэн үөлэннээҕин сүтэрэн баран көрсүбүт киһи мичээрдээн мытырыйда. «Хайа доҕоор, эн эмиэ бу тоҕо тиийэн кэллиҥ? Түүннэри буола-буола, сыбаайбаҕар ыҥыра таарыйа сылдьаҕын дуу?» Оҕонньор уол төргүүтүгэр баайбыт кустарын өҥөйөн көрдө. «Дорообо Дьэрэмэй, Дайыылабыс баар дуо? Дайыылабыһы кэлгийбитиҥ да иһин баччааҥҥа диэри олордубат инигин. Бэҕэһээ ыкса киэһэ төннүбүтэ. Көрсүбэтиҥ дуо?» Оҕонньор хандары ыйытта. «Суох, Дьэрэмэй, кини ханан курдаттыыр суоллааҕый? Оттон эн суолунан кэлбэтиҥ дуо? Атын быһалыыр сир суох, бу эн аккыттан түһүөххүн дуо? Бээрэ, Байбал атыттан түспэккэ олордо. Бээрэ, хайдах-хайдаҕый? Тугун тылай доҕоор? Тоҕо кэллиҥ? Дьэрэмэй ылаҕын талаҕын лэкэчэкэ лэгэчэккэ уурда. Уол атыттан ыстанан түстэ. Дьэрэмэй, Куйаарап хаайыттан күрээбит үһү. Бэҕэһээ биллэрдилэр, маай бырааһынньыгын түүн биир киһилиин куоппуттар. Бу алдьархайы, иэдээни оҥостубут киһи буолбат дуо? Күрээбитэ ый аҥара буолбут киһини бэҕэһээ эрэ тыллыы сылдьаллар дуо ол? Ону билбэтим. Дьэрэмэй, мин мантан барбыт ат суолун мырааны таҥнары түһэн иһэн көрдүм. Но, ол киһи ханан курдат барыан сөбүй? Улаханнык тиэтэйэр киһи кэлэн барбыта. Оройуоҥҥа үргүлдьү ааһабын диэн эрэрэ ээ. Оҕонньор түптэтин аттыгар кэлэн лэкээ маска олордо. Доҕор, эн хайаан да кинини көрсүөхтээх этиҥ. Дьэрэмэй, эйигиттэн Эһигиттэн ким эмэ сааланар дуо? Уол тоҕо эрэ куолаһа титирэстээн ылла. Сааланымына, суох ону ыйыппаппын, бөөлүүн түүн үөһүн, түүн үөһүн саҕана бу диэки саа тыаһаабыта ээ. Бай, биһигиттэн ким да түүн сааламмат. Дайыылабыс саалаах этэ дуу? Өйдөөбөппүн, Дайыылабыс төрүт да сааламмат киһи эбээт. Арай сэрэххэ илдьэ сылдьыа дуу? Иона Данилович көмүс сириттэн ыкса киэһэ турбута, депутакка кандидаты туруоруу үөрүү-көтүү ортотугар барбыта, Унаарова улаханнык долгуйбута, үөрбүтэ даҕаны үчүгэй дьахтар. Ити үчүгэй дьахтар диэн тылы Дайыылабыс иһиллэр гына ботугураат мүчүк гынна. Унаарова тас көрүҥүнэн да киһи быһыытынан да үлэһитинэн, өйүнэн-санаатынан да ити тыллар эр киһи уоһуттан мүччү көтөн тахсыыларыгар төрүөтү үөскэтэллэр. Күн-дьыл ааһа түспүтүн кэннэ Ньукулай ыйытан көрөр буоллар Унаарабы Унараба туох диэбитэ буолла, икки оҕотун көрөн-истэн улаатыннарыа этэ, огдообо диэ дуо, Өрүүнэ да отутуттан таҕыста. Ээ, арба да, Дарабыанабыс кэргэнин быраата Баһылайы кытта ыал буолаары сырыттахтарына сэрии буолбута. Уол бастакы хомуурга түбэһэн барбыта. Быйыл кыһын хара сурук кэлбитэ. Оо, хара кырыыстаах сэрии. Төһөлөөх дьон олоҕун тапталын алдьатта, быралытта. Сэрии диэн киһи өлүүтэ, дьиэ-уот алдьаныыта, сир умайыыта эрэ буолбатах быһыылаах. Бу сэрии охсуута хас көлүөнэҕэ төһө сылга барарын туох билиэй. Көҕүрэн чэлгийэн турбут тыа ортотун уот кэрчи сиэбитин курдук бу иэдээннээх сыллар бар дьон өйүгэр-санаатыгар оһон сылдьыахтара турар. Олох оннун туругун булуо, Уот салаабыт куруҥуттан саҥа күөх тыа үүнэн тахсыа. Иона Данилович итин инник саныы иһэн, бэт өрдөөҕүтэ умайбыт, онон-манан кубарыйа куурбут бөдөҥ тииттэр курустук чочоон туралларын тэһииркээбиттии одууласта. Быйыл дьыл ордук хойутаан саҥардыы көҕөрөн эрэр от мас синньигэс сытын сымарын түөһүн толору эҕирийэн үөһэ тыынна. Иона Данилович түүн үөһүн саҕана ыһыытыгар дабаан алын тэллэҕэр кэллэ. Дайыылабыс хаһан да дабааны эргийбэт үгэстээх. Кыһын быһа сылдьан үөрэнэн хаалбыт. Дабаан оройугар тахсан сири-дойдуну көрө түһэн баран ааһар үчүгэй буолааччы. Куйаарап эргийэ мутугун ахсын бэрт элбэх сиэл, таҥас кырадаһына илибириччи ыйаммыт суолу биллэҕэ, өҥөйөн турар аарыма тиит аанныгар сөрүөстэн ыраах тунааран көстөр мырааннары одууласта. Аргыс киһитэ тииттэн чугас сыгынах төрдүгэр уот оттон аччарыста. Күрээтэхтэрин түүн ыал ампаарыттан ылбыт биир уостаах туукка сааларын чөҥөчөккө өйөннөрө уурбуттар. Аргыс киһи Куйаарап мыраан аныттан баһан таһаарбыт хочу, хочулуохтаах уутун саҥардыы күөдьүйэн эрэр уокка саккырата-саккырата ыйаата. Ээ, куйаар кутурук тоҕо санаарҕаатыҥ, ойохпун кытта хоонньоһо түспэтим диэн хомойоҕун дуу? Па, били кимниин эрэ эттэххэ дьэбэт Дьэ быт дии, мин эйиэхэ дьүкээгир дуу, ломуут дуу, чукча дуу, эбээн дуу кыыһын ойох ылан биэриэм. Только эн мин хоно кэллэхпинэ ороҥҥун туран биэрэҕин. Үгэс оннук, ха-ха Киһи онон-манан дириҥ, чэрдээх, түүлээх модьу харытын быар куустан уот аттыгар дүлүҥҥэ олорон халыҥ халтаһалаах ыйаастыгас кыараҕас харахтарын сүүрэ кэлэттэ. Бу киһи туттуутугар-хаптыытыгар түөкүн уонна баламат ыт майгыта сигилитэ баарга дылы, Куйаарап тугу да хардарбата, үс тарбаҕа суох илиитэ бөҕүрбүтүн. тыынынан үрэн ириэрэ сатыы турда. Дьиэбэр-уоппар тиийдэхпинэ халыҥ хаһанан суон саалынан айах тутуом диэбитиҥ дии, тирии умунаҕар туттуллар уҥуоҕу да кирдэриэ суох курдук көрөбүн, ыйаастыгас харах иэдэһэн чэрэ тардыалаата, эбиитигэр сирэйэ бүтүннүүтэ бүүрэ тардаат икки хараҕын эриэнинэн өрө көрөн таһаарда. Куйаарап бу туран аргыһын абааһы көрө санаата. Баҕайыны кытта санаабычча да куодарыһан ханна-ханна тиийэн охтобун, уҥуоҕум да кырамтатын сиэбит суор бу дойдуга охсуллан ааһара биллибэт. Оҕолорум сордоохтор үйэттэн үйэҕэ бар дьон кырыыһыгар умса анньыллыахтара турдаҕа. Тулаайах үөскээн эрэйи кыһалҕаны көрбөтөҕүм итэҕэс буолан, бэйэбинэн эбии ситэрэн эрдэҕим. Үйэм тухары дьоҥҥо ымсыыра, дьону ордугургуу үөрэнэн хаалбыппын. Ким эмэ тугунан эмит ордуктаах буоллаҕына агдам иһэ ыалдьар, утуйбат да аһаабат да буолан хаалабын. Ордугу хоһу бэйэбэр тарпатахпына букатын сатаммаппын, тугум эрэ итэҕэс курдук сылдьабын. Санаам түһэр устунан киҥим-наарым холлор. Төрдүм-ууһум бука бары батараак кумалаан дьон. Кинилэр сиппэтэхтэрин ситээри куйаардар ааттарын ааттатаары сордоннум ини. Дьон курдук иҥэ-дьаҥа суох икки хараҕым күүһүнэн айахпын ииттэн сылдьыбытым буоллар, барыта оҥоһуулаах ким эрэ эрдэттэн бэлэмнээбитин курдук буолан таҕыста. Хаайыылаахтар ортолугар байыаннай хамыыссыйа тэриллэн боруоҥҥа атаараллар үһү диэн сурах тарҕанан көрөөччү буолта. Аны сэриигэ бардаҕына Куйаарап төннүбэт, сүрэҕэ саллыбыт эбээт. Дьэ ол кэриэтэ төрөөбүт дойдутун эҥэригэр сылдьан охтуо. Бу кыттыгаһа дьиҥнээҕэ кимэ-туга биллибэт киһи түбэстэ. Кэпсиирэ кырдьык буоллаҕына Муохтуйа эргин төрөөбүт Бүлүүнэн, Халыма дьүкээгирдэринэн, Дьэһиэй тоҥустарынан эргийэн эдэр сааһыгар үгүс сырыыны сылдьыбыт эрэй бөҕөнү эҥэринэн тэлбит котоку харса суоҕа тыла быдьара Чингис хантан төрүттээхпин диир Чингис хаантан төрүттээхпин диир татаар бэрдэ эбэҥки дьахтарыгар оҥорбут оҕото үһү ааппыт да аат бөҕө дьик гынар диэн туй-си дьэ аат дьик гынар буола-буола кыыһырдаҕына көрүөҥ этэ киһи бодотуттан тахсан илэ дэриэтинньик көрүҥнэнэр киҥэ диэн ыт киҥэ баар дуо өссө дьулаан дьүүлэ-дьаабыта суох хайа омук тылынан саҥарара биллибэт бабыгырыы түһээт иннигэр эйэҥэлии сылдьар быһаҕынан быһаҕын кыына хор гына түһэр да сыгынньах биилээҕин өрө туппутунан сирэйэ мунньаҥныы-мунньаҥныы ыга хааман кэлэр. Куйаар кутурук уусун бэлэм ороспуонньуктар чэйдэрэ ээ сэттэ чох үрдүгэр оргуйар баҕайыта чем богаты тем и рады дьик гынар кирдээх куул түгэҕиттэн хатан таһа таһыгырас буолбут лэппиэскэ аҥарын кумааҕыга сууламмыт буспут эти хостоото. Бу өйүөнү бөөлүүн Куйаарап дьиэтиттэн ылбыта. Кэргэнэ ытыы-ытыы ааттаһа сатаабыта Куйаарап туора дьоҥҥо уонна оҕолоргор биир тылы быктарыаҥ да сэрэн, өскө миигин истибэккэҕин тыллыыр күннээх буоллаххына киһини ыытыам, оччоҕо бэйэҕиттэн бэйэҥ хоргутуоҥ диэбитэ. Куйаарап оҕолор эрэйдээхтэр утуйа сыттахтарына бэл өҥөйөн көрбөтөҕө. Дьахтар ойуур саҕатыгар туран хаалаахтаабыта. Кини киһитин кубархай көхсө аҕыйахта күлүҥнээт, тыа быыһыгар киирэн сүппүтүн туманнырбыт кыламанынан быыһынан көрбүтэ. Тиит төрдүгэр чэйдиэххэ, хаххаҕа, Куйаарап куул үрдүгэр ууруллубут аһы хомуйа тутта уонна өкөйөн турар тиит анныгар тиийэн олорон аһаабытынан барда. Дьик гынар буруолуу сылдьар хочулуогун аҥар илиитинэн тута сылдьан уотун сабыта үктээтэ, онтон тиит диэки хардыылаан иһэн өрө хантас гынаат тохтуу түстэ. Дьик гынар тугу эрэ иһиллиирдии турбахтаат, саллаар төбөтүн бүгүлэхтээбит ат курдук эмиэ хантас гыннарда. Кини хааман иһэн төҥүргэскэ өйөнөн турар сааны харбаата. Дьик гынар сиэмэх кыыл курдук тыаһа суох сыбдыйан тиийэн тиит төрдүгэр киһи баар сиригэр кэллэ. Ат туйаҕын тыаһын иһиттим. Иһиттим ээ дии санаатым. Ити тугуй? Дьик гынар киһини утары таба көрбөт бороҥ харахтан сүүрэкэлэттэ соҕотох ыты ылтаан куруускаҕа сылбырхай ууну кутан сурдьугуратта. Ээ, иһиттим да, иһиттим да, дьик гынар киһитин үтүгүннэ киҥнээхтик көрөн аһарда. Хатыҥ тэллэйэ буолбатах буоллаҕына эн эмиэ кулгаахтаахха дылыгын дии. Куйаарап тоҕо эрэ дьик гынар ааттыгар сытар саана дууласта. Дьоло суох киһи эбит Дабааны эргийэн ааспатах буоллаҕа, Куйаарап ис дьиҥнээх санаата диэн көмүс сириттэн аты уоран атах тардыстар санаалааҕа, сир-дойду сылыйыар, лаппа сайын кэлиэр диэри бу эргин хорхойор былааннааҕа, ол сылдьан күүс киллэрэ таарыйа биир эмит тыһаҕаһы да идэһэлэнэр куһаҕана суох буолуо этэ. Бэҕэһээ кэргэнэ Иона Даниловиһы көмүс сиригэр дьокутааты туруортара барбыта диэбитэ, туохха ыксаан түүннэри харахтанна, бэйэбэр дылы, аата бэйэм да Тохтообут сирин куйаар бу туран ат уулаах бадарааны тоҕо үктээн ааспыт суолун тыаһын чуолкайдык иһиттэ. Сэбиэт дьуона төннөн истэҕэ. Саһыах ким да? Дьэ, быта эбит бачча түбэһэн баран дьик гынар Куйаарап сааҕа түһэн истэҕинэ санныга саайда. Куйаарап сааны сыыһа-халты харбаан төҥүргэс үрдүгэр түөһүнэн түстэ. Ити кэмҥэ дьик гынар сааны лап гыннаран ылла уонна булгу тутан ботуруон суоҕун көрөн өтөрүнэн суумматах кирдээх илиитин киһитин диэки сарбатта. Аҕал ботуруону, мин бэйэм дьаһайым, оччону-баччаны көрөн кэлиллибитэ. Мин бэйэм диэбит буола-буола баҕайы сирэйин Куйаарап киһитин дьүһүнүттэн салла быһыытыйда уонна ыстааны сиэбиттэн икки ботуруону хостоон утары уунна. Иона Данилович ыҥыырын үрдүттэн бэлиэр аллара хаалбыт үрэх кэрискэ мырааннарын ыраах боруоран көстөр хочолору көрдө. Мантан саас сылайдар от-мас көхтөөхтүк тыллыа эбит, ардыан эрэ наада. Ол эрээри быйыл сайын да дойду сир алаастарыттан үйэтилээх көдьүүс кэлбэтэ буолуо. Аһыҥка кирбит кырсыттан бастакы да дьылыгар күөх тыллыбат үгэстээх. Бу үрэх баһа дойдуга сайылаан аны биир кыстыгы туоруур гына дьаһаныахха наада. Кэлин да сылгыга наадалаах дойду турдаҕа. Сессияҕа тылла этээр диэн эриллэрэ. Оо, быйыл күн үлэтэ ситэн станция баҕа хоту атаҕар турдаар. Ат үүнүн тимирин тыастаахтык кирдэ хаса да тыбыыран ылла. Аллараа хойуу сиһик талах быыһыгар бээх-бээх баах-баах диэх диэн куһаҕан баҕайы саҥа иһилиннэ. Ити курупааскы саҥата. Дьүһүнэ үчүгэйкээн буолан баран саҥата мөкүтэ бэрт ээ. Ити кэмҥэ умайбыт мас сыта киһи муннугар саба охсон ааста. Ат өссө күүскэ тыбыырда уонна сытыы анньыы тимирин курдук уһуктаах кулгаахтарын чөрөҥнөттө. Саламалаах тииттэн сиргэнэр быһыыта дуу туох кыыл баар буоллаҕай дуу саалаах да сылдьымына диэх курдук санаата айанньыт. Кытара сырдаан эрэр им ньууругар арбайбыт өкөгөр тиит күлүгэр икки киһи турарын көһүннэ. Ат күүскэ хаһыҥыраата тохтуу биэрэн суолу биллэҕэ түспүт мас силиһин табыйан либигирэттэ. Аккыттан түс! Хардьыгына Сиона Данилович хаһан да истибэтэх саҥата иһилиннэ. Түс диибин! Мунду курдук төбө өттө саллаҕар хаҥас илиитигэр биир уостаах сааны туппут кыра уҥуохтаах киһи өкөгөр тиит анныттан хааман суптулдьуйан тахсан суол кытыытыгар турунан кэбистэ. Эн кимҥиний доҕоор, бу ханна баран иһэр дьоҥҥутуй? Совет председателэ ыҥыырыттан түһээри умса нөрүөн истэҕинэ саа тыаһа өрө хабылынна. Иона Данилович түөһүн тылын анна ньир гына түстэ. Ити кэмҥэ ат иннин диэки ойбутугар киһи саҥата суох ыҥыырыттан эһиллэн кытаанах буорга ыараханнык тас иэнинэн баран түстэ. Ат иччитэ эһиллиитигэр бүтэй тэһиинэ өлүү болдьохтоох суол кытыытыгар турар муҥун бэрдьигэскэ иилэ быраҕылынна. Ат тэһииниттэн иҥнэн өрө холоруктаан эрдэҕинэ кини иннигэр киһи баар буола түстэ модьу тарбахтарынан үүн түөлбэһиттэн ыбылы харбаата саа тимиринэн түөскэ аста Иона Данилович аттан быраҕыллыбыт утаатыгар хамсаабакка сыппахтаан баран иккитэ-үстэ төбөтүн өрө көтөҕүөх курдук буолан иһэн налыс гынна. Ыһыытыыр дабаан үрдүгэр ыарахан чуумпу сабан өрүйдэ. Саҥа тахсыах курдук буолбут күн омооно халлаан кырыытын сааскы көҕүн атаҕын ыы барбах тэтэрдэн эрэрэ. Куйаарап өссө да ирилик буорга тобуктуу түһэн үс тарбаҕа суох илиитинэн сирэйин саба туттан улам умса нөрүйэн истэ. Айан суолун өҥөйө үүммүт арбаҕар тииккит ыйаммыт кыракый туос иһиттэр биллэ-биллибэттик хамсыы тураллара. Күн ортотун саҕана Дьэрэмэйдээх түөрт буолан ыһыытыыр дабаан оройугар өрө хаамтаран таҕыстылар. Иона Данилович атын туйаҕын суола кинилэри манна аҕалла. Байбал уол атыттан түһэн сабыс-саҥа тосту тардыллыбыт титирик лабаатын бигээн көрдө. Оттон Дайылыбыс ата лөппөҕөр силиһи субата сулланыар диэри табыйбыт суолун одууласта. Уол аттыгар турбут Бүөтүр Оргунуоп сиртэн бииргэ баалла сылдьар хас да күлүүс тылын сулбу тардан ылла. Бу Иона Данилович гиэннэрэ, Дьэрэмэй көрөөт биллэ, Соппуруон сыгынах төрдүгэр дьоҕус кутаа ситэ сиэбэтэх кураанах мастар хоруорбут төҥүргэстэрин этэрбэһин төбөтүнэн тэбиэлээн көрө турда. Манна ким эрэ уот оттон чэйдээбит. Бай, оччоҕуна киһибит манна чэй өрүнэн хонон баран сарсыарда айаннаабыт буоллаҕа дуу? Тугун дьиибэтэй? Ээ, кини манна хоно сыппат. Оттон ат суолун хайан көрүөххэ. Бөөлүүн барбыт дуу, бу сарсыарда барбыт дуу биллэр ини. Дьэрэмэй саламалаах өкөгөр тиитигэр дууласта уонна аргыый ол диэки хаамта. Итикки ардыгар Байбал уол ата хаста да тыбыыран баран киһи этэ тардыах курдук уһуутаан ылла. Уол атын мөҕүһүннэрбитинэн сылдьан миинэн Дабаан аннын диэки хаамтара турда, Дьэрэмэй тиит анныгар кэлэн бөөлүүн куйаараптаах чэйдээри оҥостуммут төҥүргэстэрин аттыгар тохтоото. Кини кирдээх суу кумааҕытын ылан туппахтаан көрдө, хагдарыйбыт кур сөкү үрдүгэр буспут эт куһуоҕа сытарын сулбу тардан ылла. Оҕонньор эти ургум-эргим тутта, онтон сытырхалаата: «Бу тугуй, Дайыылабыс суолга хаһан да үөлэммэт, бу тайах этэ». Байбал бэркэ мунаахсыйбыт көрүҥнээх төннөн кэллэ, атыттан түспэккэ эрэ олордо: «Хайа доҕоор, ат суола?» Бэҕэһээҥҥи кэлии суол баар, барбыт чинчи биллибэт. Ким да саҥарбата, Бүөтүр Оргунов суол кытыытыттан ньиирээйи сиһик талах быыһынан хааман иһэн төҥкөс гынна. Кини отон угун быыһыттан кыракый кыһыл тугу эрэ бэркэ тиэтэйэн дьонугар кэллэ. Бу, көрүҥ эрэ, сап-салҕалас илиитинэн хаан буолбут кыһыл таастаах киниискэни Дьэрэмэй оҕонньорго уунна. Байбал атыттан ыстанан түһэн оҕонньортон партийнай билиэти сулбу тардан ылла уонна биир тыынын уһуутаан Иона Даниловиһы сиэбиттэр оо сор буолар эбит диэтэ. Бары дөйөн хаалбыт курдук саҥата суох сукуһан турдулар. Арай аттар тыбыыраллар тэһииркээбиттии чөрбөлдьүһэллэр, тыас-уус иһиллиирдии хамсыы-имсии турдулар. Ыһыытыыр дабаан үрдүгэр соҕотох күөрэгэй эрэ суруллан сурулаан тахсан ыллаан дьырылатан иһэн кыракый кынаттара уйбатах курдук бэйэтин тылынан тугу эрэ саҥара-саҥара кытаран көстөр уҥуохтаах отон угун быыһыгар түһэн кирийэн хаалла. Абына-табына үүммүт ньургуһун сибэккилэр биһилэх кистэһэ оонньуур нарын ытыстар курдук кумуччу туттубуттар. Чэйиҥ, туруохпут дуо, сиэхситтэрэ ир суолларын ирдиэҕин, тоҥ суолларын тордуоҕун. Дьэрэмэй төбөтүн өрө көтөхтө, хаана-сиинэ дьэбирсийэн ыараханнык тыынна. Кини өрүү илбир-салбыр сылдьар көрүҥэ улахан булка хананнаҕына буоларын курдук санна кэтирээн көхсө көнөн моонньун быччыҥнара модьураан көһүннүлэр. Сааҕытын сэпкитин бэлэм тутуҥ, Соппуруон уонна Байбал, дабааны соҕуруу өттүнэн эргийэ барыҥ, биһиги хоту өттүнэн. Илин тэллэххэ көрсүөхпүт, суолу көрдөргүтэрэ биллэрээриҥ. Дьэрэмэй Бүөтүрдүүн дабаан хоту тэллэҕэр тиийээт отон угун, сугун абаҕатын батары үктээн соҕотох ат барбыт суолун көрө биэрдилэр. Бүөтүр дьонун ыҥыра ыҥыра атын төттөрү эргитэ баттаата. Дьэрэмэй ороспуойдар субут тус хоту хайдах түһүөхтэрин сөбүн толкуйдаата. Хотун элэһийэн бардар бара турар сис тыа халыҥ, суола ыллыга суох, оттон Куйаарап хара ыт былыр атыыһыттар хотуттан түүлээҕи хоро тиийэр буобура суола диэн омооҕурбут аартыктарыгар оол үрэххэ түһэн баран тиксиэхтээх. Дьэ ону төһө билэн-көрөн сылдьар хара түөкүн буолла, дьиккэр хаарыан киһи дууһатыгар турдаҕын көр эрэ, оо абаккам, ситэр күннээх буолларбыан. Дьэрэмэй көхсө быара кыараан кычыгыраччы хабырынан ылла, ирбит бадарааҥ аат суола бу көстөн ааста. Ата ойоҕолуу саппыкылаах киһи хаампыт Дьэрэмэй атыттан түһэн, аты былы үктээн ааспыт бадараанын биэс тарбаҕын сүрэҕинэн бигээн баран суоллара сылаас, чэйиҥ нохолоор тиэтэллик айанныаҕын диэн дьонугар хайыһан туран ботугураата. Ити буоллаҕына өтөр чугаһыыр инибит билигин ким да эккирэппэт дии саныыр буоллахтара аа-дьуо айанныахтара дии санаата Дьэрэмэй уонна 32-лээҕэр кэрчиэ сукта сороҕун чугас сиэбигэр түһэрдэ. Куйаар кутурук аны мин мииним аккын тохтот Ат кэнниттэн испит дьик гынар хааннааҕынан киһитин диэки өрө көрөн таһаарда. Куйаарап саҥата суох хаампар бактаан иһэн атыттан түстэ. Аты аргыый хаамтар маска түһэриэҥ, киһитигэр атын тэһиинин быраҕан биэрдэ. Түстэр түстүн, хата эт сиэх этибит. Ити курдук биир өлүүгэ түбэһэн иһэр сордоохтор тыл-тылларыгар киирсибэттэр, иккиэн бэйэ-бэйэлэрин абааһы көрсөллөрө өссө улаатта. Куйаарап бу иһэн дьик гынары кытта гынары хаста да ытан кэбиһэн баран төннөн хаалыан санаталаата. Оо, оҥорбут буруйдара ынырыга ыара турдаҕа дии, дьик гынар аргыһа ууммут саатын ылан ыҥыырын иннигэр туора тутан айаннаата. Көлөҕө олордоҕум буолан тииттэр төбөлөрүн олоотуу-олоотуу туох эрэ киҥир-хаҥыр ырыалаах буолла. Баҕайы, киһибин буолан өссө ырыалаах ээ. Маннык илэс сиэхсити ама дьахтар төрөппүтэ буолуо дуо? Суох, мин бу сидьиҥ киһини кытта куодарыһыам суох, эрдэ ыла тутуу былдьастахха сатаныыһы. Куйаарап көхсүн этиттэ, устунан күрдүргэччи өтөллөн баран куһаҕан баайдык силлээн палкыннарда онтон «Доҕоор, сааҕын маска тартараайаҕын аҕал мин да сүгүүм» Куйаарап хайа сатанарынан сымнаҕас албын куолаһынан саҥарда «Посол! Аны эйиэхэ сааны туттарыллыбат!» дьик гынар быһаарыыта судургу буолла. Кини сааны ылан сүгэн кэбистэ. Кураанах сааны сүгэҥҥин да тугу гыныаҥый абааһы дии санаата Куйаарап. Онтон бөөлүүн киһитигэр икки ботурууну биэрбитин өйдөөн хараҕа хараҥарталаата. Кини санаатын ааҕа иһэр курдук дьик гынар кубархай хонун сиэбин түгэҕиттэн хаһан-хаһан биир ботуруону ылан саатыгар укта уонна сүгэн кэбистэ. Баатыгарын ойуун дуу үөдэн киһи санаатын өтө билэр, билэн иһэр. Ити курдук күнү быһа айаннаатылар. Куйаарап ханан эрэ Буобура суола диэн былыргы суол баар сураҕын истэрэ. Хасыа да ол суолу таба үктээбит киһи диэн санаалааҕа. Киэһэнэн киһи, киһитин абааһы көрөрө улаатан, онуоха эбии аччыктаан, сылайан, ээлдэ-ээлдэ буолан барда киһитигэр тохтоон, сынньана түһүөх диэбитин биирдэрэ саҥата суох түҥнэри көрөн баран сирэйин мунньара тартаран кэбистэ. Күрүөйэхтэр кыараҕас от үрэҕи туораан тумул моонньугар күн тыкпыт кырдалыгар таҕыстылар, күн лаппа аллараа түстэ. Бүгүн илинтэн тыаллаах сылаас күн буолла, сотору ардыыр чинчилээх. Дьик гынар атыттан түһэн көҕөрөн эрэр томторго тиэрэ түһэн сытынан кэбистэ. Ат кырдал кур лаҥхатын төрдүгэр быкпыт күөх оту тиниктэспитинэн барда. Куйаарап сиргэ олорон түһэн дьөллөн хаалбыт остоох саппыкытын устан кыһыл этинэн көрбүт бэрбээкэйин туппахтаата. Ол-бу диэки көрүөлээн уунар сиргэ турар саҥа быган эрэр ыт тылын быһа тардан бааһыгар саба уурда. «Доор, чэйдээн көрбөппүт дуо?» Дьик гынан хардарбата, хата мунна тыаһаан барда. «Чэ, сыттаргын сыт, дэриэт. Иһиҥ үөнэ хамсаатаҕына саҥарар буолуоҥ». Куйаарап атаҕын бааһын кытта балачча өр бадьыыстаста, онтон саппыкытын кэттэ саҥата суох умсу көрөн олорбохтоото. Бу сиэхсити манна дьууктаан кэбиһимнэ, хайаан да бэйэтэ уруттуур, миигин анныгар баттыыр санаалаах буолуохтаах. Куйаарап хараҕын кырыытынан киһитин одууласта, тыынарын иһиллээтэ. Ити санаа Куйаарап илиитин өттүгэр бааммыт быһаҕар тиэртэ. Дьиэтигэр дьиэтиттэн уктан кэлбит харыс уһуннаах быһаҕа кыыныттан хостонор тыаһа чараас мууһу көҥүл үктүүр курдук хор гына түстэ. Ити тыастан Куйаара бэйэтэ да куттанна. Кини салҕалас буолуо охсубут быһахтаах илиитин сонун иҥэринэн уктан аа-дьуо сүһүөҕэр турда. Аччыктаабыта бэрт буолан кырдал хагдаҥ лаҥхатын харса суох кэбийэ турбут ат төбөтүн өрө көтөхтө, тугу эрэ иһиллээн кулгаахтара чөрөҥнөстүлэр. Онтон ат кэлбит суолун диэки одуулаан хамсаабакка турунан кэбистэ. Кылгастык иҥэрсийэн ылла. Куйаара итини өйдөөн көрөр да, истэр да туруга суох кини дьик гынар үрдүгэр саба нөрүйэн эрдэҕинэ тобуга уот аһыйаат, быһахтаах илиитин тоҥоноҕо ньир гына түспүтэ, Куйаарап сордоох биирдэ өйдөөбүтэ умса түһэн сытара, дьик гынар киһитин икки хараҕын хаҥас илиитин тарбахтарынан батара тутан, онтон аҥар тобугуттан сиһиттэн тирэнэн ханарыччы тардан кыдьыгыратта, Куйаарап тыына хаайтарда өй-мэй барда, кини түөһүн иһигэр туох эрэ көтүрү ыстанарга дылы гынна, дьик гынар киһитэ намылыс гынаатын кытта уҥа ытыһын кырыытынан хабархаҕа саайда, онтон ойон туран сиргэ сытар сааны харбаат аккастанна, ат киһини чугаһаппакка туора ойбута, дьик гына ити сылдьан тумул саҕатыгар саалаах дьон саба сырсан киирбиттэрин көрбүтэ, бандьыыт өр толкуйдуу барбакка кырдалы өрө сүүрбүтэ, ол иһэн кулгааҕын аттынан кэрчиэс буулдьа ыйылаан ааспытын истибитэ. Кини тыаҕа түһэрэ чугаһаан баран кэннин хайыһан көрбүтэ, эккирэтээччилэртэн биир киһи уһугулаан инники сүүрэн иһэрэ дьик гынар тохтуу түһээт инники иһэр киһини саатын сыалыгар киллэрээт ытан саайбыта сүүрэн иһэр киһи куһаҕаннык кыланар саҥата иһиллибитэ онтон бүлгүнүн харбанаат тиэрэ кэдэйбитэ ама аны ситэн сиэххит ол талахха түспүт киһи бандьыыт үөрүүтүттэн саҥаллайбыта дьик гынар ити тиһэх баҕа санаата этэ кини эмискэ өрө чиҥэс гынаат умса баран түспүтэ түүлээх модьу тарбахтарынан кур лаҥханы турута тарпыта онтон илиитин атаҕын ыһыктан налыйан хаалбыта хайа доҕоор ыт гына сыста дуу Дьэрэмэй Байбал уолу өйүү тутан олордо халымыр быһыылаах бүлгүммүн Байбал бэрэбээски курдат өтөн тахсыбыт хаанын ытыһынан саба тутта уонна аҕала сатаан мичээрдээбитэ буолла Сыбаайбаҕа диэри оһор ини, Дьэрэмэй оҕонньор киһитэ киэҥин көрөн үөрбүччэ элэк гынна. Уол бүлгүнүгэр үс дарыбыана түспүт этэ. Дьэрэмэй оҕонньор ону быһах угунан ылҕаталаан баран ньургуһун сибэккинэн саба баайан бэрибээскилээн кэбистэ. Куйаара пилиитэ хам кэлгиллэн сытан дириҥник ынчыктаан тиҥиргэтэрэ иһиллэрэ. Саас кэлбитин кэрэһилээн кэрии тыаларга кэҕэлэр эттилэр, алаастар кырдалларыгар күөх ньаассын от бытыгыраата, күн-дьыл таптаабытынан тутар хабар дьаһалтатыттан кэһэйэн хаалбыт курдук бастакы күөх сэрэммиттии сэрбэйдэ. Кыһыл хардыы холкуос ыһыытын түмүктээтэ, фермаларга сайылыкка көһүү, бүтэнньир бааччы олохсуйуу саҕаланна. Үөрэх дьыла аны икки хонугунан түмүктэниэхтээх, Олох эриэ-дэхситик нам бааччытык уста турда. Кини холку, олох барахсан модун уонна муударай буолан иннин диэки кэми-кэрдиини мэҥиһиннэрэн дьулурҕатык айанныыр. Кини сокуона соҕотох, иннин диэки дьулуһуу. Аар тайҕа ортотугар үүнэн турбут баараҕай тиити этиҥ түһэн кумалаабытын кэриэтэ Иона Данилович Чэчиирэп бар дьонуттан сиик тардар дириҥ силиһиттэн туура тардыллан былаҕайга былдьанна. Иона Данилович көмүс уҥуоҕа үрдүк томтор үрдүгэр уурулунна, бар дьоно кини иинин үрдүгэр сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн андаҕар тылларын эттилэр, кини хоруобугар ытыс буору куттулар. Кытаанах тыйыс дьылларга төлөннөөх сүрэхтээхтэр биир харда манньата суох бар дьонун туһугар бэйэлэрин олохторун, сырдык тыыннарын анаабыттара. Тоҥор, аччыктыыр кыһалҕаны, кыра аалларан ыарыыны аахсыбакка, бар дьонун хараҕын ортотугар кииллийэн, муостуйан хаалбыт норуот таптаан судургутук Дайыылабыс уонна Дарыбыанабыс диэн ааттаабыт коммунистарын курдуктар элбэхтэр этэ. Кинилэри бар дьоно үйэ-саас үтүө өйдөбүлүнэн ахтара, ол этэ кинилэр утары төлөммөтөх манньалара. Эмиэ саас кэллэ. Ырбыт дьүдэйбит дьон сааһы күүттэ, күөххэ үктэнии үөрүүтүн биллэ. Ол эрээри хайдах саас үүннэ? Сайына хайыаҕай, тыа сирин үлэһит киһитэ өрүү итинник саныыр, мунаахсыйар, дьиксинэр. Тыал илинтэн ылан сылаас салгын ил гына охсон ааһар. Арыылаах уонна Марфа чугастааҕы сайылыктан төннөн иһэллэр. Ыһыы бүтээтин кытта Байбал уол урукку үлэтигэр да бэрт улгумнук төнүннэ, уол бүлгүнүн бааһа соллурҕаан өссө бэргээтэ, ыһыыны хайаан да түмүктээн баран сынньаныам диэн кини бааһынаттан биир күн тахсыбата. Марфа уол бааһын сууйан ыраастаан бэрэбээскилээн биэрдэ, Байбал бүгүн хаҥас да илиибинэн туттууһубун диэн үөрэн хаалла. Шура кыыс түбүк бөҕө үөһүгэр сырытта, аны үс хонугунан кинилэр сыбаайбалара буолуохтаах. Айталина Агеяны сыбаайба тэрээһинин сүбэлэһэн баран бу төннөн иһэллэр. Марфа сыбаайбаны хайдах эрэ туспатык тэрийиэх баар этэ. Ол аата ол аата дуо, бэйэм да сатаан өйдөөбөппүнэ. Мин саныахпар дьону түмэр, үлэҕэ көҕүлүүр курдук. Арыылаах аба дьиҥэр бэйэтин санаатын сааһылаан дьүөгэтигэр кыайан эппэтэ. Оччоҕо уопсай мунньах курдук тэрийэбит дуо? Марфа күлэн ылла. Да-да, хайдах эрэ оннук, чэ бэйи итини өссө толкуйдуохпут, оҕолору кытта сүбэлэһиэхпит. Эн арааһа сөпкө этэҕин, Айта, үлэ-хамнас элбэх, бириэмэ буоллаҕына кытаанах, бары кыһалҕаны, бары үлэни-хамнаһы умнан бу күөх сайыҥҥа сыбаайбалыы олорор соччо табыгаһа суох буолсу ээ, Марфа дьүөгэтин санаатын уот харахха эттэ. Кырдал Үрдүк саалын устун хоп-хойуу ньургуһун үүммүт, арыылаах-абалаах саас ырыатын тойугун истэ дүлүҥҥэ тиийэн олордулар, балачча эмэ ким да саҥарбата. Сир-дойду тиллибитэ, сэргэхсийбитэ кэрэтин аайта, Марфа санныгар тайаммыт хатыҥ лабаатын саҥа быган эрэр сэбирдэхтэрин аргыый имэрийэ олордо. Сергей Николаевичтан сурук кэлбэтэ, эмиэ фроҥҥа киирдэҕэ дуу? Туох билиэй, Марфа? Айталина Геевна үөһэ тыынна, дьүөгэтин санныгар илиитин ууран ыкса олордо. Биһиги тыыннаах доруобай дьон бу сааскы айылҕа тыллыытын, көрүн-нарын көрөн эрдэхпит. Оттон Иона Данилович билигин буоранныга сытаахтаатаҕа. Кини дьулуспут баҕа санаатын толордорбут. Оо, оһуобай да үлэһит киһи этэ. Николай Илларионович эмиэ тус бэйэлэрин олохторун үгүс кыһалҕаларын биллэрбэт, дьэбир уонна амарах дьон. Итинник дьонтон киһи үгүс үчүгэйгэ үөрэниэн сөп. Марфа күөх халлааҥҥа дьурулаан тахсыбыт күөрэгэй ырыатын иһиллээн олордо. Аттыларынааҕы кураанах тииккэ кэҕэ кэлэн түһэн, ыраас куолаһынан этэн чоргуйбутунан барда. «Айта!» Марфа Арыылаахова сирэйин тобулу көрөн олордо. «Эт эрэ, Айта, эн таптыыр киһилээххин дуо?» Айталина Геяны күүппэтэх боппуруон истэн, дьүөгэтин диэки хайыста уонна килбиктик мичээрдээн кэбистэ. Төрдүс кылааска сылдьан биир онус кылаас уолун сөбүлүүр быһыылааҕым уонна Кыыс саннын ыгдаххыннарда. Марфа, мин өссө билэ иликпин быһыылаах. Ол эрээри Марфа, мин сүрэҕим өрүү тугу эрэ күүтэр, ахтар уонна суохтуур. Ол тоҕотун бэйэм да билбэппин. Оо, ол аата эн дьоллооххун да дьоллооххун сэгэрдэйим. Өскө көрүстэххинэ, эн кинини хаһан да мүччү тутума. Хаһан да. Тыыннааҕын тухары. Марфа кэнники тылларын аргыый сибигинэйдэ. Харыстаа, өскө кинини көрүстэххинэ, тыыннааҕыҥ тухары. Арыылаах аба ити кэнники тыллары сүрэҕэр ордук тиэртэ. Марфа тоҕо итинник этэрий? Кини хаһан эрэ кими эрэ дьиҥнээхтик уонна үйэлээх сааһын тухары таптаабыт. Ол киһини өссө билигин даҕаны таптыыр. Ол кими? Марфа, оттон эн? Эн тоҕо соҕотоххунуй, Марфа? Айталина Гена истиҥ чугас куолаһынан Аргыый ыйытта, Марфа саҥата суох үөһэ тыынан кэбистэ, курустук мичээрдээтэ. Соҕотоххунуй, һэ? Мин соҕотохпун дуо, Айта? Бырастыы гын, Марфа, ити мин алҕас. Суох, Айта, эн ити сөпкө ыйыттыҥ. Мин тапталы билбитим даҕаны, билбэтэҕим даҕаны, онон дьоллоохпун уонна дьоло суохпун. Хойут налыччы бэйэҕэр эрэ кэпсиэҕим, Айта. Чэ, туран дьиэлиэххэ дуу. Дьүөгэлиилэр чараас сиһи быһа түһэн, алаастарын аартыгар киирдилэр. Күн киэһэрдэ. Уҥуоргу тыа үрдүнэн лөглөспүт былыттар күн уотун толбонун бэйэлэригэр иҥэринэ сатаабыттар. Кинилэртэн тэйэн сырдык сардаҥа саҥа көҕөрбүт хонууга кустук буолан иэҕиллэн түстэ. Айта, Дьуона эрэйдээх уҥуоҕар сылдьан ааһыах, сибэккитэ ууруох. Кинилэр халдьаайы быллаарын тумна тыа саҕатынан хааман киһи уҥуохтаах томтор туһаайан бардылар. Чугаһаан истэхтэринэ Николай Илларионович кэргэнин уҥуоҕун диэкиттэн биир киһи аа-дьуо хааман Иона Данилович буоругар кэллэ. Киһи ирбит көһөҥө буору сааһылаан чөмөхтөөтө, онтон томторго биллэҕэ сууллубут тиит үрдүгэр умса туттан олорунан кэбистэ. Айта, ити кимий? Марфа долгуйбут куолаһынан ыйытта. Арааһа Николай Илларионович быһыылаах. Хайыыбыт? Марфа төннөбүт дуу хайдах? Марфа бүк түһэн олорор киһини саҥата суох одуулаһан турбахтаата, онтон кытаанах куолаһынан «Хайыахпытый, бачча кэлэн баран төннүөхпүт дуо? Кини олордун биһиги мэһэйдээбэппит» уонна сибэкки дьөрбөтүн туппутунан дьон уҥуохтара адаарыспыт томтордорун диэки дьулуруччу хаамта. Марфа мас лаппаагынан буору чөмчөтө сааһылаата, көһөҥө буору үлтүрүтэн чиҥэттэ, дэхсилээн кэбистэ. Дорообо Николай Илларионович арыылаах аҕа мас үрдүгэр кэлэн кэккэлэһэ олордо. Дорооболорун, хайа бу сайылыктан иһэҕит дуо? Аа Итинтэн ордук кэпсэтии суох буолла. Иона Данилович бурун үрдүгэр сибэкки уурдулар, үһүөн аргыстаһан сыыры таҥнары хааман түстүлэр. Ити ыккардыгар күн киирдэ, сир-дойду сөрүүдүйдэ. Чэ, бакааларыҥ. Дьүөгэлиилэр дьиэлэрин диэки хаамыстылар Николай Илларионович суол арахсыытыгар кыргыттары батыһа көрөн туран хаалла. Марфа умса туттан иһэн эмискэ тохтуу түстэ, кэннин хайыста, киһи суол төрдүгэр өссө да турар этэ. Айта, эн дьиэлээ. Марфа кэлбит суолун устун сүүрэр-хаамар икки ардынан төннө турда. Кини киһиэхэ чугаһаан иһэн икки илиитин ууммутунан туран хаалла. Арыылаахова кулгааҕар «Ньукулаай» диэн саҥа иһилиннэ. Николай Илларионович бэрт Барбах иннин диэки атыллаата, онтон тохтоото. Марфа кэннинэн тэмтэрийэн ыларга дылы гынна, биирдэһэ турар миэстэтиттэн хамсаабата. Арыылаах аба киэҥ суолга киирэн сулбу-халбы хаама турда. Кини суол өҕүллүүтүгэр хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ халдьаайы тэллэҕэр биир күдьүс хара турара. Көмүс сириттэн сыбаайбаҕа Өрүүнэ Унаараба, Дьэрэмэй Тыаһытап уонна үс эдэр ыччат киирбиттэр этэ. Бастакы остуол эрэ сыбаайба курдук барбыта. Онтон кэлин өттө үлэни-хамнаһы быһаарсыы ыллыгар киирэн хаалбыта. Ол өссө үчүгэй этэ. Сэрии саҕанааҕы кырыымчык сааска эдэр эдэр ыал бастакы остуолларын аһа-үөлэ да кэмчи, ол оннугар истиҥ баҕа санаалар, кэрэни, сырдыгы ыралааһын дэлэй буолбута. Байбал уол илиитин бэрэбээскитин устубатаҕа, илиитин Бигэччигиттэн тартаран түөһүгэр өйүү тутан олороро, Шура сырдык өҥнөөх быдьыгынас күөх сэбирдэх ойуулаах былааччыйалааҕа. Чэйиҥ мунньаҕы бүтэриэҕин өссө түмсэн сүбэлэһиэхпит күн да ыраатта. Николай Илларионович туран кэллэ, хаҥас илиитинэн адаарыйа сылдьар баттаҕын өрүтэ анньыммахтаата. Байбал уонна бу Шура кыыс ыал буолбут кэрэ-бэлиэ күннэригэр мустан олоробут. Иккиэн да ити этэргит курдук үтүөкэн ыччаттар үлэ-хамнас дьоно. Кинилэр ыал буолууларын докумуонунан өссө да сэбиэри гына иликпит, билигин сибээспит быстан турар, ким совет исполкомун председателэ буолара биллибэт, сотору быһаарыллыа диэн күүтэбит. Байбал уонна Шура өрүү бэйэ-бэйэҕитин ытыктаһыҥ, дьоллоох-соргулаах ыал буолуҥ. Уонна тугу үгүһэтиэхпиний, үрүүмкэлэрбитин оҕолорбут тустарыгар көтөҕүтэлээн кэбиһиэҕиҥ. Дьон суугунаан саҥа-иҥэ хойдон барда, кырдьаҕастар бэйэлэрин тэҥнээхтэрин булан наллаан олорон сэһэргэһэллэр, кинилэр күнү-дьылы билгэлииллэр, ким эрэ оҕото, быраата фронтан ыыппыт суругун сонунун кэпсиир, дьон бары кыайыы тылланна. Ыччаттар оонньууну тэрийдилэр, көр-нар салҕанан бара турда. Ити кэмҥэ Чугдаарыйа алааска киирэр айан суолунан түөрт аттаах киһи хаамтаран иһэрэ көһүннэ. Мустубут дьон бука бары ол дьону кыҥастастылар, Киһи барыта арай дьаамсык Маайаны эндэппэккэ биллэ. Оҕо аймах аттаах дьоҥҥо утары сырсан бытарыһа турдулар. Аттаахтар бу дибдигирэтэн кэллилэр, хонтуура тиэргэнигэр турар остуолбаларга тохтоотулар. «Хайыы, Сергей Николаевич дии, кырдьык даа, киниэхэ дылы киһи. Нуучча кыыһа, ити биирдэстэрэ хайаларай?» Николай Илларионович аттаах дьоҥҥо тиийэн тоҕо эрэ ыҥыырыттан түспэккэ олорор Толбооновка икки илиитин уунна. Биирдэрэ тоҥхос гынаат киһитин моонньуттан кууһан, иэдэһиттэн уураан ылла. Онтон хараҕыттан бокуойа суох сүүрэр таммахтары тохтото сатыырдыы төбөтүн кэҕис гыннаран саҥата суох хайы-үйэ ыкса ыган кэлбит дьоҥҥо чугаһа туһаайан дорооболорун бар дьонум диэн иһиллэр-иһиллибэттик сибигинэйдэ. Бу өйдөөн көрдөххө Сергей Николаевич синиэлин хаҥас сиэҕэ кураанах эбит. Уҥа илиитинэн ыҥыыр хоҥсуоччугуттан кытаанахтык тутуһан атыттан түһээри аҥар атаҕын иҥэһэттэн. Кыайан араарбакка турдаҕына, Дарыбыанабыс көмөлөһөн киһитин сиргэ үктэннэрдэ, Толбооноп төрөөбүт төрүт буоругар үктэниитигэр гимнастеркатын түөһүгэр иилиммит бойобуой Кыһыл Знамя уордьана уонна хас да медаллара кылыгырыыр киэһэрэн эрэр күн сарыалыгар килбэс гына түстүлэр. Сергей Николаевич кылгас баттык тайахха уҥа илиитинэн тайанан, улаханнык сүдьүҥнээн хааман, дьон иннигэр ыкса кэлэн турунан кэбистэ уонна кыһыл сулустаах фуражкатын устан «Дорообото тутуҥ, дойдум дьоно барахсаттар, этэҥҥэ көрүстүбүт дии» Дьон Сергей Николаевиһы төгүрүйэн кэбистилэр. Ким сыллаата, ким имэрийэр, ким илии тутуһар. Айталина Геевна Марфаны кытта ойуччу туран тугу эрэ сибигинэһэллэр. Марфа хараҕын уута тахса турар Толбонов дьону үрдүнэн ким эрэ көрдүүрдүү көрбөхтөөтө, онтон тайаҕар тирэнэн арыылаах-абалаах диэки эргиллэн Марфаҕа дьулуруйан кэллэ. «Оо, эдьиийим Марфа дорообо!» Сергей Николаевич Марфаны кууһан турбахтыы түһээт, иэдэһиттэн уураан ылла. «Операцияланан баран суруйбатым, бырастыы гын, эдьиэй». Мааппа саҥарар да кыаҕа суох ытыы турда. «Кэбис, ытаама, тыыннаах эргилинним дии. Эн?» Толбонов Арыылаах абаҕа хайыста. Айталина Геевна диэҥҥин дуо? Олус үчүгэй. Арыылаах аба Сергей Николаевичка илиитин биэрдэ, Толбоонову көрөөт кини сүрэҕэ тоҕо эрэ күүскэ мөҕүл гына түстэ. Николай Илларионович, аргыстарбын билиһиннэрим. Толбоонов бииргэ кэлбит дьонугар тиийэн, Светлана Ивановна Шукулина фельдшер манна ананан кэллэ, бу биир табаарыһа сорохтор билэргит буолуо. Партия оройуоннааҕы комитетын инструктора Федор Васильевич Иванов «Оо, дьэ бараннахпыт, биэксэр кэлбит» барахсан эдэрэ да бэрт. Райком инструктора Николай Илларионовичка тугу эрэ сибигинэйдэ, онуоха председатель сирэйэ-хараҕа өссө сырдаата. Хааман атаҥхалаан кэлэн Толбоонову санныттан кууһан туран «Маладьыас, Сергей Николаевич, маладьыас!» диэмэхтээтэ. «Чэйиҥ остуолга олоруҥ, күндү ыалдьыттар, бүгүн биһиги үөрүүлээх күммүт, эдэрдэр ыал буоллулар». Дьон бары остуолга олордулар, Арыылаахова фельдшер кыыстыын сэргэстэстэ, хайыы-үйэ билсиһэ оҕустулар. Николай Илларионович ыалдьыттар үрүүмкэлэригэр арыгы кутуталаата. Табаарыстар, олох бу иһин Олох бу иһин умсулҕаннаах. Киһи хаһан да кырдьымыан, бу сири, бу күөҕү хаһан да хаалларымыан баҕарар. Бу Чугдаарыма алааска үтүөкэн күн үүннэ дии бүгүн. Оҕолорбут ыал буоллулар, онтон ытыктыыр, өрүү күүтэр саныыр киһибит Сергей Николаевич фронтан эргилиннэ. Көрүҥ Сергей Николаевич Толбоонову, гвардия старшай лейтенанын түөһүн, партия оройуоннааҕы комитета Сергей Николаевиһы биһиэхэ Совет исполкомун председателинэн быыбардыырга мэктиэлээбит. Бу хайдахтаах курдук үөрүүнүй доҕоттоор? Чэйиҥ, хорсун хотойбут Сергей Николаевич Толбонов сэрииттэн эргиллэн төрөөбүт төрүт буоругар үктэммитин үктэммитинэн эҕэрдэлээн туран бу үрүүмкэни күөрэччи көтөҕүөҕүҥ. Чугдаарыйа алаас үрдүнэн ураа хаһыы ньиргийдэ. Ити үөрүүлээх, өрөгөйдөөх дуораан алаастары туораан, үрэхтэр бастарын устун дуораһыйа турда. Киэһэрби халлааҥҥа уулаах былыттар тахсан илинтэн үрэр сылаас сииктээх тыалга баарыстанан уһуннулар. Сыбаайба буола турар тыатын саҕата аргыый хоҥкулдьуйа хамсыы турда. Ыраах ханна эрэ ньиргиэрдээх тыас лүһүгүрээт сүтэн хаалла. Дьон ити тыаһы үөрүү-көтүү ортотугар буолан өйдөөн истибэккэ хаалла. Дойдум дьоно, истиҥ көрсүһүүгүт иһин махтанабын. Паша уонна Шура Ыал буолбут үөрүүлээх көҥүтүн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Иккиэн үөрэппит, ииппит оҕолорум буолаҕыт. Наһаа үөрдүм уонна долгуйдум. Дьоллоох буолуҥ эһиги оҕолорум. Оҕолор эһиги ити тыллары бука диэн өйдөөҥ. Дьоллоох буолуҥ диэн тыл мээнэ туттуллубат. Биһиги советскай норуоппут герой норуот. Билигин советскай сэриилэр фашистскай халабырдьыттары харса суох үлтү сынньан арҕаа диэки үүрэн түрүйэн иһэллэр. Өстөөх арҕаҕар куотар, ол эрээри өстөөх мээнэ чугуйбат, фашист кубулҕата элбэх, ханна бүөм сирдэргэ мэһэйдээх, табыгастаах миэстэлэргэ фашистар сүрүн күүстэрин чөмөхтүүллэр. Оннук хабыр хапсыһыы, хаан тохтуу тутаах миэстэтинэн билигин Курскай тоҕой буолла. Гитлер манна үгүс ахсааннаах сэрии сэбин саллааттары муста, биһиги бу да сырыыга кыайыылаах тахсыахпыт диэн эрэнэбит. Москва аннынааҕы кыргыһыылар Ленинград уонна Сталинград куораттар иһин охсуһуулар өстөөх күүһүн улаханнык айгыраппыттара өссө төгүл билиэхтэрэ биһиги советскай норуот күүһүн. Табаарыстар, эһиги мин биир дойдулаахтарым манна тыылга бэйэҕитин харыстаммат үлэҕититтэн улаханнык үөрдүм. Оройуон салалтата эһиги кыайыылаах үлэҕит тин улаханнык сыаналыыр эбит. Харсын Федор Васильевич быйылгы кыстыкка кыайыылаах үлэҕит иһин партия райкомун оройуоннааҕы ситэриилээх комитетын кыһыл знамяларын уонна харчынан бириэмийэлэрин туттарыаҕа. Бар дьонум өссө төгүл барҕа махтал буоллун эһиэхэ кыайыылаах үлэҕит иһин. Биһиги норуоппут модунун, ийэ дойдубутут. улуутун бу бүгүҥҥү да түгэн көрдөрөрдии кырдьыктаах сэриигэ кыайыылаах тахсарбытыгар эрэлбит кэмэ суох Маша уонна Шура уһунтан уһуннук уонна дьоллоохтук олох олоруохтара. Кинилэр оҕолоро өрүү сырдык, ыраас халлааннаныар эрэйэ-муҥа суох дьоллоохтук улаатыахтара, үөрэҕи сырдыгы батыһыахтара. Бу Чугдаарыйа алаастан врачтар, геологтар, инженердэр, лүөччүктэр, онтон да атын араас идэлээх ыччаттар үүнүөхтэрэ. Биһиги алааспыт киһи билбэт гына уларыйыа. Иона Данилович Чэчиирэбити санаатын биһиги олоххо киллэриэхпит. Ол да ол буолар дьол диэн норуот иннигэр ийэ дойдутугар үтүөнү умнуллубаты оҥорууттан ордук дьол суох. Паша уонна Шура дьоллоох, соргулаах ыал буолуҥ. Толбооноп этиитин бүтэрэрин кэтэһэн турбуттуу Чугдаарыйа алаас халдьаайытын оройугар чаҕылхан тырымнаата, онтон чочумча буолаат этиҥ өрө лүһүгүрээт, үстэ-түөртэ түһүмэх-түһүмэх ньиргийтэлээтэ. Оҕолор таҥастарын бүрүнэ-бүрүнэ дьиэни былдьастылар. Улахан дьон үөрэн-көтөн аймалаһа түстүлэр. Бу быйыл саас бастакы этиҥ этиитэ этэ. Айталина Геевна илиитин иэдэһигэр өйөөн тугу эрэ ааспыты ырааҕы саныы олордо. Кини үрдүк сүүһэ, баттаан курдук сырдыктыҥы хараҕа, уһун кыламаннара аргыый ибирдии хамсыыллара, сииктээх сылаас тыал кини сүүмэх баттаҕын имэрийэ тараан ааһара. Марфа тугу эрэ атыны саныы олорор дьүөгэтин көрөн Айта, Айталина Геевна, истэҕин дуо? Илгэлээх сайын иһэр, диэн остуол нөҥүөтүттэн иһиллэр гына саҥарда. Арыылаахова соһуйбут курдук өрө көрө түстэ. Кинини остуол утары олорор Сергей Николаевич Толбонов сылаастык, сымнаҕастык одуулаан олорор эбит. Айталина Геевна бастаан аргыый умса көрдө, онтон Толбонов эрдээх сирэйин, бэлиэр кыырыктыйан эрэр чанчыктарын одууласта. Иккиэн утарыта көрсүстүлэр. Арыылаахова сылаастык, нарыннык мичээрдээт төбөтүн умса тутунна. Сирилэс тыалы кытта бөдөҥ инчэҕэй таммахтар тобугураабытынан бардылар. Дьон бука бары холкуос хонтуортугар сырсан киирдилэр. Ити кэмҥэ этин ньиргийтэлээтэ, ардах күүһүрдэ, саҥа көҕөрөн эрэр тыа халдьаайы быллаара суһуктуйан көстөөт, тумарыкка сууланна. Бааллан турар аттар ыҥыырдарын сулбурута тыытан ампаарга киллэртээтилэр. Николай Илларионович хонтуоратын биир түннүгүн тэлэйэ аста, сибиэһэй салгын сүүрүгүрэн киирдэ, күүстээх ардах курулата турда. Халлаан оройугар этиҥ өссө күүскэ лүһүгүрээтэ, «Уйгу буолла, уруй буолла» дэһэр саҥалар иһилиннилэр. Ити кэмҥэ ыраах арҕаа эмиэ этиҥ этэрэ, ол ньиргиэрдээх этиҥнэр кыайыы кутаатын күдэпчилэтэ уматаллара. Өссө да элбэх түүн уонна күн баара кыайыы сардаҥатын кутаата кытыаста умайар диэри этиҥнэр этэллэрэ сир үрдүгэр эйэни, дьолу, мичээри эргитээри, этиҥнэр этэллэрэ саллаат төбөтүн сиигинэн ийэ эмиийин үүтүн сылытаары, оҕо чаҕаархай күлүүтүн иһитинэрээри, бааһыналартан бастакы күөҕү тылыннараары, илгэни эргитээри этиҥнэр этэллэр. Манна ыраах саха бүк уһук алааһын үрдүнэн өр күүтүллүбүт ахтылҕаннаах этиҥнэр эппиттэрэ илгэни, быйаҥы эргитээри. Айталина Геевна Арыылаахова иэдэһин устун үөрүү, дууһа ыанньыйбыт ардаҕын таммахтара сүүрэн түһэллэрэ. Кини, кини, өр сылларга күүппүтүм кини дуо? Кини диэн ботугуруу-ботугуруу оскуолатын диэки курулас ардаҕа ортотунан сүүрэн испитэ. Этиҥ этэрэ, Арыылаахова ытыан уонна ыллыан баҕарара. Ахтыылар Умнуллубат сүтүк Василий Николаевич Иванов тыыл үлэ бэтэрээнэ Василий Николаевич Тиитэп Титов 1941 сыллаахха сэрии буолуон аҕай эрэ иннинэ төрөөбүтэ. Аҕата кыратыгар, ийэтэ эмиэ саҥа улаатан эрдэҕинэ, эдэр кэмнэригэр олохтон бараннар, уол төгүрүк тулаайах хаалбыта. Сэрии кэминээҕи ыарахан олоххо оҕоҕо төгүрүк тулаайах хаалыы киһи тылынан да сатаан эппэт дьыалата. Сэбиэскэй былаас көмөтүнэн интернат иитэн киһи-хара буолан үлэһит суруйааччы буолбут киһи. Кыһынын интернакка олорон үөрэнэрэ, сайынын холкуоһугар кэлэн оҕуруокка, окко үлэлэһэрэ, арыый улаатан баран сайынын интернатыгар хаалан онно үлэлиир буолбута. Баһылай оҕо эрдэҕинэ уҥуоҕунан кыра, доруобуйатынан да аһаах, ол эрээри бэйэтин кыанар сытыы уолчаан этэ. Онон үөлээннээхтэриттэн хаалсыбат буолан атаҕастамматаҕа. Сайын от кээһиитигэр сылдьар уолаттары кытта оҕустарын сүүрдэр идэлээхтэрэ. Баһылай оҕуһун үрдүгэр туран эрэ сүүрдэрэ, олох охтубат буолара, сүүрэн иһэн төбөтүнэн хойуостанан тура түһэрэ. Аныгы курдук дэлэгэй үйэҕэ үөскээбитэ буоллар, спорт ханнык эрэ көрүҥэр идэлээх буолуоҕа хааллаҕа. Оҕуһун мииннэрэрэ, муҥутуур куолаһынан ыллыырын сөбүлүүрэ. Онон кини айаннаан иһэрэ ыраахтан биллэрэ. Өрүү көрүдьүөстээх буолара. Улаатан да баран дьону кытта күлэн-үөрэн кэпсэтэрин сөбүлүүрэ. Оҕо эрдэҕиттэн сааланарын сөбүлүүрэ. Үлэһит буолан да баран дойдутугар кэллэр эрэ сирин-уотун көрө таарыйа сааланан ахтылҕанын таһаарынара. Ол сылдьан ийэтин уҥуоҕар хайаан да таарыйан сынньанар ас уурар идэлээҕэ. Отой оҕотук сылдьан ийэтин уҥуоҕун таһыгар тиит маһы киһи үрдүгүн саҕа үөһээнэн быһан, ону тула сирэйдии суоран баран хоһоонунан суруйбута. Онтуката кэлин ардах суурайан, күн уота хараардан сүппүтэ. Төгүрүк тулаайах хаалан аас-туор олох кыһарҕана өйүгэр-санаатыгар дириҥник иҥэн, ийэтин улаханнык аһыйбыт киһи кини этэ. Ийэм уҥуоҕар диэн хоһоону суруйбутум атын сиртэн эмиэ онно маарынныыр хоһоон айыллан онтубун бырахпытын диэн кэпсээбиттээх. Мин Далыр оскуолатын тутуутугар сырыттахпына кини үөрэнэ сылдьара, соҕотоҕун түспүт хаартыскатын бэлэхтээбитэ, онно кэннигэр «Өйдөбүнньүк гынаҥҥын өрүү илдьэ сылдьаар, Баһылайга эйиэхэ баар күлүкпүн биэрэбин» диэн кэннигэр суруктааҕа. Ол кэмнээҕи Далыр оскуолатын үрдүкү кылааһын оҕолоро араас куруһуоктарга, оонньууларга, спорка, араас үлэҕэ түмсүүлээхтик үөрэ-көтө сылдьалларын сөҕө, хайгыы көрөрүм. Ол түмүгэр буолуо бары кэриэтэ үрдүк үөрэхтэнэн, идэлэрин баһылаан, үтүөкэннээх үлэһит бэрдэ буоланнар дьон-сэргэ билиитигэр тахсыбыттарын билэбин, истэбин. Хомойуох иһин, хаарыан бэйэлээх ол ыччаттартан сорохторо олохтон эрдэ туораабыттара. Баһылай Николаевич оскуолатын бүтэрээтин Далыр нэһилиэгин трудовой учаастагар ыччат комсомольскай биригээдэтигэр биригэдьииринэн үлэтин саҕалаабыта, салайар дьоҕурдаах буолан үлэтэ улам үрдээн комсомолга, хаһыаттарга таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, Хабаровскайдааҕы үрдүкү партийнай оскуоланы бүтэрбитэ. Кэлин тыа хаһаайыстыбатын культура министерстволарыгар начальнигынан, старшай инспекторынан үлэлээбитэ, МЧС-ка пресс-киин начальнигынан үлэлии сылдьан олоҕо түмүктэммитэ. Төһө да эппиэттээх, түбүктээх үлэлэргэ сырыттар, айылҕаттан бэриллибит айар, суруйар талаанынан дьарыктанан сэттэ кинигэлээҕин билэбин. Араас хаһыаттарга суруллубут ыстатыйалара баһаам үгүс буолуо диэн таайабын эрэ. Тыл баайдаах буолан кини суруйууларын киһи аахтар ааҕан барар. Олохтон ылыллыбыт чахчылардаах буолан киһиэхэ ордук чугастар. Таптал сэргэтэ диэн кинигэҕэ дойдутун дьонуттан хас да киһи киирбитэ. Ааҕа олорон чахчы үүт-маас ойууламмыт буоланнар харахпар субу баардыы көрөр курдукпун. Тылы туттарга дьиҥнээх маастар этэ диэхпин баҕарабын. Үйэтэ уһаабыта буоллар төһөлөөҕү суруйан бар дьонугар бэлэхтии хаалбыта буолуой. Василий Николаевич курдук үрдүк дуоһунастаах үлэлэргэ үлэлээбит, элбэх кинигэлэри суруйбут ыччат Мэйик нэһилиэгэр суоҕа билигин да суох. Онон сүтүкпүт барыбытыгар улахан. Василий Николаевич сүрдээх хомолтолоохтук суох буолбута. Саатар этэ-сиинэ аналынан ийэ буоругар хараллыбыта буоллар, биир санаа буолуох этэ. Ону Дьылҕа Хаан оннуга биэрбэтэҕэ. Одоҥ-додоҥ санааларым. Анатолий Николаевич Иванов педагогическай үлэ бэтэрээнэ. Сэдэҥҥэ Тыытаххайтан киирии аартык диэкинэн от кэбиһэ сылдьаллар, оччотооҕуга оҕуһунан кэбиһии этэ буоллаҕа. Үллэччи от тиэллибит сыарҕатын соһон иһэр оҕус уорҕатыгар сиэтээччи уол күлэ-үөрэ бэдьэйэ хамсана иһэр. Тимир атырдьаҕын үөрбэ салааларын өрө тутан сиэтээччи уолу дугдуруйа-дугдуруйа биир уол оҕустаах сыарҕаны тула сүүрэр. Чугаһаан өйдөөн көрбүппүт оҕус үрдүгэр турааччыта Тиитэп Бааска, атырдьахтааҕа Сэмэнэп Куола Бүүчээк уолата эбиттэр. Биһиги лаппа аһылынныбыт. Тоҕо ким, хаһан, хайдах ол от кээһээччилэргэ илдьибитин дуу, бэйэбит онно хайдах тиийбиппитин өйдөөбөппүн. Атаспынаан Лазарев Васялыын иккиэйэх этибит. Куоҕастаахха сайылык фермаҕа олоробут. Ийэлээх эдьиийим ыанньыксыттар. Биир күн хаптаҕастаан сиэн астынан дьиэбэр киирбитим аһыыр остуол үрдүгэр кус бөҕөтө аһатар, барыта үргэммиттэр. Мин үөрүү бөҕө кус хантан кэлбитин ыйыталаһыы буоллаҕа буолуо ийэм Убайыҥ Баһылай Тиитэп Бааскатынаан кус бөҕөнү бултаабыттар, абаҕаҥ аах онтон бэрсибиттэр диэтэ. Убайдарым барахсаттар бултаабыт кустара. Төбүрүөҥҥэ начальнай оскуола төрдүс кылааһын бүтэрэн 1959 сыл күһүнүгэр Далырга үөрэнэ барыахтаахпын. Сайын Далыр ыһыаҕын көрө барсар буоллум. Убайым Баһылай үөрэниэхтээх оскуолатын баран көрдүн диэбитэ. Арааһа ыһыаҕы көрө барсыахтаахпын быһаарбыт буолуохтаах. Убайым тутуспут икки этээстээх саҥа оскуолатын сөҕө-махтайа, убайбынан киэн тутта өссө салла да быһыытыйа көрдүм. Ыһыаҕы дуоһуйа көрдүм. Күһүн үөрэх аһыллан бэһис кылааска Далырга эргэ оскуолаҕа үөрэнэн бардыбыт. Били мин көрбүт саҥа оскуолам ааспыт кыһын ититэр систиэмэтэ тоҥон оҥоһулла турар үһү. Кыараҕас көрүдүөргэ оҕо элбэх да элбэх. Биирдэ эмит убайбын Баһылай Тиитэби ыраахтан көрөн аһарабын. Ол сылдьан мэйик оҕолоро хас да буолан туох эрэ буруйу оҥорон кэбистибит. Ол туһунан кэпсэ ол туһунан кэпсээн мөҕүлүннүбүт. Оскуола олоҕун туһунан сырдатар, кэпсиир истиэнэ хаһыата тахсарын көрөөччүбүн аата Колос диэн, дьэ онно били биһиги буруйу оҥорбуппут туһунан суруллан таҕыста, ааппыт барыбыт киэнэ баар, өссө эбиитин аннынан тардыбыттар, кыбыстыы бөҕө. Биирдэ күнүс уруок кэнниттэн хас да буолан көрүдүөргэ оонньуу сырыттахпытына убайым Бааска ыҥыран ылла, били хаһыат таһыгар илдьэн ааппын ыйа-ыйа, «Толя, тоҕо маннык буола сылдьаҕын? Дьэ саат-суут дьонуҥ төһө эрэ хомойдулар, аны маннык быһыыланымаҥ» диэн үөрэтэ, мөҕө былаастаан саҥарда. Кыбыстыбытым даҕаны, ол «Куолас» хаһыат редактора Василий Титов эбит этэ. Саҥа оскуолабыт оҥоһуллан онно көстүбүт киэҥэ-куоҥа ырааһа, үчүгэйэ сүрдээх, улахан кылаас оҕолоро аргыый хаамса сылдьан эбэтэр туран эрэн кэпсэтэллэр биһиги кыралар сырсабыт, араастаан булумахтаһабыт, наһаалаатахпытына улахаттар буойаллар. Мин өйдүүрбүнэн куруук араас күрэхтэһиилэр буолааччылар волейбол, баскетбол, теннис, тустуу, атах оонньуута эҥин. Нэһилиэктэринэн хамаандалар кэлэллэр этэ. Тустууга Александр Архипов, Иван Харитонов, Василий Титов, Федот Ксенофонтов онтон да атыттар олус бэркэ тусталлара. Василий Титов сымсатынан, сэниэтинэн үгүстэри бүдүрүтэрэ. Оскуолаҕа ыытыллар араас тэрээһиннэргэ физзалга барааччылар хаста да постановка, постановка көрбүппүн өйдүүбүн. Барытыгар үрдүкү кылаас оҕолоро оонньууллара. Ким салайан үүннээн-тэһииннээн бэлэмнээн оонньуулларын баралларын оччолорго билии суох буоллаҕа. Суорун Омоллоон Айаалын оонньообуттара. Айаалы Баһылай Тиитэп олус үчүгэйдик киһини долгута гына оонньообутун өйдүүбүн. Курданарыттан үөһэ сыгынньах хаан-сиин буолуор диэри кырбаммыт Айаалы Баһылай Тиитэби илиитин кэлэргэ тутан киллэрбиттэригэр аһынаммын ытыы сыспыппын умнубаппын. Аны санаатахха бары да артыыстар чахчы итийэн иэйэн-туойан оонньууллара оруннаах эбит. Зоя Багынанова, Мария Николаева курдук билигин Саха театрын тулааһыннара бааллара. Кэлин билбитим туруорааччы режиссер Василий Титов эбит. Хас сыллааҕыта эбитэ буолла, бука журналист үөрэҕэр үөрэнэ сылдьан эбитэ буолла. Икки буолан ыҥырдаах атынан биһиги Угдаһарга от кэбиһэ сырыттахпына кэлбиттэрэ, практикаҕа сылдьабын диэбитэ, дойду ис-тас балаһыанньатын, оройуоҥҥа оттооһун туругун туһунан иһитиннэрии оҥорбутун сэргээбиппит, онтон кэлин өр кэмҥэ мин кинини көрсүбэтэҕим. Куоракка ханна эрэ Амма оройуонугар Уус Алдаҥҥа үлэлиир сураҕын истэрим. Кэлин Таатта Харбалааҕар үлэлии сылдьан куоракка көрсүбүтүм. Дьиэтигэр ыҥыран сырытыннарбыта. Маҕанныыр суол таһыгар мыраан анныгар племхоз объединение дьиэлэригэр олорор эбит этэ. Киинтэн ыраах соҕус гынан баран чуумпута үчүгэй. Бу квартираны Михаил Ефимович Николаев бэрдэрбитэ, онон дьиэлэммитим диэбитэ. Кэлиҥҥи биир көрсүһүүбүтүгэр даачатын көрдөрбүтэ, үрүҥ күөлү өҥөйө кэриэтэ турар этэ. Дьиэтиттэн чугас буола Сатыы сылдьыбыппыт бүтэрэ арах, соло суох, илиим тиийбэт, хайдах эмэ бүтэрбит киһи диэн баран уһаайбатын кэриччи көрбүтэ. Культура министерствотыгар инспекторынан үлэлии олордоҕуна кабинетыгар хаста да сылдьан сэһэргэспитим. Үлэбин-хамнаспын ыйытара, дойдугун кытта сибээскин отой быһыма, дьоҥҥун-сэргэҕин кытта куруук билсэ турар буол диирэ. Балтыбыт Марта Силиг Силигиянова туһунан иһирэхтик ахтара, кэпсиирэ. Маладьыас, сүрдээх дьоҕурдаах оҕо, тыла-өһө тыыппалаах, туох эмэ тахсыан сөп этэ. Тохтоон абырамнаан хаалбатар ханнык диэбитин умнубаппын. Аадырыһыгар тириэртим быһыылааҕа. 1995 сыллаахха сайын уулуссаҕа көрсүбүтүм хайдах эрэ сылаарҕаабыт курдуга. Монголияттан делегация кэлэ сылдьар, даамбаҕа сөтүөлүү сылдьан биир киһилэрэ ууга түһэн хаалбыта. Ону арыаллаан Монголияҕа илдьэн биэрдим. Бу сарсыарда төннөн кэллим, сүрдээх эппиэттээх ыарахан сорудахха сырыттым. Омуктар барахсаттар хата хомуруйар эҥин курдук саҥарбатылар, тутталларыгар-хапталларыгар тугу да биллэрбэтилэр, хата бэйэбин уоскута сатыыллар диэн долгуйбута ситэ ааһа илик туран кэпсээбитэ. 1993 сыллаахха оскуолаҕа директордыыр кэммэр директордар сүбэ мунньахтарыгар Дьокуускайга кэлэ сылдьан Василий Николаевиһы көрсүбүтүм. Балаҕан ыйа этэ республика киин хаһыатыгар хас да нүөмэргэ айылҕа харыстабылын, үп-ас ыскайданыытын туһунан сүрдээх сытыы ыстатыйаны таһааттарбытын ааҕар этим. МЧС пресс-киинин салайааччытынан үлэлиир эбит. Үлэлиир дьиэбит бу турар, киирэ сылдьыахха диэн ыҥыран кабинетыгар киирбиппит. Айылҕаны харыстыыр наадата хаһааҥҥытааҕар да күүскэ турар буолбутун, Саха сиригэр олус кутталлаах атомнай дэлби тэптэриилэри боруобалыылларын эҥин туһунан элбэҕи кэпсээбитэ. Үчүгэйдик бырайыактамматах, былааннамматах быһыттары оҥорон төттөрүтүн үгүс хоромньу оҥоһулларын, үп-ас матайданарын туһунан үп-харчы ханнык илиигэ барара биллибэтин туһунан эмиэ быктаран ааспыта. Бириэмэм ыгым буолан бараары турбуппар, чэ, атаарыым диэн таһырдьа тахсыбыппыт. Сонно аан таһыгар билбэт киһибин көрсөн истинник илии тутуһан дорооболоспуттара. Мин убайбын Василий Николаевич Титовы кытта илии тутуһан бакааласпыппыт. Кирилиэһинэн аллараа түһэн баран иһэн кэннибин хайыһан көрбүтүм били киһитин дьиэҕэ киирбэккэ кэпсэтэ тураллара. Илиибитин өрө уунан өссө төгүл эҕэрдэлэспиппит, ол кэннэ көрсүбэтэхпит. Кини сүтэн хаалбытын туһунан суоһар сураҕы кэлин истибитим. Саха литературатыгар биир боччумнаах үтүө миэстэни ылыахтаах бөдөҥ талаан, оччоттон республика общественнай социальнай олоҕор ураты оруоллаах улахан публицист убайым Василий Николаевич Титов туһунан одоҥ-додоҥ сааһыламматах ахтыыбын бүтэрэбин. Анабыл Баһылай Тиитэп сырдык кэриэһигэр Владимир Афанасьевич Федоров Мэйик оскуолатын сүрүн учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ. Мин бүгүн кэриэстээн олордум күн сирин көрдөрбүт өтөххөр, оҕо саас биһиктээх көтөххөр тус бэйэм сорукпун толордум, охтубут сэргэни мин көрдүм, олуһун да айманна сүрэҕим, сиэл баайан диэл өрдүм, сиэр туомун ситэрдэ сэрэҕим. Саас үөрэр күлүмнүүр күнүгэр хаас үөрэ эрдэлиир кэмигэр күн сирин кэрэхсии көрбүтүн кыс хаарын үрдүгэр түһэрэн, уол оҕо төрөөбүт үөрүүтэ, ыал ымыы ылыммыт сөҕүүтэ, олоҕу түстээбит тойон мас олорон аастаҕа хас да хаас. Кэриигэ кырдьаҕас аар тииттэр ким эрэ кэлэрин күүтэллэр, ааспыт кэм аартыгын арыйан, ахтыбыт уоллара айаннаан иһэрин, аргыс тыал атыннык сипсийэр, алҕас диэн олоххо олох суох, айылҕа анаабыт ыйааҕа соҕотох, айбытын аһыммат атыннык эргитэр. Суруйбут суруйууҥ, кырдьыгы хоһуйуу, соҥуйбут сүрэхтэн дууһатын толунуу, буруйбут барыбыт олохтон тулуйуу, хоруйбут хойутаан хомойон соһуйуу, таптал сэргэтэ, оҕо саас биһигэ, хомурах туруйата, хомолто хаһыыта, уоттаах чыычаахтар, ийэ сир илдьитэ, этиллибэтэх кырдьык, эппиэтэ сырдык. Сырдык кэриэс Зоя Васильевна Бускарова, Мэйик оскуолатын сүрүн учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Ийэҥ эргэрбит уҥуоҕар эргиллэриҥ ыраахтан эбэһээт, уурарыҥ сүгүрүйэ махтанан арыылаах саха лэппиэскэтин, сонньуйа долгуйа саныырыҥ дьоллоох оҕо саастаргыҥ, ийэҥ истиҥ иһирэх мичээрин, Ол эрэн кэлбэтиҥ дии, алааскар Баһылаай, эргиллибэтиҥ төрүт буор дойдугар сураҕа суох сүппүт диэн ыар сурах аймаабыта барыбытын бар дьоҥҥун ама кырдьык буолуох туһа дуо уот сэрии кэмнэрин санатан арай хара дьайдаах сэрии кутаатыгар сүтэллэрэ эбээт күл көмөр буолан эрбэртэрэ Сураҕа суох сүппүт сурахтара хара сурук буолан харах уулаах ыһыллара. Эн ааҥҥын саман тахсыбыт күҥҥүттэн Баһылаай, элбэх да хаар, самыыр түстэ, үгүһү суурайда, үрэйдэ, сүтэрдэ. Аҕыйаатылар эйигиннэн киэн туттар кырдьаҕастар, сааһырдылар эт-хаан үөлээннээхтэрин Кэтэһэллэр эрэллэрин сүтэрбэккэ доҕотторуҥ санаа ыар батталын сатаан уйбатылар, хаарыаннаах бэйэлээх кэрэчээн эдьиийдэриҥ курус санаа кураанах тыас буолан аалар эдэркээн сиэн дьонуҥ сүрэҕин. Үчүгэй да этэ дии эн баһаргар Баһылаай, күүстээх санаа, элбэх эрэл кыыма, барыбытын кууһара, бар дьоҥҥун үөрдэрэ, Көрсөллөрө эйигин уруйдуу-айхаллыы күөх чээлэй хомустаах, уолбат уйгулаах уйалаах, уҥуоргута көстүбэт угдаһар, улуу улахан мунду күөл, сайдам мүөттэй салгыннаах сайылык. Саха саарын ыччата, мэйик тумус киһитэ, Эн, Баһылаай, уоттаах чолбон сулустуу өрө анньан тахсыбытыҥ киэҥ эйгэҕэ, айар алып ааллаах, бөрүө сурук тутуурдаах, олох уустук улахан суолугар, тулуйбатыҥ албыны, көлдьүнү, кэрэхсиириҥ кэрэни, кыралыйар кырдьыгы, уот харахха этэриҥ алдьархайдаах алҕастары, баҕар, ол иһин ааҥҥын аһан киирбэтиҥ, кэлбэтиҥ, суохтуур эбээт эйигин бүгүн Сахаҥ сирэ сүрэх ыар ыарыылаах күүтэр эйигин, Баһылаай, төрөөбүт төрүт дойдуҥ.